Kæru velkomin að Rauðaborðinu á miðvikudegi á aðventu, það skammt til jóla. Hérna er margt í boði í þættinum í kvöld, hann situr hérna hjá mér, hann Sigurjón Magnús. Við ætlum svona aðeins að ræða það efni sem er í þættinum. Hérna eins og ég kom fram hérna í gær og fyrradaga, þá höfum við sett fréttatíman okkar á hold, eins og sagt er á útlensku. Hérna við ætlum að bíða aðeins meðan, það er hérna eins og allir vita þá er samstöðin rekin af miklu vanefndum og það kannski vafa samt hvort að við náum að halda úti svona miklu efni, en við erum að svona reyna að meta það yfir hátíðarnar hvernig við ætlum að byrja í janúar, en það er ljóst að vera bættist við svona veikindi og fleira hérna á samstöðinni að þá höfum við ekki þrek til þess að halda fréttunum, enda kannski allir farnir að komum með hugan við annað og sömuleyti þá látum við þættina móta svolítið af aðventunni að taka svona annan tón. Þú kannast við það, Sigurjón, að maður setur svona annan tón í fjölmiðlana á jólunum. Já, gerir það. Nefn að þingið breytist það hér. Ég er búin að horfa þess að það heita, það er alveg. Það er þeirra nú með konum með sína eigin rás og svona, neða það er öðruvísi. Þeir sem á þinginu geta bara hort á það. Það er svolítið munur á því. Já, þú voru að ræða mikið fundarstjórn forseta og kom Jón Gnarr upp og sagðist oft að sitja á fundum þar sem er léleg fundarstjórn og ég vil engin. Það var alveg hundleðilegt. En hér væri góð fundarstjórn og þakkaði þingforseta kærlega fyrir fundarstjórnina. Hann er svo svolítið, Ég veit ekki hvað fólk fylgist mikið með þinginu. Ég fer hérna núna inn á mest lesin á Vísi, það er engin frétt af þinginu. Efsta fréttin er að reyndar frá ríkisstjórninni sem var að gera einhverja athugasemdir við eitthvað viðtal. Það kom eitthvað svona tilkynningu það. Ríkisstjórnin sendi leiðréttingunni beina útsendingu í einhverju viðtali í Bítinu, ég veit ekki hvað það var. Hvað er þetta? Það er ekki á þinginu. Mest lesið á Mogganum. Bærinn verður brátt skuldlaus. Svona andlaus. Það er hérna gamli bæri minn, Snæfellsbær. Tölu tryggingar, það er ekkert á þinginu. Nei. Ég held að kannski er það vegna þess að fólk sem er á þinginu hefur komið sína eigin rás sem getur bara fylgst með því. Það er alveg, ég skrifa eitthvað svona úr þinginu og þá er það þá er ég leggjað á fólk alveg að hlusta út í óendanlega. Svo reynir maður að plokka upp eitthvað sem er svona forvinnilegt eða innihaldsríkt eða skrítið. Þannig varðandi í fjölmiðlana á aðventunni þá var það í gamla daga í blöðunum að þá stækkuðu þau vegna fyrirtækin þurfa að auglýsa svo mikið. Þannig að þú þarft að framleiða miklu meira efni. En það eru færri sem að lesa. Og svo er líka eitt sem að gerist í jólunum og svona, það gerist svona stundum. Getur gerst í góðu veðri og vondu veðri. Getur gerst ef að Ísland vinnur í íþróttum. Að þá berast fréttir ekki vegna þess að fréttir berast með því að fólk hittist út á götu og ég segi eitthvað frétta við þig en þegar það fer að koma jólum þá er hérna þá myndum við tala um veðrið ef það verður gott veður eða veðrið ef það verður vont veður eða við myndum tala um fótbolta ef Ísland hefði unnið Frakkland þá myndum við bara í 2 daga þá berast ekki aðra fréttir af því að kannski þegar við hittust þá í flest samtölin er þá bara ein frétt sem er best á milli. Ef fólk talar aðeins lengur og þá er pláss fyrir eina aukafrétt. En svo þegar það kemur á jólunum að þá er hérna spurningin alltaf, ertu búin að þetta fyrir jólin? Og það teppir hérna að fréttir berist úr samfélagið. Og þannig að það er minna að frétta en fleiri blaðsíður að fylla. Það gæti verið svolítið hausverkur. Og svo er það líka að fólk sérstaklega í blöðunum kannski er öðru í þessu útvarpi til það eins og við erum í útvarpi þá getur fólk látið þetta að vera að malla svona með að baka og svona. Þá er það rólegra, þá þurfa að vera minna efni. Já, en þá í blöðunum að þá er örugglega, ég man ekki hvort það hafi verið mælt ég held að sé örugglega minni lestur í desember. Því það er bara. En þú manst þegar við vorum á fréttablaðinu þegar að stækkaði svo mikið að prentvélin gat ekki prentað blaðið og prentaði í 2 áfengum og hvort þetta íkæðblaðið því það voru leiðbeiningar hvernig fólk átt að stinga blóðunum saman svo úr er það 1 blað. Það fór yfir 100 síður huglis. Þá var þetta þannig að ég man ekki hvað staðan var þarna að fyrst áttu við bara vél sem að prentaði 16 síður og næsta skrif var þá að kaupa annan turn, þannig við gátum hæst orðið 32 síður. Næsta skrif var síðan að kaupa innskotsvél, þannig að það var þetta prentað 2 sinnum 32 síður og stingaði í prentsmiðjunni.
Og þarna var líklega komið meira, alltaf verið komið 3. turnin þarna, þannig að það verið þá 48 síður, stungið inn upp í 96, en blaðið var stærra en það. Það við, auglýsingardeildin seldi upp í eitthvað 120 síður og þá kom Íkablaðið. Já, þá kom sem sagt auka hluti og fólki var bent á það hvað er þetta stinga inn. Hvað er þetta stinga honum inn? Þetta var mikil framleiðsla náttúrulega. Já, en svona blaðútgáfi náttúrulega löngu liðin og verið að kemur aldrei eftir. Það hörðu með efn, það var ekkert eitthvað það hendi næst, heldur við vorum að vinna efni inn í þetta og byrjun enda svolítið fyrir, sko. Já. En stundu þegar blöð stækka svona mikið, þá svona endanum þá lærir maður það að stundum, ég kalla þetta stundum að setja bara gráan lit, það kannski þetta bara að hafa krossgátu. Því að kannski var lesandinn ekkert að biðja mikið meira, kannski sérstaklega þegar ég man á tímabili þegar við vorum á pressunni og þá kom nýr eigandi sem hafði metnað að stækka það og ég hafði verið áður á helgarpostunum þegar allt í nú kom svona uppgangur eftir hafskipsmálið og þá stækkaði blaðið og kom alls svona hugmyndur hvað á helgarposturinn að verða næst, þú veist, og þá vildi fólk breyta karakternum yfir eitthvað eins og við verðum að þroskast upp úr einhverju. Og þannig að það getur verið svolítið hættulegt að bætist við tími að þá fyrir að gera eitthvað allt annað sem að kannski enginn var að biðja eins og oftast náttúrulega með fjölmiðla. Fólk yfirleitt ekki að biðja sérstakt, fólk yfirleitt bara að biðja komdu mér á óvart og segðu eitthvað skemmtilegt, ég veit ekki hvort okkur takist það. Já. Herðu, eftir ætlum við að heyra í Sabine Leskov sem er bæjarfulltrúi eða borgarfulltrúi Samfylkingar Reykjavík. Hún er starfaði lengi í félagi kvenna velundum uppruna og var ég formað þar fyrir svona 10 árum eða svo. Björn Þorláksson ætlar að tala við hana því tilefni að hún ætlar ekki að bjóða sig fram vegna ósættis við stefnu Samfylkingarinnar í innflytjendamálum. En er vitað hvort hún ætlar að bjóða sig fram annars staðar? Nei, ég held ekki. Ekki? Það kemur kannski ljós í vitaninu? Já, það held ég aldrei, hún tilkynnti bara að hún ætlaði ekki að fara fram út af þessu og gaf þess ásögn. Sagði þessu úr Samfylkingunni? Nei, ég held að það bara hætti að bjóða sig fram allavega. Er ég of herskara núna? Já, þú veit bara, mér finnst alveg nóg að hún er ósátt við stefnu forystuflokksins, þannig að hún vill ekki vera á lista og með því að þeir eru samþykkja stefnuflokksins. Þú getur hins vegar verið í stjórnmálaflokki þótt þú sért ósátt við stefnu forystunar því að þú ætlar náttúrulega bara að vinna þínum málum fylgi og breyta stefnunni. Það er bara pólitík. Það tengist því sem að núna ganga greinar inn á Vísi þar sem að fólki innum svo kallega yfirtökuhóp í Sjálfstæðisflokknum er að hvetja Sönnu Magdalenu til að segja þessu úr flokknum af því að hún sé ekki sátt við forystuna. Sú regla hefur aldrei gilt nema í einhverjum flokkum sem hlýta einhverjum svona flokksaga þannig að allir þurfa að beygja sig undir forystuna. En þetta þetta fólk verður eins að skilja hvað þeir gerðu. Það komu og kusu nýja stjórnir allstaðar. Þannig að ef hún er svona söngkona í hljómsveitinni og það bara kemur allt önnur hljómsveit sem er alltaf ráherslur á þetta, þannig að hún segir, ég vil bara syngja með hinum. Þannig að þetta mér finnst þetta, það fór, þeir kusu alla í burtu. Og var vitað fyrirfram, það verið að gera kannanir hug flokksmanna, það voru svona 5-7% sem voru á þeirra línu. Þannig að það var bara 5-7% af flokknum tókan yfir og það hefur það miklar afleiðingar. Með smulunni. En mér finnst eins og var Sabine. Þetta er náttúrulega mjög alvarlegt sem hún er að gera. Hún getur ekki unað við innflytjendaþjónuna. Ég held hún sé ættuð frá Þýskalandi. Ég held hún sé gift íslenskum manni. Þannig að hún er svona vel tengdur innflytjandi. Hún er ekki sá sem að þarf að vera að hlusta. Ég meina það til þess að orðið ansi erfitt að vera kannski innflytjandi frá Mið-Austurlöndum eða Norður-Afríku eða Afríku og Íslandi. Það er að hlusta endalaust á þetta fólk frá öðrum menningarheimum sem er að grafa undan íslenskun og íslenskri menningarheimi. En þannig að það er ekki persónulega sem að Sabine er í þessum flokki nema að hún finni andúðinni á sér bara vegna þess að hún kom til Íslands á fullorðinsárum og ef að þú flyttur til Frakklands á fullorðinsárum þá nærðu aldrei frönskum heim
bara gleymdu því. Það er bara, en reyndar ef að þú værir leikari, við getum þetta. Ef þú værir Daniel Day-Lewis, þá getur það kannski. Hann flutti til Ítalíu að gera við skó. En þetta er forvitnileg staða. Þetta er yfirlýsing sem kom fyrir nokkru síðan og ég veit að Björn hafði samband við hana en hún kemur núna eftir. En ég hefði haldið að þetta væri tilefni til vegna þess að útlendingamálurinn svo mikið í umræðu að þetta gefur náttúrulega tilefni til þess að ræða þau við innflytjenda. En ég er skrítið að mann stökk ekki á þetta, þannig að spýtið á bylgjun er alltaf rosa æsti að tala við miðflokksmenn innflytjendamál. Þetta fáður gott tilefni en það hefur verið þengið að hafa þessu. En það er áhugavert. Herðu, en að því að koma jól og það fá eftir 4 skáldkonar. Segðu frá. Til að... Hver eru þær? Hverjar eru þær? Það er Birgitta Björg Guðmundsdóttir og Alda Björk Valdimarsdóttir. En svo eru 2 sem eru innflytjendur. Má Alimsdóttir, hún kemur frá Pólandi og Natasja S. Hún kemur frá Rússlandi. Og þær yrkja báðar á íslensku. Og þær yrkja á íslensku? Yrkja á íslensku, Ég held, mér finnst líklegt að yrkja eitthvað á eigin móðmáli. Það er ekki alltaf þannig sko. En það er slatti af innflytjendur sem yrkja á íslensku. Það er kona frá Venezuela sem býr á Flateyri og það er strákur sem hefur komið til mín sem er frá Pólandi. Flúði þar, hann er samkynniður og flúði þar hægri ofstoppamennina þar sem að una engum að vera öðru sér þeir. Þannig hann fekk ég held Íslendingar að ekki bara vel á mótunum og upplifði sér frjálsan hér og það eru fleiri sko sem að yrkja. Þetta er þetta ekki alþekkt í bókmenntasögunni að fólk yrkir á öðru tungumálum en sínu móðumáli. Já, okkur finnst það svona gaman við okkar litla málsvæði og að fólk séu það gott í íslensku að það tressist til að yrkja á henni. Já, og svo er það líka að þú sér það alveg í ljóðunum að þarna kemur svona hugsun sem að þér finnst svona ekki alveg passa en þannig að útlensku skáldi þeir ná að sveigja svolítið íslenskuna og íslenska ljóðaheim til sem að kannski hefði verið ekki sveigt með öðrum hætti. Það verður gaman að lesa þetta. En þetta verður svona bara aðventurspjall eftir. En síðan erum við núna því að það er aðvendan og við erum í svona erum að glíma við veikindi og fleira á samstöðinni. Þá ætlum við að nota tækifæri og velja til endurflutnings svona áhugaverð viðtöl. Og eftir skáldkonunum koma kemur Lára Magnúsdóttir í viðtal sem Oddný Eir Ævarsdóttir sem var lengi með okkur hér en er flutt austur á land. Að þeir eru að ræða viðkvæmt mál sem var hér snemma árinu sem var ástulófumálið. Og Lára var svona, ég myndi segja með svolítið svona annan tón í þessu heldur en var svolítið svona í megin straumi fréttana. En sko nú það er gott að endurflytja þetta líka á þessum tímapunkti vegna þess að nú er búið að gefa út að varla verði Guðmundur Ingi eftir aðgerðir. Það er kannski aðeins og djúptíðanandi ekki að segja varla verði en það sem að Inga sagði að það veri óvíst hvernig hann kæmi út úr þessari aðgerð. Þannig að mögulega myndi hann ekki koma aftur í ráðundur. En þá er Ásta Lóa sennilega búin að taka út sína refsingu bara. Það er, ég veit ekki hvernig stemmingin er. Finnst þið það? Já. Heldur það sé almenn afstaða? Ég veit ekki, nei, sennilega ekki sko. Hvernig heldur að Jens Garðar og Jón Pétur Sóvega myndi bregðast við í þinginu? Já, þessi miklu ræðuskörungar sko. Nei, þið myndið gera það. Ég bara er að velta upp sko, því að þú ert hann er skólamaður Þú segir að Ásta Lóa sé búin með sína sín svipuhögg. Já. Sína útlegð. Ég var að velta fyrir mig hver það væri ef þessar flokkur fólksins myndi taka þess ákvörðun og fá blessun Kristúnunar. Hver það sem myndi andmæla.
Það er náttúrulega tengdamóðurinn fyrirverandi tengdamóðurinn sem setti þetta mál í gang. Já. Hún mun örugglega tjá sig. Einhver fleiri. Já, hvað með það? Ég að spyrja bara. Já, nei, ég segi hverju. Það er stjórnmálamenn fyrir myndi fara ekki... Ég að spyrja þig, sem sérfræðing og gamlan blaðamann. Sko, að því að Flokkur fólksins í svolítið vandræðum. Hann þolir ekki svona ágjafir. Það er svona bátur, ég segi ekki að báturinn leki, en hann er búin að taka á sig mikið sjó. Þannig hann verður að sigla varlega og ég bara velta fyrir mér hverju það væru sem að geta komið með brot sjó yfir það. Ég veit ekki, sko. Ég veit að gera upp á milli. Ég stakk upp á Jónu Pétri og Jens Garðar og þú hlóstaði. Já, sem að þeir myndi fara upp í ræðust í þinginu. Það er ekkit bara slökum á bara, sagði hérna. Miðflokkurinn kom í fram, Sigmundur Davíð. En sko, það er eitt þingmaður sem að... Sástu eftir einum á Íslandin. Horfður á Silfrið, það sem flokkformum. Sástu hvað Sigmundur Davíð fer svona létt í taugunar og Ingu Sæland. Já, henni leiðist hann. Já. Hún í þeim hópi. Já. En hún var svo ánægð með hann, eins og fóruðu saman á Bessastaði. Hann skuttlaði hann á Bessastaði eftir... Já. Og var eiginlega búin að taka hann svona on board, svipað og Viðreisn tók Bjarta framtíð Óttars Proppi on board. Þá komu þeir líka svona saman á Bessastaði. Og voru svona saman og það var eins og Sigmundur Davíð hafa ætlað að gera þetta sama við Ingu. Já. En það fór nú ekki vel, sko. Þarna með Bjarta framtíð og Benedikt táverandi formann Viðreisnar. Þannig að þetta gekk ekkert upp, sko. Nei, það var ekki góð ríkisstjórn. Nei, en hérna... Nei, ég hef bara benda á að einu sinni var kært á milli Ingu og Sigmundar. Það er augljóst að svo er ekki lengur. Nei, það er ekki. Henni leiðist hvernig aðdóðsandi Miðflokksins og hvernig aktað í þinginu. Þetta skiptir máli út af til dæmis í borginni, því að líklega nær Miðflokkurinn einhverjum mönnum inn, mögulega Flokkur fólksins. Þannig það getur orðið svona viðkvæmt hvernig er hægt að ná saman meirihlutar. Já. Og ef það er kalt á milli... Já, en það er bara formenninn að kýta þarna. Inga stoppaði. Það er meirihluti í borgarstjórn. Ég er bara talsveit mikil svirði fyrir flokka. Ég meina, sagan segir að Inga hafi stoppað Helgu Þorvaldsdóttur. Þannig að ég er að vísa í eins og hlutinni gera, sko, ekki eins og... En miðflokkur var ekkert inn í því spili. Nei, en þá vildi hann ekki vera í flokki með bara íhaldinu og mogganum. Nei, hún vildi það ekki. Og Flokkur fólksins er náttúrulega mjög reið mogganum. Flokkur fólksins, reiður mogganum. Út af því að moggin er svolítið svona harður, gagnvart Flokkur fólksins. Svona, við erum svolítið kaldir. Svona reynda að svona, hvað ég að segja, meir en að hrekkja Flokk fólksins heldur svona sjá hann sem veikast að hlekkin í keðjunni og eru svolítið aðeins að reyna að sæna sundur. Skrifa svolítið hann svona eins og hann ekki skilið að vera þarna. Þessi ekki nógu þroskaður og ekki nógu innvíður einhvern veginn til þess að vera að fara með völd. En það er sérstaklega einn þingmaður núna sem að ég hlustaði á nokkurinn þinginu sem að er bara með allra öflugustu mönnum hennar. Það er Dagur Bjeggesson. Það er alveg sama, hann er vel að sér í öllum málum og hann er lærir heima og hann heldur ræðnaði sínar blaðalaust. Hann minnir á menn bara eins og Svavar Gestsson og Ólafur Ragnar, þessum menn sem bara sko réðu fullkomlega við það sem voru að segja og gera. Hann kemur úr góðum æfingabúðum. Heldur betur, já. En hefur hann náð einhverjum málum fram? Hefur hann sett eitthvað svip á? Nei, hann er sko, hann er í liðinu, en hann kemur stundum upp í og er að fylgja eftir málum ríkisstjórnarinnar. Þannig, nei, hann er bara öflugur ræðmaður, eins og þú segir, hann er náttúrulega búin að vera að tala stjórnmál svo lengi, byrjaði bara sem unglingur að tala Steingrímur Hermannsson. Það voru svo mikið á þessar rás. En Guðlaugur Þór, hann er nú svona kannski með svipaða reynslu. Já, mér finnst hann ekki stuði? Já, ég finnst hann sko ofgera, sko. Ofgera, þú voru ekki að reiður og öskra og þetta ekki að gera það. Valda málinu öðruvísi heldur en að þurfa að vera að berja í borðið, sko.
Annað þingmann sem með svona meiri reynslu heldur svona almennt, það náttúrulega meiri hluti þingmanna með litla reynslu. Það Þórdís Kolbrún, hefur verið orðið við hana? Nei, hún talaði eitthvað í dag. Hún lætur ekki á sig bera þarna. Hún skrifar greinar sem vekja athygli og hún skrifar greinar sem vekja athygli. Já. Nei, það fer mjög lítið fyrir í þinginu. Já. Mjög lítið. Mjög ólíkt. Miðað við reynsluna sem hún hefur og mjög ólíkt hvernig hún eða Guðlaugur Þór hefði sér. Já. Guðlaugur Þór náttúrulega undirbúa framboð sem leiðtogi sjálfstæðismanna í borginni. Já, þá var það svona vera þessi þannig að hann svona ráði fullkomna við hlutverk sitt og sé ekki snúa sér við og æpa röddina bresta svona, það ekki rétta leiðin Er hann eitthvað öðruvísi núna en hann hefur verið það? Hefur þetta ekki bara hann var ekki svona þegar hann var ráðherra náttúrulega. Já, það er alltaf svo öðruvísi. Þá komum við alltaf með svolítið byrðar einhvern veginn. Já, en svo þunga kápu og öxli. Já, hann búinn að vera ráðherra svo mikið á síðustu árum Já. Hann var í borginni í Kanada. Já, ég sé hann búinn að vera þú segir að Ásta Lóa ef að Guðmundur Ingi nær sér ekki og ég meina og það er ekki orðað þannig vegna þess að hann að fara í svolítið alvarlega aðgerð sem að mun mögulega kalla á langa endurhæfingu. Fólk sem að fer í svona aðgerð það er oft lýst í þessu þannig að það er alveg máttlust og eftir. Það er bara eins og þessi að keyra bara á 20% orkunni. Svo er hann líka veikur fyrir, Já. Eftir slys sem hann lendi í. Mikill sársauki sem að kemur örugglega af meiðslum hans bara í fótum og við skulum senda honum bara bestu kveðjur. Stundum er hann svo illa farinn að hann er í hjólastól og hann var nú í viðtali ekkert svona mitt sumar. Þá var hann að lýsa því að hann hefði tekið sig á og reynt að halda sér í eins góðu formi og þess vegna gæti hann verið á hækjunum og þyrfti ekki að fara í stólinn reglulega eins og hann hafði þurfti áður. Þannig það er mikið á hann að mann lagt. Já, það var eitthvað sem var að gera lítið úr veikindum hans. Nei, fyrir einhverju síðan. Og þá var Inga að segja, þið eigið bara að sjá hann þegar hann leggst í sófa í þinghúsinu til að mjög verkjaður að það var eitthvað sem vogaði sér að tala niður til hans. Ég man eins og eftir honum á 1. maí í göngunni, þá öryrkjarnir gengu alltaf í svona aftan í göngunni og mér varst oft best svona að vera með þeim og þá var hann í stólnum og man sá það alveg að hann var sárþjáður maðurinn. Já. Sárþjáður. Það er alveg, það má ekki gera lítið úr. En þú segir Ásta Lóa, en af hverju ekki bara Ragnar Þór? Já. Jú, en Ragnar Þór náttúrulega í veigamiklu hlutverki þarna. Hann formað fjárlaganefndar. En nú búið að afgreiða það, þannig að það er að gera fyrir næsta ári. Það er það. Hvað er að gera í fjárlaganefnd? Þau farið endurskoðaða fjárhagsáætlun. Já, fjárhagsáætlun í maí eða eitthvað. Þú ekkert að gera með þar. En ég veit ekki, ég þekki ekki allt þetta fólk það er náttúrulega Kolbrún, veit ekki. Lilja Rafni náttúrulega. Já, hún formar atvinnuveganefndar næstu. Já, nú er ekki Sigurður Þórðarsson þeirra. Formaður hvaða nefndar er hann? Sigurður Þórðarsson er það núna. Já, en Lilja Rafni formaður. Var, já, í gamla dag. Grænum, já. Já. Ég hefði Sigurður Þórðarsson er formaður atvinnuveganefndar. Já. Ég meina þeir eru ágætis fólk. Já. Þetta er ekki lagast í þingflokkurinn. Nei. Þá ég ætla að fara að segja hverju bíð finnst þér lagast. Nei, við getum heldur ekki borið það saman þannig Við sitjum ekki tundina sem þeir á og hvað er úrræða góð En við gætum samt sagt að þingflokkur Sjálfstæðisflokksins núna er kannski lagari heldur en þingflokkur Sjálfstæðisflokksins hefur yfirleitt verið. Já. Ég tek alveg heils undir það. Ég held að Sjálfstæðismenn geti tekið undir það líka. Og það er svona ákveðið vandamál í flokknum og sem að veldur því hann á í erfiðleikum með svona viðspyrnu. En svo er náttúrulega þingflokkur flokksfólksins og miðflokksins langt svona skemmtilegasti svona ef maður ætla að búa til sjónvarseríu. Já, gera sjónvarseríu með þessum tveimur svona ímynduðum flokkum. Já, nú sérstökustu karakterinn eru þannig að þetta er ekki allt steypt í sama mót. Nei.
Herðu, við ætlum að vera með meira, hérna, við höfum svolítið gert svona, tekið svona smá sirpu núna í haust á íslenskunni og þá rifjast náttúrulega fyrir mig að við höfum oft gert þetta áður. Og ég ætla að spila hérna aftast í þættinum 2 samtöl sem ég tók við innflytjendur íslensku. Því að það er svolítið hérna, þreytandi orðin þessu umræðu að eins og innflytjendur sé að grafa undir íslenskunni. Ég veit ekki hvaðan þessi hugmynd kemur. Bara algjörlega röng og en hérna, ég ætla að tala við... Það er bara eitthvað skjól, skýlisra bak í andúsin á útlendingum. Þetta er bara óleikur. Já, ég ætla að tala við, hérna, fyrst ætla ég að tala við hana Línu Hallberg sem kom reyndar hérna daginn aftur. Hún hérna er fædd í Svíþjóð og alin upp í Sviss en býr hér og talar fína íslensku. En hún fekk mikinn áhuga á því hvernig var staðið að íslensku kennslu fyrir innflytjendur. Og sendi bréf út allt og þannig að ég er að tala við hana. Hún var mjög glöð með það, ekki? Er ekki? Hún var mjög jákvæð. Íslensku kennsluna? Nei. Nú, já, þá er ég að rugla saman þessu. Hver ætti að vera ánægð með... Einhver er heppinn smári og lendir í samstarfsfólki eitthvað sem er... ég bara er að rugla. Það bara getur ekki verið að neitt sé ánægður með hvernig staðið er að íslensku kennslu til innflytjenda á Íslandi. Það bara... Sko, það sem að hún dregur fram og hún kemur líka með henni Viktoría Baksína sem er ættuð frá Rússlandi og líka talar íslensku og hefur verið kennari. Að þær eru að tala að frambóðið að námsefni sem það er eiginlega bara til þess að þú hæfur til þess að vaska upp á veitingastað, sko. Og svona, þú veit ekki, fær hvergi aðgengi að einhverju þjálfun sem að gera því að svona fullburða þjóðfélags þegn eða borgara. Og þess vegna hefur verið mikil ásókn í ensku fyrir sem annað mál í háskólanum. Það sem að fólk bara að teygja sig eftir einhverju námi. Og við förum svolítið yfir þetta í þessu samtali, Lína og Viktoría, hversu illa staðið að náminu. Særi tala líka að það ættir að gera kröfur af því að Landspítalinn verður núna að gera kröfur íslensku kunnáttu og þær eru svolítið á því að það eigi að gera það. Og það er líka hvati til þeirra sem hafa náð árangri í íslensku námi. Að þau fái það kannski aðgengi af tilteknum störfum og öðru slíku þar sem þarf að vera í samskiptum við annað fólk eins og á við Landspítalann þar sem höfuðáherslan er lögð á þá sem eru í samskiptum við sjúklingana. Þannig við förum yfir svona ýmsa þætti en það benda líka á að námsefnið er ómögulegt, að gamalt úr sig gengið, tengist raunverulega ekkert lífi fólks hérna á Íslandi. Þetta er alveg hryllilega að þessu staðið og allt tal stjórnmálamanna að standa vörðum íslenskuna er innan tómt hjal. Það hefur aldrei komið á síðustu ríkisstjórnum neinar aðgerðir þetta. Í málstefnu sem hefur verið tvisvarsinnum sett frá hruni er ekki minnst á útlendinga. Það kemur mögulega í næstu. Það hefur verið talað unga fólkið og hitt og þetta en það er ekki minnst á innflytjendur og mikilvæg þess þannig að stjórnvöld standa sig ömurlega og svo ætla ég að spila líka frá sama tíma viðtal við hana Agnieszku Sokolowsku sem kemur hérna frá Póllandi og talar ágætis íslensku með mjög sterkum pólskum hreim og alltaf skemmtilegt að tala við hana. Því miður er hún verið minna áberandi svona undanförnum árum en hún er að tala það og hún var listi eiginlega yfir og hún nefndi ekki að tala íslensku lengur af því að hver skipti sem hún reyndi að tala íslensku þá fekk hún á sig svona diss og eitthvað fleira þannig hún ætlaði bara að fara að tala ensku út af viðbröðum íslendingarna við hvernig þeir taka við því þegar fólk er að tala með hreim. Þannig að þetta endar hérna á svolítið hressilegu samtali við íslenskuna og svo held ég að kannski á morgun að höndum við áfram að þess að fjalla íslenskuna sem er fínt efni fyrir aðvenduna. Mjög gott viðtal við Þóran Eldjárn til þess að vera hérna í haust sem var fullt tilefni til þess að spila. Þetta er nú svona aðvendustemmingin í okkur. Já, þetta er flott. Og þar fyrir þann, þá er samstöðin afskaplega merkilegt fyrirbæri. Já, hvað er að framleiða nokkra klukkutíma á dag að nýju íslensku efni og meira heldur en bara hina stöðarnar að gera samanlagt. Þannig að þetta er mjög merkilegt fyrirbæri og þið sem eru hérna alltaf daga, þetta er bara ósköku til hamingju með þetta. Já, kannski tekst okkur að halda þessu áfram. Kemur allir ljós. Við ræðum það kannski seinna. Við ætlum að skjóta inn smá auglýsingu og svo kemur Sabíne að ræða við Björn Thorlags innflytjendamál og samfélginguna.
hvaða augum leit fólk piparmeyjar 19. aldar? Piparmeyjar sjarmerandi frásögn eftir Sigríði Þorgrímsdóttur. Forlagið Fiskislóð. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Líka með spurningar. Kynntu þér réttindi þín hátíðarnar á wafr.is. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Byltingunni hefur verið frestað vegna skorts á ríkisfjármagni. Öllum þeim sem höfðu mælt sér mót við okkur í gömlu skotgrófunum í Öskjuhlíð boðið að syrgja með okkur byltinguna fyrir utan Bolholt 6 þann 18. desember næstkomandi klukkan 5. Listamaðurinn Almar Steinn Atlason fer með skemmtanahald. Samúðarkveðjur til allra samverkamanna nær og fjær. Gluggagalleríið Stétt. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Við höfum verið nokkuð iðin á árunum sem að líða hér á samstöðinni að ræða innflytjenda og útlendingamál og núna í síðari tíð vaxandi andúð í gagnvart útlendingum og svona breytta umræðu. Það sem mátti ekki segja fyrir síðustu alþingiskosningar fyrir rúmu ári og þá meina ég ef ummæli féllu innflytjendamál og útlendingamál sem þóttu svona ekki í lagi þá urðu mikil viðbrögð en orðræðan hefur breyst mikið síðan og það hefur verið lögð fram ýmis frumvörp hjá nýju ríkisstjórninni og þetta allt saman umhugsunarefni og svona tengt þessu sest hér við rauðaborðið Sabine Leskopf, borgarfulltrúi. Vertu velkomin. Takk. Þú skrifaðir færslu á Facebook í síðustu viku sem hófst þannig: Kæru félagar, ég hef tekið ákvörðun að bjóða mig ekki aftur fram í prófkjöri Samfylkingarinnar fyrir næstu borgarstjórnarkosningar og þú lýsir að það sé ekki auðveld ákvörðun. En þú vísar til svona breytinga sem að þér verast ekki vera skapi og kannski tengjast því sem að ég nefndi hér í inngangnum eða hvað? Jú, algjörlega. Ég náttúrulega kem úr þessu málaflokki inni í stjórnmálin. Ég hef verið í hagsmunabaráttu innflytja síðan 2004, þá vorum við að byggja upp samtök kvenna, feldum uppruna og svona. Já. Þannig ég kem þaðan. Þetta er mitt stærsta mála sjálfsög minn þekking en þótt ég sé búin að vera í borgarstjórn sem fyrst var að borgarfulltrúi sem 2014, þá er þetta sjálfsög svona minn styrkleiki og líka það, og ég tek þetta mjög alvarlega, líka það sem ég tel mig hafa verið kosin til að sinna. Já. Ég hef fengið þennan stuðning í prófkjör tvisvar. Já. Og einmitt presentera mig þannig. Þetta er minn málaflokkur og þetta er það sem ég stend fyrir og hef útskýrt það held ég alltaf mjög vel hvað ég stend fyrir, hvers konar samfélag, hvernig sýn mín á innflytjendur hér á Íslandi í þessu samfélagi og hvað get ég komið með að borði. Og það einfaldlega flokkurinn á landsvísu að mínu mati setur þennan málaflokk á þennan hátt með
jafnamennsku að mínu mati að leiðarljósi ekki lengur áttinn. Þannig að og það er bara mín upplifun að ég líka, ég held ég mjög trygg manneskja og ég mjög þakklátt þeim stöðning sem ég hef fengið í þessum flokki og það skiptir mig máli. Þannig að en mér fundist það einfaldlega ekki rétt að fara í kosningabaráttu að standa til dæmis andspænis innflytjendum og til að reyna að selja þeim samfylkinguna. Af því að ég hefði ekki rökin til þess. Nei. Hvenær finnst þér að samfylkinguna hafi farið að bera af leið? Hvenær finnst þér að þú hafi séð merki þess að þessi gamla hreyfing sem að þú áttir svo vel heima í og þessi málaflokkur og þú segir að það hefur verið jöfnuður en núna má orðinu skilja að þú tellir það sé ójöfnuður eftir því hvort Já, eftir uppruna, alveg, eftir uppruna. Það er kannski ekki lengur svona í brennidepli, alveg klárlega, En hvenær svona finnst þú geta sett fingur á það að það hafi byrjað að horfa til verri vegar? Já, það er svo sem ekkert leyndamál, það hefur verið rætt þetta bæði í fjölmiðlum og innan flokks mjög mikið. Kristrún fer á sínum tíma út með þetta viðtal á hlaðvarpi þar sem ég er að upplifa mjög sterklega og hún er að tala inn í óttan. Kristrún tekur náttúrulega mikið samtöl þegar hún er að mynda sér sína stefnu og hlustar á fólk, en það er alltaf spurning á hvaða fólk þú ert að hlusta og ég minn við þekkjum það öll úr pólitíki, maður er að hitta kjósendur, að hitta hópa sem er ekki sammála manni og maður bara tekur kannski bara við þessu og hlusta bara og svona en það var svo mikið speglun. Fólk, hún upplifir þarna alveg örugglega einhvern pirring. Þessi pirringur hafði kannski verið vaxandi. Ég sjálf myndi halda þessi pirringur stafar ekki af innflytjurum, heldur öru, en hann er samt þarna manifestera kannski eitthvað. Og hún speglar sig í þessum pirringi og segir bara mjög skýrt, við þurfum að hlusta á þessa áhyggjur. En það sem mér fannst að kom þarna fram í þessu hlaðvarpi sem ég gagnrýndi mjög harðlega á sínum tíma og bað flokkinn einlega að taka afstöðu sem flokkurinn var ekki tilbúin að gera. En ég segi það bara á þessum tíma og við getum bara tímasett þetta þarna, þessar breytingar, að hún tala inn í óttan með því að sína skilningi, ekki með því að segja einmitt að svara með rökum og bara svona, heldur sína þessu skilning og réttlætingu, pirringa hvert flótta fólki, allt í einu var allt útlendingum að kenna, heilbrigðiskerfi, álagið þar, eins og það hefði verið fullkomin á þenn útlendingar komu, skólakerfið, álag á kennara og svoleiðis. Það var ekki talað að innflytjendur koma hingað, vinna og börnin þeirra fá ekki þjónustu, nei, það tala og þetta er eitthvað sem truflar mig mjög mikið. Hún talaði þarna beint það að okkar börn, sem sagt íslensku börnin var að þjást út af öllum þessu útlensku krökkum sem koma með svo mikla álag inn í skólastofun, sem bara hittir allar bara beint í hjartastað þegar þú segir einhver að skaða barninu þínu, það er bara hræðilegt. Einnig heilbrigðiskerfi, húsnæðiskerfi, bara allt saman, allt í einu var tengt við innflytjendur. Alla áskoranir voru allt í einu tengda við innflytjendur og hún tekur þarna meira að segja upp þarna þessi fangabúða frumvarp sem enginn var að biðja á þessum tíma nema harðasti kjarni í Sjálfstæðisflokknum og ég fer á flokkstjórnarfundi á sínum tíma og kem fram með mjög einfalda yfirlýsingum að við stöndum með mannréttindum
ekkert radikal, ekkert bylting, bara ekki neitt. Þetta er mjög einföld yfirlýsing að við stöndum með fjölmenningarsamfélagi, við stöndum með mannréttindum og svarið sem ég að fá þarna við getum ekki samþykkt svona að þetta væri gagnrýni á flokksforystunni. Þannig að sem náttúrulega segir manni svolítið byttu, ef þú segir það, hvað finnst þér þá það sem flokksforystan að segja? Þá ertu að segja, mér finnst að flokksforystan stendur ekki með fjölmenningu, stendur ekki mannréttum og ég ætla bara að sætta mig við það. Og máli var vísa í nefnd og dúkka þar að sjálfsögðu aldrei upp aftur og þannig að það var alveg skýr skilaboð. Þetta eitthvað sem við erum tilbúin að fórna. Og það hefur bara haldið mjög mikið áfram á þessum nótum að mínu mati. Ég hef ekki fengið mikið samtal þetta. Og nú þegar einmitt Samfylkingin er komin í ríkisstjórn og Viðreisn fer fram með offossi, einfaldlega miklum offossi, þá algjörð þögn. Ég var mjög hissa þarna í sumar þegar við erum með hvort við meðum kalla nýsasistar eða ekki, það bara en bara öfga og ofbeldisfullt lið sem hóta útlendingum og ofbeldi á götum borgarinnar og það þögn. Það algjörð þögn af hálfu Samfylkingarinnar. Dómsmálaráðherra kemur fram og bendlar sína hörsku gagnvart flóttafólki við þessa atburðir. Þannig að hún réttlætir reiði þessa fólks, hún gefur þeim réttlætingu og það nefnilega bara að sjálfsögðu hefur þetta áhrif og ég var á sínum tíma einmitt mjög mikið að tala það að þegar vinstri flokkar eins og við höfum séð í Danmörku, eins og við höfum séð í Bretlandi, vissuleyti líka í Þýskalandi, bara út allt, telja sér trú það geta komið í veg fyrir einhverja öfgavæðingu með því að fara sjálf inn í þetta, hirða þessi óánægju, þennan pirring til sín, að það myndi bjarga einhverju, en það bara hefur að sjálfsögðu, og þetta það sem þú nefnir þarna í byrjun, að sjálfsögðu hefur þetta það áhrif að þeir sem eru meira til hægri, þeir bara þurfa þá að fara að gefa algjörlega í. Og það hefum við séð. Við höfum séð Sigríði Andersen í Miðflokknum, Guðrún Hafsteinsdóttir í Sjálfstæðisflokknum, fyrrverandi dómsmálaráðherra sem eru bara öfunda núverandi dómsmála að koma málum í gegn sem þau hefa ekki látið sig dreyma að koma í gegn. Já. Þannig að ég tel, og það er kannski stóra máli fyrir mig, að ég tel að Samfylkingin ber einhverja ábyrgð í þessari þróun með því að hafa fært sig inn í þennan ekki útlendingaandúð, bara alls ekki, bara alls ekki, en þennan skilning og vilja ná í þennan kjósenda sem að upplifa einhver pirring, einhver breytinga sem þau áttu sig ekki á og kannski svolítið auðtrúað á propaganda sem kemur þarna og svona. Já, ég tel að flokksforystan í Samfylkingin ber einhverja ábyrgð þar. Og þú ert þá kannski að gefa í skyn að fylgisaukning Samfylkingarinnar að hana með í sumpart rekja til þess að hvernig Kristrún sveigði stefnu flokksins, hvað var það þennan málaflokk í einhverja átt sem að þér kannski hugnast ekki? Já, ég held að, já. Og þá þá þetta líka mín viðbrögð. Ef þetta það sem flokkurinn vill og kjósendu, þá bara það þannig, en þetta ekki mín leið. Þá átt ekki lengur heima þar. Ég ekki að segja mér úr þessum flokki. Ég bara alls ekki þar. Mér fannst það ekki rétta leið. Ég vil hafa áhrif, ég vil taka þátt í þessu samtali og þetta samtal á sér stað á sögum stöðum
og ég held líka að það hafi haft einhverja áhrif. Eins og til dæmis við sjáum að svo ég líka ég bara mjög sammála mörgu öðru sem Samfylkingin stendur fyrir ríkisstjórn staðið sig vel, og ég var líka sammála mörgu, ekki öllu en mörgu sem Kristrún kom fram með til dæmis í Silfrinu núna, þar sem hún talar atvinnustefnu og stéttaskipting sem við erum búin að flytja inn og allt þetta. Ég mjög sammála þessu, en ég sé enga aðgerðir. Þessi alla aðgerðir sem snúa á þessum málaflokki fara í hina áttina. Já. Þannig að þú treystir ekki lengur til þess að gegna trúnaðarstörfum fyrir flokkin vegna þess hvernig þú kemur inn í hann og fyrir hverju þú barist, en þú heldur áfram að vera Samfylkingar. Já, og ég að halda áfram í borgarstjórn. Það er náttúrulega mitt embætti, ég var kosin í það. Og nú snerta þessi mál kannski mest, einmitt ekki endilega sveitarstjórnarmálin, þannig séð. Og ég hef ekki séð, þú veist, ég hef fengið stuðning fyrir mína nálgun á innflytjamálin í borgarstjórnarflokknum. Þannig að og þannig að þar sér, og þess vegna held ég líka, eins og ég sagði, ég mikið teamplayers og ég vil bara ekki skemma fyrir. Ég vil ekki, það ákveðin átök sem ég í, og ég vil ekki færa það inn í borgarstjórnarkosningar. Þannig að það skiptir mér máli. Og mína nálgun í innflytjamálum í borgarstjórn sem ég hef nú fengið stuðning í gær af öllum borgarfulltrúum sem samþykktu nýja fjölmenningastefnuna okkar. En hún einmitt ekki mjög pólitísk þannig séð, heldur mjög pragmatisk. Ég fer meira inn á hvaða hlutverk sveitarstjórnar, hvað íbúar, hvaða þjónustu fá íbúar, hvað rétt hafa þeir til þjónustu, hvernig getum við bætt okkur, hvernig getum við auka þekkingu til þess að sinna okkur skildum innan borgarkerfisins. Þannig að og þessu ætla ég að sinna áfram. Já. Öfgasamtökin sem þú vísaði til áðan, þú ert að tala Ísland þvert á flokka, það ekki? Kallast það ekki? Já, það skjöldur, dæmi og svona, það mörg nöfn. Þetta var ansi bratt, þetta var eitt af því sem gerðist á árinu að ég fylgdist með einum fundi sem blaðamaður og svona ansi brött orðræða og ólík því sem hefur verið svona í opinberum farvegi. Þetta podcast sem þú nefnir, hvenær sirka, hvaða podcast var þetta? Það í byrjun 2024. Byrjun árs 2024. Í fyrra. Og manstu hvaða podcast þetta var? Var þetta hjá hann og Þórarni Hjartarsinni? Já, ég held það, en ég þurfti að fletta því upp. Ein pæling. Já. Já. Þannig að þá verða svona, þá hefjast vatnaskilin og svo finnst þér að það hafi verið bætt í mikið síðan. Og það líka eitthvað sem að ég verð eiginlega að segja, nú held ég eini kjörni fulltrúi sem Samfylkingin hefur og líka, ég menn það hafa náttúrulega verið innflytjun í pólitík og áfram og svo framvegis, bara frábært, en kannski enginn sem hefur verið jafn lengi, eða þú veist, fara í gegnum prófkjör og allt þetta og svona, eins og ég hef gert. Þannig að ég tel mig einlega að vera mjög bara langt komin í þessu. En í þessu öllu verð ég að segja, ég að upplifa mjög mikið það það eins og viljinn hjá mjög mörgum að horfa virkilega á mig sem jafningja, sem þáttakandi í íslenskum stjórnmálum, ekki bara einhverju útlendingar til skrauts á listanum, kannski ekki alveg eins mikið til staða og ég held. Finnst þér að virðing fyrir þér sem innflytjenda hafi minnkað síðustu misseri? Ég fekk nú símtal eftir að ég kom út með þessari yfirlýsingu innan úr flokknum
var spurt, jæja, getur þá fundið annan útlending til að hafa á listanum fyrir okkur. Þessi skrautfjöður til að stilla upp mér fannst þetta alveg fyrir neðan alla hillur. Þetta náttúrulega alveg ömurlegt. Já. Sko, þú talar aðeins atvinnustefnu. Hvernig mætti breyta til dæmis atvinnustefnu til þess að bæta úr málum? Já, það reyndar einmitt mjög sammála Kristrúnu í því sem hún sagði þarna. Hér hefur verið aðal áherslu á atvinnugreina sem eru mjög krefjandi á að fá mikið vinnuafli og kannski ekki endilega fyrst og fremst í láglaunastörfum. Og fá það hratt og bara inn í svona vertíðarstemming. Já, vertíðarstemming og það hefur einfaldlega leitt til þessari þróun sem við höfum. Að hér á sér inngildingin ekki stað. Fólk ekki lengur að læra íslensku sem einn af stórum málum og einn af stórum ástæðum fyrir hvað Íslendingar eru pirraði á þessari þróun og það að innflytjendur læra ekki lengur íslensku. En það einmitt vegna þess, ég alltaf að segja þegar ég flytt til Íslands þá í gangi... Hvaða ár var það sem þú komst til Íslands fyrst? Það 25 ár síðan, 2000. Þókilegra? Já, þá ég alltaf að segja að það var samningur í gildi. Samningur milli míns og samfélagsins sem gekk út af því, ég kem hingað, ég reyndi að tala einhverju íslensku, en þú tala ekki íslensku og þá þetta erfitt. En svo þetta að læra íslensku og því meira sem þú lærir, því betra verður það. Þú finnur vini, þú hefur betra vinnu, þið líður betur. Þessi samningur ekki lengur í gildi. Fólk kemur hingað, það þýðir í raun og veru, það í störfum, það sem það tala hvort sem engin íslensku við þá. Og það breytist ekkert í lífi þeirra þótt að reyna að læra einhverju smávegis í íslensku. Það borgar sig ekki, það engin hvati. Þeir fá hvort sem ekki betra störf. Þannig að þetta það og þeir einangruð, það kynnast ekki neinum Íslendingum. Ég þekki marga innflytjendur sem hafa aldrei fengi búið inn á Íslands heimili. Og það það sem sem held ég einmitt, sem afleiðing þessari atvinnustefnu og og mér sem bara mjög gott eins og það talað að ávarpa þetta, en ég sé svo sem ekki einfalda lausn. Þá alls ekki, það enginn að tala að draga úr ferðaþjónustu. Við erum að standa frammi fyrir stærstu framkvæmdum Íslandssögunar. Hér á að byggja Sundabraut, hér á að byggja hér samgönguáætlun á fullu húsnæðisuppbygging. Hver á að vinna við þetta alls saman? Það mun allt verðum við eins og Katar fyrir heimsmeistarakeppni. Akkurat, þessa framkvæmdir kalla á mjög mikið viðbótar og vinnuafl utan. Já. Þannig að það þarf að hafa þetta í huga, hvernig samfélag við viljum og eins og ég segi, stóra vandamáli einmitt hversu mikið gjá milli innflytjenda og þeirra sem eru fædd og uppalinn hér og þessi gjá að aukast. Þetta eitthvað sem ég hef mjög miklar áhyggjur af því að við sjáum það endurspeglast í skólakerfinu og svo framvegis. Við sjáum að jafnvel börn sem eru fædd hér á landinu, þeim gengur illa í skólanum. Þannig að þetta bara kemur aftur í þessa næsta kynslóða þróun sem við séum í mörgum öðrum löndum og ég mjög hrædd að við fáum hana hingað. Og þegar mínum sjónarhóli sé þá þetta ansi flókin og snúin staða. Það sem hefur breyst síðan þú komst að þá var frekar sjaldgæft að það kæmu innflytjendur. Þú lærir frábærlega að tala íslensku og kannski voru við á öðrum stað að hjálpa þér við það þá. Ég veit það ekki. En það kannski munur á því einmitt að það komi 10.000 á örfáum árum eins og á þeim tíma sem að þú kemur. Það líka ansi mikil munur á því hvort fólk kemur hingað bara til þess að taka vertíðina og stoppa stutt eða hvort það ætla sér raunverulega að búa til frambúðar. Og
eitt af því sem manni dettur í hug að það sé mikilvægt að það sé til prógram, það sé til áætlun og hvað var það tungumálið og fleira, að þau sem sannarlega komi hingað ekki bara til þess að reyna að vinna í svolítinn tíma og ætla sér svo að fara aftur. Manni finnst að það sé önnur staða heldur en fyrir þau sem ætla að búa hérna til langfram, er þetta ekki sammála því? Algjörlega. Það ætti að vera þá kannski tvenns konar möguleg viðbrögð í boði eða hvað? Já, það þarf í fyrstulega að vera í boði. Íslensku kennsla hér bara staðan móðumálska er bara verst á öllum Norðurlöndum. Mér finnst alltaf svolítið fyndið þegar fólk tala alltaf bara sko Norðurlöndur og þessi Norðurlanda samanburður. Það er bara alltaf notað í íslensku pólitík til að réttlæta eitthvað sem maður pikkar út og vill hafa eða ekki. En svo sleppum maður hinum og þetta er eitthvað sem við sleppum algjörlega. Við stöndum okkur lang best af öllum Norðurlöndum í þessu að kenna tungumál landsins. Það vantar námsefni, ég meina að mörgum stöðum er bara ekkert í boði en bara fyrsta grunnnámskeið og það er oftast mjög takmark aðgengi í gegnum vinnustæðin en það hefur vinnuveitandi sem vill fólk í þessu starfi ekki endilega hagsmunir af því að þau bæta sig íslensku og finna sér betra launuðu vinnu sem er við hæfi við þeirra menntun og svo framvegis. Þannig að það er bara bæði framboð, kostnaðurinn og bara, ég meina það er ekki einu sinni háskólanám í að kenna íslensku sem annar mál. Þannig að það er vantað svona hugmyndafræðina í kringum þetta. Já, algjörlega. Okay. Nú er samfélagið okkar að umpólast í þessum efnum á frekar fáum orðum og það má ekki umpólast og við meðum ekki bara horfa á það umpólast. Við verðum að gera eitthvað. Við verðum að sjá fyrir okkur, við þyrftum að hafa á teikniborðinu, nú er okkur að fjölga svona hratt og þá verðum við að gera þetta og það er það sem ekki hefur verið gert. Ekki nægilega mikið. Ég var reyndar einmitt mjög glöð, bara aftur hrós til ríkisstjórnar að það var hækkað frá fyrstu drögum fjárlega frumvarpi eitthvað framlag til íslensku kennslu. Það var fyrst lækkað og svo var þetta reyð tilbaka og sett aftur eins meira pening sem er samt langt frá því að vera nóg. Það liggur í bara mörgum skuffum í ráðuneytum fullt af aðgerðaáætlunum í málefnum innflytjenda sem þurfti bara að draga upp, þannig að það er fullt af efni til. En það er líka, eins og ég segi, framboð á íslensku kennslu, hitt er til hvers. Ég meina og þetta er eitthvað sem við sjáum. Við erum að sjá útlendingar sem gefa börnum sínum íslenskt nafn til þess að þau fá tækifæri í lífinu. Þannig að við sjáum að fólk er sett í einhverju skuffu og fær ekki tækifæri, jafnvel þótt að, og við heyrum það jafnvel frá fólki sem er fætt og uppalinn hér, að það fær ekki sömu tækifærin og þannig að og fólk er alltaf að skipta yfir á ensku og ég held að þetta sem er einmitt svo mikið rætt fólk skiptir yfir á ensku, það er að vissan hátt þægilegra af því að þegar þú tala íslensku við einhvern sem tala mjög litla íslensku þá er það einbeita þau kannski orða og skoða þess að hvernig þú segir hlutina, þetta er meira álag. En það er líka útskúfun. Það er líka skilaboð og sérstaklega þegar fólk virkilega leggja sig fram að tala íslensku og fær svara á ensku, þetta er svolítið skilaboð, ekki reyna einu sinni, þú verður aldrei einn af okkur. Og þetta er áreitni, eins og það er svolítið nýtt hugtak, áreitni, microaggression. Og það er eitthvað sem ég finn fyrir. Ég verð alveg vör við það við svona jafnvel í mínu starfi. Þannig að það er alltaf eitthvað svona smá sem segir bara, herru, ekki halda að þú getur verið einn af okkur. Þannig að það er, ég er svona. Mér dettur í hugi þessu samhengi að Þórarinn Eldjárn, rithöfundur, hann satt hér fyrir skemmstu nokkrum vikum og við vorum að ræða stöðu íslenskunnar. Og þar uppljóstraði hann því að hann þykist oft vera útlendingur bara þegar hann fer út í búð og sem sagt hann vill nálgast fólk á
talkunnáttu stigi viðkomandi og það getur hjálpað mjög mikið til. Það sko, við bæði sem einstaklingar getum gert miklu betur, held ég í þessu, einmitt, sko, þetta svona frekar egocentrisk sýn á veröldina að ég nenni ekki að tala við þig á íslensku af því að þú talar brotna íslensku og ég vilji strax skipta yfir í enskuna. Það er mjög egocentrisk sýn. Ég ætla að hugsa hagsmuni okkar beggja og samfélagshagsmunina. Hvað felst í því að ég er nú kannski ekkert að flýta mér jafn mikið eins og mér finnst ég vera að flýta mér. Það er bara allt í lagi að hlusta á þig þótt að taki tíma á tjára þig ef þú ert sannarlega að sýna mér það að þú viljir læra íslensku. Þarna þarf að einhverju leita að snúa á hugsuninni, bara svona í samskiptum okkar fólks á millum, en svo það líka þessar opinberu aðgerðir. Það líka þessar aðgerða áætlanir eins og þú segir að koma þeim í framkvæmd. Já, en eitt sem þú kannski komst svolítið inn á þessi breytta umræðu, hluti að fólk segir hluti sem það hefði ekki sagt fyrir árið síðan, allt í einu og það færist allt meira og meira. Ég menn þetta er líka, þetta er nú ekki þróun sem við getum kennt einum flokki eða tveimur, þremur hér á landinu. Þetta er alþjóða þróun sem við sjáum sem tengist samfélagsmiðlum og bara fólki sem sér það bara þú nær árangri og það heldur áfram að þeirra braut. Þú fær athygli með að kveikja í einhverju og þá bara heldur áfram í þeirra braut og það er meira þristing ganga lengra og lengra. En og það sjáum við náttúrulega bara í pólitíku hér líka en þetta alþjóðleg þróun. En það sem þetta er svo ótrúlega skalegt og þetta er skalegt þeim samfélag sem ég held að samt ennþá og það er eitthvað sem ég er ennþá mjög sannfærð að íslenska samfélag í heild ég meina til dæmis mjög stolt alltaf af árangri í kvenréttindum og svo framvegis og svona út á við eða hinsegin málefnum og svona það er bara ég til ennþá að stærsti hópur Íslendinga vil líta á sig sem frjálslyndar, opin, mannréttindasinna, þessi norska, ekki norska, Norrlanda, velferða, jafna samfélag í raun og veru. Það sem fólk fær tækifæri að bæta sín lífskjör og svona. Við þurfum bara að vera meira sammála að þetta gildir fyrir öll. Já, einmitt. Sko, svo það líka svona stóra spurningar af því nefndir ferðaþjónustuna. Að þarna verða mjög mikla breytingar á skömmum tíma og þetta er vinnuaflsfrek grein. Hún kallar á gríðarlega margar hendur og það svo önnur spurning hvort það var yfir höfuð bara rétt ákvörðun að við skildum ekki reyna að koma meiri skikk á þróun ferðaþjónustu hér á landi meðal annars með litið til þessara félagslegu áhrifa sem við höfum hér verið að ræða. Og náttúruverndarsjónarmiðin. En við erum ekkert rosalega góð í þessu. Við erum sko frekar góð oft að bregðast við. Það eru náttúruhamfarir. Það eru Íslendingar allir sem einn maður og við erum frábæri í því að bjarga einhverju skaða sko. En við erum ekki mjög góð að sjá fram í tíman eða bregðast við því sem er að gerast. Já, Íslendingar kunna ótrúlega vel, eins og segi, bara bregðast við hratt. Já. Og það hefur bjargað þjóðina örugglega mjög oft. Ég meina, og ég stundum að tengja þetta við veðrið. Ég meina, þú bara hefur þessa dagar til að koma heyjunni inn og það bara láta allir allt þetta til að fara í það og svona. Og einmitt þessi þjóðaminni af hamförum og svona, og bara leggja öll á eitt og svona. Og þetta er mikið kostur að geta bregðast við hratt. En það þýðir líka að það sé oft hlaupið í skyndilausni. Og og sjálfsög ferðaþjónusta bjargaði okkur eftir hrun hér og að sjálfsög er það mikilvægt og bara mikilvægt innan fyrir landið og hagkerfið og allt, við getum ekki verið án þess og
en jú, við kannski höfum sleppt tök einmitt á líka halda utan hvað kemur virkilega inn í þjóðarbú og hvað ekki. Ég var að ferast til Perú í fyrra og það var bara allt svolítið í ríkishöndum og en það þýddi líka að maður var mjög öruggur. Það var alltaf einhver að passa, ég var í 5.000 metra hæð, það var alltaf einhver með súrefniskút nálægt mér. En það var líka allt svo rosalega skipulagt, þannig að jafnvel Machu Picchu sem þú veist, vinsælasti ferðamannastað í heiminum, það var engin tróðningur. Þannig maður hafði alveg ótrúlega góða upplifun að því að það var svo skipulagt hver fer inn hvernars og það var svo náttúrulega maður þurfti að fara áfram, maður gæti ekki stoppa endalaus á sama stað eins og maður vildi, maður var bara í hópi og allt var fyrir fram tímasett hvenær maður mátti fara inn og svo leiðis. En það þýddi líka svo miklu betra upplifun og og öryggi. Hér höfum við afsalað mjög miklu valdi til þess fólksins í ferðaþjónustunni, miklum áhrifum og það var áhugavert eftir Reykjaneselda þegar þeir hófust að þá voru kannski einhverjir landeigendur sem áttu bílastæðið þeir voru, það var nánast þeir gátu sett stjórnvöldum skilyrði og allir voru að dansa í kringu þá með leyfisveitingar og svona, þannig að þetta hefur breyst ansi hratt hér á skömmum tíma. Svo náttúrulega annað í þessu, hér erum við að tala vinnandi fólk. Ég var enda með mann hérna frá miðflokknum daginn sem að lagðir í, bara talaði svolítið þannig eins og að alltaf fólk sem var að koma hérna í seinni tíð það væri meira og minna að koma henga bara til þess að fara sem fyrst á atvinnuleysisbætur og eitthvað svoleiðis. Þetta finnst mér líka ný umræða. Og en allavega Jú, algjörlega og tölurna náttúrulega tala allt öðru tungumáli við vitum að þegar fólk fær góðan nú erum við að tala flótta fólk fyrst og fremst og þetta reyndar málaflokkur sem ég er engin sérfræðingur þar og ég hef einlega lengst af verið með fókusin á innflytjamálin, fólk sem bara sest hér að og er hluti og flótta fólk verða það náttúrulega á einhverjum tímapunkti þegar það er komin hingað til að vera en það er bara mjög skýrt bæði Úkraínumenn og Venesúela búa eru með harra atvinnuþátttöku og Íslendingar. Ég held bara hjá Venesúela búa með það 86% eftir örfá, ég held eftir 2-3 ár, þá eru flóttamenn að taka fram úr í atvinnuþátttöku. Þannig að það að sjálfsög eru einhverjir sem ekki vinnufær. En það líka þá spurning hvernig við tökum á móti þeim og hvernig við styðjum þau að vinna úr því. Og það finnst mér að það er bara samúðin og mennskan er bara gjörsamlega farin úr þessari umræðu finnst mér ég meina það bara við vorum að tala þjóðarminni eða þetta orð sem ég nota Íslendingar þekkja náttúruhamför en það þekkja ekki að flýja sitt eigin land á þennan hátt þetta er þjóðarminna sem við höfum pabbi minn var flóttamaður, hann þurfti að flýja heimalandi sitt þegar hann var 10 ára og það tók hann 60 ár til að geta tala það sem hann upplifði þarna og það gerir þetta enginn að gamni sin. Nei. Og þessi hvernig fólk voga sér að tala þennan viðkvæmasta hóp sem hættar að hugsa sér. Börn, konur á flótta, af hverju koma bara ungir karlmenn því að enginn myndi senda unga konu á þessa ferð. Við vitum að lang flestir konur sem eru á flótta að vera fyrir kynferðisofbeldi og þvílíku tráma og börnin líka og svona. Þannig að ég er mjög sorgmætt hvernig fólk leyfir sér að tala alhæfa. Líka, og það er eitthvað sem við sjáum strax endurspeglast í þjónustu við flottu. Nú hefur ríkið að taka bæði umsækjendur til sín málaflokkur sem sveitarfélögin voru að sinna að mikið alúð. Nú heyrum við til dæmis á Reykjanesi að þessi börn voru bara kippt út úr öllu, þeir fá ekki lengur leikskólapláss, þeir fá ekki frístundir, þátt ekki inn, bara gjöra svo vel, þeir fá heilbrigðisþjónustu og lögbundin grunnskóla, það er bara búið.
og nú á að taka líka þjónustu við þá sem eiga rétt að setja sér sem sagt fólk sem hefur fengið stöðu, það á að taka það úr þjónustu sveitafélagana sem búin að byggja upp nærþjónustu og þekkingu og svona, og það á alltaf fara til Vinnumálastofnunar, og Vinnumálastofnunar nú þegar búin að gefa skýrt út að bara sinna helstu grunnþjónustu til að koma fólki út af vinnumarkaðinn. Það mun ekki sinna félagsþjónustu eða frístundu barnanna eða neitt slíkt. Þannig að fólk fær bara, algjörlega bara grunnlögbundin þjónustu, heilbrigð þjónustu vonandi og einhver svona grunn íslenskan til að koma þeim út af vinnumarkaðinn og svo ekkert meir. Og svo á fólk sem hefur gengið í gegnum þvílíka hörmunga vera bara tilbúin í samfélagi eftir bara að gera svo vel. Það er svo heimst. Það er svo heimst að því að ef við erum að jaðarsetja fólk og sinnum ekki, sérstaklega börnum og fjölskyldum, þá erum við náttúrulega að bjóða öllum þessum vandamáli sem fólk er að tala hingað. Þá erum við að búa það til. En sem dæmi að þetta er flókið þegar lítil fámenn eyþjóð verður fyrir jafn miklum breytingum eins og nú er að verða. Útskipti kenning Snorra Mássonar, þetta er svona stutt í bara hreina kynþáttahyggju að tala að hann segir ekki þannig þeim orðum en það vaki náttúrulega undir að hinn hvíti kynstofn Íslendinga með sinni sögu hann geti lent í hættu þegar fólkshlutföll breytast pratt eins og raunin er orðið, og sumir segja að þetta er hreinn rasismi en aðrir segja já, þetta er nú pínlítið sorglegt og þetta er nú svolítið umhugsunarefni og ef sem sagt hinn hefðbundnu íslensku gildi og sagan og allt þetta týnist einhvern veginn í einhverju útþynningu, þá er það ekki nógu gott. Getur þú stíðað það inn í þetta? Já, ég meina ef við værum að standa okkur nú að bjóða fólki inn í samfélagi, þá væri þetta ekkert vandamál. Til að ég minnist að fyrir 10 árum síðan var mjög mikið rætt kirkjuheimsóknir skólana fyrir jól. Það voru aldrei útlendingar sem voru að kvarta yfir þessu. Þeim fannst þetta sjálfsagt. Bara við erum komin að flutta inn í þetta land. Hér er þetta gert svona, við skulum kynnast þessu, og það voru aldrei útlendingar sem voru að kvarta yfir að börnin þeirra væri að heimsækja kirkju fyrir jól. Þeim fannst þetta bara sjálfsagt. Bara kynnast þessu. Þín reynsla er að útlendingar sem koma hingað til búsetu, þeir séu til í íslenska menningu. Já, þeir eru til að kynnast því. Það þýðir ekki að þau þurfa að gera það sjálf. Nei. Ég meni það er líka það sem er svo mikið misskilningur. Ég þarf að kunna og skilja. Og ég þarf að fylgja reglum, þeim mikilvægi reglum sem gilda hér í alls konar hlutum. En ég meina, ég má alveg halda upp á 7. desember sem er Nikulásdagur fyrir mín börn. Og það tekur ekkert af þér. Nei, það tekur ekkert af mér. Það er það sem skiptir máli. Ég menn, mín börn fengu, það var bara, ég er mjög heppin, þeir fengu bæði. Þeir fengu frá Nikulási og svo fengu þau í skóinn. Bara til að taka þetta sem dæmi. Nú er maður minn alltaf Íslendingur, þannig að þeir fengu þetta hvort sem eru úr báðum áttum. En mér ef við fundist, og ég veit að flestum útlendingum finnst þeir fylgja þessum 13 jólasveinum rosalega vel vegna þess að þeir vilja ekki að börnin þeirra mæta í skólan og geta ekki sagt frá neinu. Já. Bara mjög einfalt. Þannig að og það var eitthvað sem útlendingar flestum vilja gera. Þeir vilja náttúrulega að börnin sín sé ekki, útskúfað og geta tekið þátt í samtali og svoleiðis, og þeir bera virðingu fyrir íslenska menningu. Þau hafa ekki, það kemur enginn hinga með þann metna að breyta
jólasvein eða eitthvað svoleiðis bara til að halda okkur við þetta. Yfirtaka Ísland, þeir ætla ekki að gera Ísland. Nei, fólk náttúrulega kemur vegna þess að það hefur áhuga, það er opið fyrir að kynna sér landið og langt flestir eins og kannanir sína bara vilja læra tungumáli og allt þetta og er bara mjög opið fyrir þessu. Þannig að þótt ég að halda í mínum menningu og arðleið og að kenna börnum mínum mitt tungumál þannig að það geta að tala við og afa og svo framvegis þá ég ekki taka neitt frá íslensku börnum þetta bara viðbót og ef það gengur upp eins og það hefur gengið upp hjá mér og mínum börnum held ég og eitt kannski líka mjög mikilvægt fyrir mig þetta aldrei, mín barátta hefur aldrei verið barátta fyrir mín mál. Ég hef það gott. Ég bara og börnum minn tala íslensku hjálpa þér að koma með íslensku manni til Íslands. Þetta er ingangsmiði. Það er önnur staða. Að sjálfsögðu. En það er bara rosalega mikilvægt að útlendingar koma ekki til að taka eitthvað frá Íslendingum og flestir eru lang flestir. Þeir vilja sjálfsögðu halda í sínu eins og allir Íslendingar vilja halda í sínu þegar þeir flytja til útlanda. En það þýðir ekkert að það skemmir fyrir einhverjum með að teka þetta og ef það myndi ganga upp segjum í næstu kynslóðum og nú eru börnin mín fullorðin ef næstu kynslóðin er eins og börnin mín bera íslenskt nafn og tala sjálfsög íslensku og svona en ef þessi næsta kynslóð það er bara inn í menningu í tungumál fæ sömu tækifærin en hefur eitthvað til viðbótar hefur tungumál og svona og bara menninga og gerastu sömu hluti sem pínu öðruvísi í sínu lífi þá þetta allt saman ekkert mál þá þetta engin ógn og þá ég meina ef við værum virkilega inngilda innflytjendur þá myndi það ekki skipta máli á einhverjum tímapunkti og að þeir eru fætt annars staðar og þess utan mættu við líka minna okkur á og kannski ættu við að vera þakklátt fyrir öllum þeim fjölda fólk sem hefur lagt það á sig að koma hingað í öfgar í birtu myrkur að vetri og skjanna birtu á sumri veður sem ekkert frábært alls konar framandi aðstæður og með því að leggja fram hugar og vöðvaafl þá þetta fólk búið að halda hjólum hér velmögunar og atvinnulífsgangandi. Já, mér finnst það næstu því svona pínu minnumáttakenda Íslendingar tala stundum eins og það kemur enginn hingað nema hann hefur verulega bátt annars staðar en þessi staðin koma flesta hingað því að þeir vilja vera hér og þeir eru bara spenntir og opnir að leggja sig fram og læra og kynnast landi og þjóð. En þegar við segjum að miðflokkurinn tala inn í 8, þú sagðir Kristrún hefur líka talað inn í 8. Já, hún hefur sinn skilning, bara og ekki mætt þessum áhyggjum með rökum, með gaggræði. Það er annað nýtt orð, hugtak sem ég er búin að læra nýlega gaggræðu. Þegar þú mætir einhverju sem heldur einhverju fram, að þessi flottamenn liggja bara hér á bótum og taka allt frá okkur eða skipta okkur út eitthvað svona, að þú mæti þessu ekki með einhverju viðbröð heldur segir bara já, þetta er svo erfitt ég skal bara hugsa þetta og svona ég skil þig svo vel og ég skal bara takast á við þetta og kemur þessu í lag og svona það er náttúrulega já, ég held að það er ekki góð viðbröð. Nei. Þetta eru mikil umhugsunarefni. Þú ert búin að kenna mér orð í dag á íslensku sem ég vissi ekki væri til þannig að það segir nú sína sögu en það búið að vera áhugavert og skemmtilegt að spjalla við þig. Við kynntumst á einhverju ráðstefnu norður í Skagafirði og Hólum í Hjaltadal fyrir einhverjum árum þar sem var einmitt til umræðu útlendingamála einhverju leyti mann rétt og bara já, þú ert búin að halda þessum kyndla á lofti og þótt þú drægir því í hlið úr borgarstjórn og svona þá ætlar að halda áfram að hafa þína rödd og það er fagnaðarefni og það er ágætt hjá þér að hafa þor til þess að gagnrýna formann Samfylkingarinnar. Við þurfum á öllum tíma að hafa kjark
til þess að gagnrýna allt fólk sem okkur finnst að geti hjálpa samfélaginu að við gagnrýnum, ekki satt. En fyrst og fremst hefur gagnrýni mín alltaf líka minnst að dómsmálaráðherra, kannski miklu meira, en þessu þegjandi samþykki þingflokksins samþykking alveg sjálfsagt sem er ekki nóg gott. Sabine Leskopf, kærar þakki fyrir spjallið. Takk sem leiðis. Og eftir andartak nýr kafli. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Eins og nefndum minni upp að þáttarins að þá erum við svolítið að gefast upp fyrir aðvendunni. Það breytir svo margt í inni, það er öðruvísi fjölmiðlanotkun og náttúrulega hugur okkar sem erum að búa til efni verður líka annað og jólin dragu til sín og það er sumiliti gott. Þá fyrir við að hugsa einhverja allt aðra hluti og það eru verið viðmælendur komið hingað sem eru kannski að tala við okkur trú og Guð og sálin og allt svona og þetta er besta sem hægt er að gera fyrir sálina eru að mér er sagt ljóð og hingað eru komnar 4 skáldkonur. Alda Björg Valdimarsdóttir, Birgitta Björg Guðmarsdóttir, Natasja S. og Má Alemsdóttir. Mér velkomnar. Þau eru allar með bækur. Kannski ekki í jólabókavertinni. Kom þín ekki svolítið snemma, Natasja, í sumar eða haust? Í vor. Í vor? En þið eru með nýja bækur? Já. Og gaman? Komin bók? Að gefa út eða... Já, komin bók. Já, þetta er svona nýtt fyrir mig að vera í desember, sko. Það er svona meira fjör. Meiri upplestur. Já, þú veist, það er bara svona meiri orka einhvern veginn. Því ég verið, endar ekkert mjög vön, þetta er bara ljóðabókin mín, sko. En það er fyrir voru á vorin, sko. Þetta er svona meiri kraftur og orka í fólki bara svona í aðvendunni. Þannig að það er skemmtilegt, finnst mér. Ég pröfaði að segja við höfundinn daginn hvort það væri ekki leiðilegt að íslensku forlögin er svo veik að höfundarnir eiginlega látnir það að selja bækurnar og þurfa að þeytast og lesa upp og svona og hann sagði, nei, þetta er það skemmtilegasta. Það kallaði á okkur að lesa upp í kaffitímum og allir æstir í að hlusta og þetta er bara dásamlegt. Ég held að þetta væri algjört pein. Það er ekki, eða hvað finnst ykkur? Nei, þetta er ótrúlega mikið stuð en þetta getur líka verið svolítið keyrsla, maður er alveg bara búinn sko þegar þessu er lokið. Það er annan tempó en skáldið er vant að hafa. Já, ég hugsa það. Við erum svo að fara að lesa á Þorláksmessu þannig að það verður einmitt svona loka nikkurinn. Já, ljóðaviðburður eða ljóðagjörningur bara úti. Úti? Já. Það verður gott viður. Já, við erum búin að kalla á góða veður. Við fengum ekki eins og það er bara mjög gott viður. Hitabilgja. Já, ok. Já, 12 gráður skilst mér. Já, vá, sumarveður bara. Og hvað er alltaf að lesa úti? Á Lækjardorgi. Já, við jólaköttin. Svo verður líka bóðið bá kaffi og píparkökur. Kakó vonandi? Kannski. Hvernig finnst ykkur jólakötturinn? Þessi skringilega mynd. Grimmur. Já, bara fín. Upplýstur. Ok. Herðu, hvernig gengur seljið eitthvað? Hvað selur maður á ljóðabók? 200 eindug? Gott. Þannig? Já, 250. 250 bara frábæra árangur. 160 betra. Hæ? 160 betra, sko. Það er ekki... Ég held að það er ekki selst ná ekki... Já, er það ekki ágætis tala bara? Ég held að það er mjög ágætt, já. Natasja. Bókaútgefendur verða mjög fúlir ef það er ljóðabók tilnefnd til bókundalana. Af því að tilnefning til bókundalana getur ítt skáldsögu kannski 1000 eindug. Ljóðabók kannski
20? Já, Mér þetta er ekki bara fallegt, það eru fáir sem að kaupa ljóðabækur, þetta fágæti. Þú sagði líka að ljóðum væru best fyrir sálina. Það er það. Nei. Ertu á því? Ég held það. Á hverju? Að því ljóð fyrir meira list. Prósi nær ekki alla leið þangað. Prósi svo útbældur. Meðan ljóð meira svona á milli heima. Og nær þá inn í ykkur að kvika á okkur. Já, og nær sálinni, eins og myndlist gerir. Ég held að ljóð sé svona flóknara listformið ekki heldur en að mörguleiti vegna þess að það er svona átengt tónlist og myndlist og svo líka þetta sögur. Þannig að þetta er svona, þetta dansar svona milli greina einhvern veginn. Já, dansandi prósi. Já, akkurat. Og Það er líka kannski svona öðruvísi lestrarupplifun þegar maður lesir ljóð. Það er svona meira intimate einhver hátt heldur en, og það tekur líka styttra tíma að lesa. Þegar maður les aftur og aftur og meðan með skáldsögur, það er kannski einu sinni tvísvar ef hún er virkilega góð og maður saknar hennar. Það vil náttúrulega skáldsagan svolítið svona tógi sig áfram, sko. Já. Sögutráðurinn eða eitthvað tógi mann áfram, eða ekki? Það er svolítið öðruvísi tóg í ljóðinu. Man flettir ekki í ljóðabók. Jú, stundum. Ég ger bara. Nei, líka heima. Mér finnst stundum gaman svona að opna, lesa einhver staðar, svo opna aftur, lesa einhver staðar, en svo byrja á byrjunni og lesa allt í gegn. Ég held bara með ljóðabækur svona misjamt. Já, það fer náttúrulega bara eftir forminu á þeim einhvern veginn. Hvernig þær sumar segja bara stopp. Það er ljóð og þú þarft að stoppa. Bara fylgir einhvern veginn. Hvernig þau eru sett upp og hvernig þau eru orðið, ég veit ekki. Ljóð eru náttúrulega ekki alls konar, sum eru bara eins og nef í andlitið. Já. Á meðan önnur eru eins og bara þoka og eitthvað maður rétt greinir eitthvað í þokunni, sko. Já, það stundur nóg líka bara. Stundur nóg að finnst mér að lesa ljóð að þarf ekki að skilja ljóðið. Það er kannski ef þú lest prósa þarf þú svolítið að skilja hvað þú ert að lesa. En mér finnst það svolítið, þú þurfir ekki endilega að skilja allt og lest ljóð. Þú þarf bara svona, þetta er svona að lesa svolítið með hjartanu, að ná stemningunni, ná tóninum, stundum að dugar það. Sem fyrsti lestur, sko, svo getur þú komið aftur að ljóðinu og þá kannski skilur meira og svona er það kannski að skilja það ná einhvern svona fullu skilningi á ljóðinu. Svo heldistu aðeins og þarftu að skilja með nýjum hætti. Það skilur ekki neitt. Með því það sem þú ert að segja, þá er að þetta nái betur undir eitthvað sem er eiginlega ósegjanlegt inn í okkur og þar sé sálin. Það sé eitthvað sem við getum ekki skilgreint og getum ekki orðað og það er það sem að listin getur komið við sem að prósin getur síður en það er náttúrulega til prósar sem að gera þetta. Já, ljóðrætni prósi getur gert það stundum en samt ljóð, ég tala oft með svona, þegar ég skrifa ljóð, þá fæ ég einhverja hugmynd, einhver staðan þaðan upp neðan eða ofanlega frá og svo ég skráði hana niður og svo vinn ég kringum þessa hugmynd eða þessi orð sem komu til minn. Með prósa þetta virkar aðeins öðruvísi. Maður svona sest niður og hugsa, ok, ég ætla að skrifa þessa sögu og maður kannski veit ekki alveg nákvæmlega hver maður er að fara með hana en maður er samt svona með einhver ramma að meðan með ljóð finnst mér oft að maður fær einhver svona skilaboð og maður verður að skrifa eitthvað niður. Það er að skrifa ljóð og að skrifa prósa. Já. Ekki að taka inn. Já, skrifa. Að skrifa. En já, mér líður eins og meira en ljóð koma til manns. En hverjum þetta er í huga að inn í kjarnanum okkar, þar sem við erum mest eitthvað, þar sem sálin okkar er, það er eitthvað óskiljanlegt svæði. Þetta er svolítið svona, hverjum þetta er að búa mannin til þannig? Það er stórt spurt. Ég get alltaf ímynda mér að fyrsta orð mannsins hafi ekki verið orð heldur frekar ljóð eða svona eitthvað sem minnir á ljóð. Það sé svona fyrsta tjáningin, ímynda mér alltaf. Það sé svona, upphafið að tungumálinu sé ljóðlistin.
Það er maður sem sagði eins og við mig, það er svo merkilegt að í hvers skipti sem að barn byrjar að tala, þá segir það eitthvað sem hefur aldrei verið sagt áður. Það veit þetta áður. Segir þetta ekki mamma bara? Nei, þá er það líklega sem að raða samansetningu. Svo kannski að byrja áður að segja mamma, það bara grætur. Og grætur oft yfir sárundum yfir því að skilur það enginn. Og það er náttúrulega, við komum þaðan. Já, svolítið kannski sorglegt að koma grátandinn í heiminn, eða ekki? Kannski þetta yrkjut af því að reynslunni að fyrstu mánuðunum þegar enginn skildi þig. Ég myndi akkurat. Ég hugsa að sé líka að það er svo mikill leikur í máltökunni. Einhvern veginn, börnin eru alltaf, þau byrja að prófa raddböndin og þau eru að snerta, raddböndin á foreldri sínum og þau eru að reyna einhvern veginn átt að sjá því hvar allt þetta myndast og svo eru þau, mamma hljóðu kemur svo mikið frá einhvern veginn, þetta er auðveldasta svæðið sem þú getur hreyft, varirnar og svo fer það að nota tunguna og þau eru alltaf bara eitthvað svo skemmta sjálfum sér, þau sitja bara og eru það er svo mikill leikur í því og ég held ef við hugsum ljóðlistina sem einhvers konar mál, þá held ég ég upplifa meira sem leik. Já, einmitt. Og já. Þú ættir að vera svona dataðisti. Já, ég er saman og leikur sem með orðum miklu meira í ljóðlist. Já, fyrir mér það er einhvers það á milli svona leika með orðum og líka skilaboðum sem maður fær og þá blanda það og kemur eitthvað út úr þessu. Ég bara mjög oft, ég bara skil ekki hvernig mér tókst að skrifa ljóð og ég er bara alltaf hrædd, ég mun aldrei geta gert það aftur. En í alvöru svona eftir 2 ljóðabækur ég bara, kannski var það bara tilviljun, kannski mun það ekki gerast aftur og ég er núna svona með nokkra hugmyndir en ég bara ná ekki að skrifa það niður og ég bara, shit, er ég búin að tapa þessu. Þannig að ég held það líka svona stór hluti er bara að fá innblástur eða eitthvað skilaboð og finna orku til að vinna með því. Já, á leiðin hingað ég var enn með að hugsa því ég var eitthvað að opna bókina daginn, ljóðabókina mína og var eitthvað svona að skoða ljóðin henni og hugsaði, hafði ég skrifað þetta? Einhvern svona mér líður eins og það sé ennmitt, næstu því ekki mitt lengur. Ég fekk bara eitthvað skilaboð, skrifaði þetta niður og svo bara, skrifaði þessi ljóð, ætlaði að skrifa aftur ljóð. Ég fær alveg sömu tilfinningu. Þú kannski veist, þú gætir ekki ort fyrri bókina þinn aftur, núna? Nei. Nei, það er eitthvað erfitt að yrkja aftur á bak. En það er kannski næsta verkefni. Að verða sú sem þú varst þá, það er ekki hægt. Nei. Ég er svolítið gaman að Bob Dylan, hann segir þetta svona tímabilla sem að hann orti mjög mikið, eða ég veit ekki hvað þetta kallaði að yrkja, eins og texta sína. Og hann segir í dag, hann skilji ekkert í hvernig þessi ungi maður bjóð þetta til. Honum væri algjörlega ómögulegt að búa þetta til í dag. Og svo þýlur hann upp svona setningar, það sem hann að segja, ég gæti ekki búið til þetta, ég gæti ekki búið þetta til í dag. Ég bara farið langt frá þessu. Og ekki það að hann hafi þroskast frá þessu, þetta er eitthvað sem eitthvað gjöf sem kom til hans á tilteknum tíma, sem hentaði honum á tilteknum tíma, en þetta er ekki eitthvað sem maður tegir sig upp í hillu eftir það. Já, ég kannski bara ekki búin að vera að gera þetta nógu lengi. Að ég get alveg skoða oft texta sem að ég hef samið og ég man nákvæmlega hvar ég var og í hvað aðstæðum og einhvern veginn oft, en ekki alltaf, hvaða var sem að svona, ég hugsa meira mynda sem skilaboð meira mynda sem athuganir heldur en sem skilaboð að gera athugun og sjá eitthvað og finna það sem að manni finnst áhugavert í því en já, ég get alveg fundið hvar ég var á textanum einhvern veginn og munað. Þú þekkir þig aftur. Já, ég þekki mig aftur. En kannski þú verður áttræður eins og Dylan. Já.
þá skilur ekkert í þessari ungu konu. Ég held að það sé samt rétt sem að ég tengi það sem segir þessi staður og tími fyrir allt sko. Ég hugsa að stundum út frá tónlist að ef að bara til kannski að fara hálun í sem bara tónlist eins og Bítlarnir eða svona tónlist sem er klassísk tónlist, poptónlist núna eða klassísk tónlist, hún vinsæl ef að nákvæmlega eins tónlist myndi koma fram núna. Þú veist, það er staður og tími fyrir allt og það er eitthvað slæri gegn þá gerist það á stað og tíma og skilur hvað ég við. Það reyndu það nú þetta ekki Britpop, það sem reyndu að búa til svona músík sem að svona soundaði svolítið eins og... Svona endur, já það verður öðruvísi, verður svona endurritun. En ljóðin eru náttúrulega full af því, ég hef verið að skoða svolítið ljóð á 20. öldinni og hvílíka endurvinnsla sem er í gangi. Þú veist það er bara sömu stef, eitthvað sem nær í gegn, það bara hangir einhvern veginn í menningunni í 30-40 ár og manni finnst það stundum vera algjörlega steindautt og skilur ekki hvernig þetta hangir bara af því það vantar að koma eitthvað nýtt. Finnst það ekki stundum að svona einhver svona nær einhverju og þá lifir það í endurgerðum margra aftur sem er ekkert ljótt sko, ég er ekki að segja þetta ljótt. Það komið nýr og nýr búningur eða endur túlkað, aðra kynslóð túlkað á sinn hátt eða, já, þannig lifir það af sko. Já, en stundum hugsa maður er þetta ekki komið aðeins of langt sko. En þá kannski svona dæmast og svo kemur eitthvað nýtt. Það er orðið tómt, alveg tómt. En kannski... Já, það þurfið að tæmast alveg til þess að verða eitthvað nýtt. Ég held það að, já. Ég veit ekki hvort ég að taka... Ég er að hugsa svo að náttúru, hvernig það er í náttúrunni, þú veist, hvernig hlutinni alveg breytast. Það er eitthvað bara hverfur alveg og þá eitthvað nýtt myndast. Myndast, já, hvenær það er orðið líka nýtt. Já, hvenær það er nýtt. Þróast yfir í eitthvað og hvenær það er orðið eitthvað nýtt. Hvenær eru törf á einhverju nýju? Já, einmitt. Hvort það sé innri törf mannesku sem yrkir og þá kannski kemur bara eitthvað nýtt. Kannski verið að hugsa Tómas Tranströmer, hvað hann hafði gríðarlega áhrif á mörgskáld og hvað svona hans svona bara tónn og sín hafði gríðarlega áhrif þegar það verðum í Skandinavíu á Íslandi. Lægðist yfir, hafði gríðarlega áhrif og maður farið alltaf fyrir til að fara maður sem ég veit ekki hann hefði fættur sko, alltaf ekki aldrei við mömmu eða eitthvað sko. Að það sé ungt fólk ennþá yrkja einhvern veginn næstuð í hans stíl. Men ég veit ekki, kannski er ljóðin ekki svona, kannski er það svona seigfljótandi. Já, hvernig ætli ljóðið sé núna, það er þessi módernismi er það ekki sem er ekki bara allt í gangi núna? Jú, kannski það er náttúrulega ekki mikið meira svona ekki, þú veist, bragfræðin er orðin svona kannski þetta svolítið út, eða ekki? Hún lifir samt svo sterkt sko, það er alveg magnað hvað kemur mikið út af einhver svona nýju kveðskap og fólk er að þetta er kannski margt svona ferskillur og fólk er ekki að... Þetta var kannski kallasport, það er náttúrulega Þórarinn Eldjárn, hann er Hallgrímur var að gefa út, ég býst við hún sér svona þykk eða ekki, ég hef ekki haldið á henni og svo var Breki, þetta er ekki Breki, Karlsson. Bjarki Karlsson, hann er bara með rímur, góðan dag. Þetta er venjulega vinsælar bækur, þetta er svo, við viljum, þetta er svo, við finnst gaman að lesa sem er í ríma og stuðlað og svona, það er svo þægilegt fyrir eyrað held ég og skemmtilegt bara. Þið eru ekki með svoleiðis? Nei, ekki þægilegt fyrir eyrað þegar ykkur? Jú, það er þægilegt fyrir eyrað, það er hrynjandi og það er eins og tónlist, finnst mér. En ég held í Rússlandi þú veist, það á að rýma eitthvað, þótt svona nýju skald segja þú veist, það er ekki þú veist, fínt þessa daga en fyrir kynslóð foreldra mínu til dæmis ljóð er það sem rýmar, annars er það ekki ljóð. Það voru nú einhverju sem brutu það er reglur svona snemma á síðustu öllu, ekki? Rússandir. En ég meina, þú veist, í skóla við erum að, þú veist, læra skald og lesa ljóð og það rýmar alltaf.
Þannig að það fer kannski líka eftir menningu en í samtíma ljóðlist núna það fólk skrifar ekki með svona rímur og svona. Það meira frjálst, held ég. Eru þú ekki að læra Majakovski eða? Nei, ekki í skóla. Í alvöru? Rosa það skrítið. Veistu hvað ekki? Myndi ekki halda að þetta verið í skólaljóðunum í Rússlandi? Hann of skrítinn kannski fyrir skóla, börn, það víst. Þannig að það eru eldri eða eitthvað? Ég man ekki. Allt sem ég man var eitthvað svona bara náttúru og eitthvað ást og svona hluti, ekki neitt pólitísk. Og hvenær varst þú í skóla? Langt síðan. Á Jeltsin-tímanum? Ha? Já, á Jeltsin-tímanum. Já. Svo varst ekki í skóla á Sovjettímanum? Nei. Nei, alls ekki. Það svona fyrir aldamót. Og þá voru þessi skáld ekki, sem kannski þau skáld sem við erum líklegust til að lesa, eða ekki, eða rússnesku skáldum. Jú, mitt. Það sem maður þekkir svona best, held ég. Þetta alveg upp í Pólandi? Já. Hvað var í skólaljóðunum þínum? Í Pólandi við lásum við alls konar en mér finnst eins og bókmyndir stoppa þar eftir seinni heimsstyrjöld og kannski áfallasögu eftir seinni heimsstyrjöld. Þannig það alveg við lásum í minni kynslóð. Það var kannski Szymborska og Miłosz og svona frægu skáldin en svo voru að lítið eftir það. Það var ekki svona eitthvað nýjustu eða nöfnin. Það eru nokkuð pólskáld sem eru í þessari kynslóð eftir því svarona, þar sem bara heimurinn hrunin og voru þau kendi í skólum? Já. Og endaði þar bara við þann tón? Já, þannig. Og líka svona rosalega bókmyndir í kringum einmitt seinni heimsstyrjöld og mjög þungt, já. Þannig á tímapunkti ég hætti bara að lesa í skólanum. Það var svona síðasti bekkur í menntaskólanum og ég sagði bara nei, ekki meira stríð, ekki bara meira eitthvað áföll. Bara búið með pakkan. En af því að þið eru innflytjendur þá ætla ég að spyrja aðeins meira. Hvernig myndir þú segja að ljóði væri í Rússland í dag? Er það öflugt, kröftugt? Eða er alltaf verið að selja ríkið ömmu mínu eins og eitthvað sagði Rómverja? Selja það gamla? Ég að reyna að fylgjast með en ég held ég ná ekki utan svona ljóðlist í Rússlandi. Allavega ég hef lesið bara orðfá skáld en já, af því að þegar ég bjó í Rússlandi ég var ekki að lesa svona samtíma bókmyndir þannig ég þurfti að svona læra á þeim bara á síðustu árum hvað fólk að skrifa og hvað að gerast og svona en með ljóðlist það svolítið kannski sér, það ekki hluti af svona stærri bókmyndasenu myndi ég segja eða það heyrist ekki jafn mikið þannig ég bara veit ekki hvernig á ég svara en það líka það veist, ritskoðun og allt þetta þannig að það ekki hægt að skrifa hvað sem og það ennþá ljóðskáld sem situr í fangelsi að því að hann las upp ljóð gegn stríði og honum gengur ekki vel þar. Þú sagði nú lengi lifað við ritskoðun. Við erum ótrúlega færir í því að tjá sig undir, framhjá og til hliðar við ritskoðun. Já. Eða stundur sagt, ég veit ekki það. En að því orður þetta svona, af hverju byrjar að virkja? Það bara kom til mín. Það var ekkert sem ég ákvaði að gera í rauninni og ég ætlaðist aldrei að skrifa ljóð en ég skrifaði nokkur ljóð í Polifónia Ferlendum Úbrúna bara svona til gamans af því að ég bara gatt og
svo stríðið Úkraínu byrjaði og ég var búin að lesa upp í viðburði sem heitir Ljóð fyrir Úkraínu og ég hugsaði ég ætla ekki að lesa neinn annans ljós, ég hef nóg mikið að segja sjálf og ég bara skrifaði ljóð og ég held ég mun ekki geta skrifa neinn prósa eða neitt svona texta á þeim tímum. Ég skrifaði bókina fyrstu 3 mánuðum eftir innrás í Úkraínu og ég held það var einmitt það formi sem ég gat unnið með. Og byrjar það ekki á íslensku? Já. Ég get ennþá ekki skrifa ljóð á rússnesku. Það bara eitthvað, ég held það eitthvað með fjarlægðinni sem hjálpar mér með íslensku. Þannig að stundum skaldið að leita rödd og þín rödd bara vildi svo til að tala íslensku. En ekki þú á pólsku? Ég hef gert það þegar ég var í menntaskólanum en ekki sann ég flutti úr Pólandi sem var fyrir mörgum árum. En svo ég orti á öðrum tungumálum. Þannig ljóðin á íslensku byrjuðu einhverja að koma. Fyrstu ljóðin skrifaði kannski árið 2009 þar ég bjó fyrir vestan. En af hverju byrjaði þú ekki? Eins og kannski nefndi aðeins áðan, það bara, ég var að skrifa eitthvað niður. Ég var bara að fá eitthvað að koma til minn sem ég var að setja á blað. Engin lógík á bakvið. Þannig að ég var að spyrja ljóðið í Rússlandi. Er ljóðið sterkt í Pólandi í dag? Ég held að þessi svipað ljóðlist ekki eins sterk og prósi. Svona skáldskapur, það skáldsögur taka alveg yfir markaðinn finnst mér. Það er mjög erfitt að verða skáld í Pólandi fyrir þessu stóru nöfnin sem komu kannski kjölfar áfallasögu Póllands. Já. Svo eru sterkir prósahöfundar í Pólandi í dag. Já, alveg, já. Oft einhver svona sérstakur tónn í Pólandi. Einhver svona þungur, dapur tónn. Er pólska þjóðarsálið þung og döpur? Já, kannski stundum einu sinni of. Ég held að það sé eina af ástæðum sem ég yfirgaf Póland. Ég bara gat ekki meira. En hún er ekki eins djúp og þung eins og rússneska þjóðarsálinn sem bara á annan hátt. Stundum sambærilegt. En á annan hátt. En ég held munur það er ekki ritskoðun lengur í Pólandi. Þannig það breytir svo mikið eftir að það megi segja hlutina. Og ég alveg upp á milli kynslóða, milli tíma, þar sem allt lokað og svo allt í einu opnast allt og allt mögulegt. Þannig ég man bara rétt sem barn man ég tíma þar sem mátti ekkert og mátti ekki að fara neitt og það var ekkert í búðum og svo allt í einu var allt til og mátti segja allt En það líka í Pólandi þá viljinn til þess að stoppa það, að við sem að missa eiginlega tök á samfélaginu því allir vaða svo áfram og verum að halda í það gamla og góða og það er líka sterk. Já. Það var svona fólk dvelur í fortíðina bara endalaust og ég misti smá þolinmæði. Ég var svona 18 ára þegar ég ákvað að fara og það var bæði trú, svona katólsk trú og svo síðan bara þessi áfallasaga og svona þungur hugsunarháttur. Ég var bara, ég er búin. Ég er farin, þannig, en já, nú ég að reyna að fylgja sæðins með ljóðlist og þetta mér langar að þýða ljóð, svona... Þýða ljóð úr pólsku yfir á íslensku? Já, kannski opna þennan heim fyrir íslenska lesendur, þannig nú ég að skoða aftur svona aðeins nær hver að gerast. Ég var svolítið að skoða ljóð í sumar og maður sá náttúrulega það ótrúlega, mögnuð pólskljóð tilskoðalega, bara ótrúlega. En bara ég segi þetta bara því að ég vissi þetta ekki alveg, sko. Maður er bara svo hissa þegar maður, og maður má það, maður má verða hissa yfir að reykast á fegurðina. En þess vegna finnst mér svo önnmegt gott að kannski taka svo þetta verkefni að þýða ljóð og önnmegt opna, stækka heiminn.
En þið veist Ísland vera bara létt og glatt svona við hliðin á Póllandi? Nei, en það er samt, það er ákveðið svona þekkt að reddast til dæmis. Það er allt fer til fjandan sem er samt bara þekkt að reddast. Á meðan í Pólandi maður aldrei segir svona, já, það er aldrei sagt þekkt að reddast. Maður bara, Guð minn góður og hvað gerum við nú? Það fer allt til helvítis. Já, það er svona, já, en öðruvísi hugsunarháttur að vinna úr hlutunum, myndi ég segja. Hvað finnst ykkur? Ég veit ekki. Hvernig, því ég leyfi mér að því að ég er ekki Rússi og ekki Pólverji, þá reyðum við að tala þjóðarsálina og þungað fljótið. Hvernig er fljótið í íslensku þjóðarsálinni? Er það bara svona fjallaleikur? Kátur og glaður? Sko ég veit það ekki. Kannski ég held að ekki allir svona í sínum kreðsum svolítið, sínum hópum. Þannig að ég held að, veit ekki hvernig íslenska þjóðarsálinni beint er svona, en kannski upplifir maður svona freka mikið hraða og æsing og kvíða líka örugglega. Já, og svona spennu, en ég veit þannig að ég myndi ekki segja kannski að þetta sé beint létt, er það? Ég veit ekki, ég skil ekki. Ég er í fljótinu. Með við kannski aðra staði, þá ætti þetta að vera, en ég held að, þú veist, léttleikinn sé nú kannski svona ekki endilega, það kemur ekki upp í huga mér, sko. Nei, ég hef oft hugsað þetta, þú veist, í sambandi við veður, sko. Að því einhvern veginn, maður er yfirleitt bara að reyna að standa af sér eitthvað veður og, þú veist, gerir náttúrulega ráð fyrir að það muni birta til og allt þetta, sko. Þú veist, þar finnst mér þessi þetta reddast pæling koma fram einhvern veginn. En ég held hún geti verið ótrúlega heftandi og svona skaðleg stundum, sko. Þetta reddast. Það er svolítið grunn, sko. Já, mjög grunn og svona bara, tekur svolítið svona aksjón frá manni einhvern veginn, en maður ætlar bara að gera ráð fyrir að allt verði gott. En ég held hæfileiki að vinna úr hlutunum sé miklu sterkari finnst mér hér. Já. Og líka svona meira að segja og líka þess möguleikar sem meira að segja í ljóðlist hver margar ljóðabækur koma út á hverju ári. Það er ekki sambærilegt við önnur lönd. Og þess að fólk... Það séu fáar eða margar? Margar. Að fólk nennir, að fólk vill að, þú veist, að fólk les upp fyrir 5 manneskjur sem mættu og... Eða 2. Þessum daginn. Voru þið að lesa hvort fyrir aðra eitthvað svo? Næstum því. En sem var alveg frábært. Já, það var það. En já, ég held að það sé svona... Já, það er svona ákveðin vilja að gera hluti. Þrátt fyrir allt. Ég er samt, þú sagði eitthvað svona hæfileika við að díla við hluti eða... Að vinna, já, kannski, já. Já, vinna úr hlutum, en það miðað við það sem okkar þjóðir fóru í gegnum og svona. Ég held fólk hér er ekki búin að upplifa svo hræðilega hluti líka. Þannig að það er ekki... Já, en kannski hræðilega hluti á annan hátt. Svona veður og fátækt og þú veist. Jú. Það segir eina sögu sem að Friðrik Þór Friðriksson hefur sagt að þegar fyrsta kvikmyndahátíðin á Íslandi, ég held að það var 78, þá kom Wim Wenders með mynd og svo þurfti einhver að keyra hann bæinn og Friðrik var settur í það sem var þá ungu maður og þeir bara keyra eitthvað svona nýr bæ og Wim Wenders horfa út á gluggan og svo segir hann að þið munu aldrei gera góða bíómyndir. Nú, okkur ekki. Það er eitthvað vantar pain in the street. Það er ekki sársauki á götunum. Og þá sagði Friðrik Þór, but we got the pain in the brain. Það er líklega það sem varst að meina. Að ef það er ekki sársauki á götunum, þá bara, maðurinn og engum vandræðum með að þjást. Ég held að, nei, mjög held með það. Við kannski líka, erum kannski svo mikið breyting á íslensku samfélagi bara frá því mamma mín sem var fædd 1936, hún ólst upp á í Arnarfirði með enga vélar og það var bara, þú veist, á bóndabæ þar, sko, þannig að þetta er svo stuttur tími síðan velmegunum kom hingað, þannig að okkar kynslóð, við þekkjum ekkert annað, en það er bara,
þetta bara spurning kynslóðaskipti í rauninni. Við erum ennþá með áföll forfæður okkar í... Ég hugsa að þetta séu ekki, eða séu svona skamt undan. Já, við höfum náttúrulega þrælahald í vistum á Íslandi eins og rússnesk alþýða og Íslendingum fjölgaði ekki öldum saman og fækkaði og þannig að við höfum endalausa ef áföll erfast þá ættum við að hafa þetta. En ég kannast ekki að þú ert að tala um veðrið. Mér finnst ég að búin að vera á strigaskóm allan vetur Mér finnst þetta vonda veður, ég man eftir þess að ég var yngri og svona með, þetta bara meira og minna farið. Kom þarna, var ekki 3 dagar sem snjóaði? Einmitt. Það fór alltaf léna. Það fór alltaf léna, já. En það snjóar af hellingu, ég held að það sé bara svona öfgar sem við sjáum svo mikið í veðurfari. Þannig ég held að við séum ekki búin með vetur, það bara kemur allt inn og verður bara allt ömurlegt. Ömurlegt? Já. Það er svo hugulegt að þeirra er vont veður úti og slæst held eitthvað svona í gluggan, hlýtt inni og lesa ljóð. Ég að hugsa fólk á ferð og svona fólk út á landi. Ég bý út á landi, ég veit hvernig þetta er. Það er allir Reykjavík sem bara, það er svo kósi. Maður er rafmagnslaus og það er snjóflóða hætta og... Hvar bjóst út á landi? Á Flateyri. Það er annað skáld innflytjandi sem er hér í íslensku frá Venezuela. Já, Helen. Korfa. Fyrir ég bara... Herðu, það er sagt svona grín að maður ekki talað það eyðileggja það, þannig með þetta hvort það ættum ekki bara að lesa ljóð. Vilt þú byrja? Já, ég byrja. Já, taka eitt ljóð og kannski getum við rætt. Þetta er einmitt svolítið svona, mér skilst að þetta sé mjög dimm og erfi bók, þannig að hún kannski er ekki mjög íslensk, ég veit ekki. Já, ég lesa eitt ljóð. Ekki? Já, ég bara lesa ljóð sem heitir Hvít sólin. Raki er ekki vandamáli hér og þjónar þorstanum. Þeir mæla hitan í skógagólfinu. Hinni dauðu búa neðanjarðar og stífla farveg vassins. Þeir taka það sem þeir þurfa til að blómgast á ný. Þegar sólin byrjar að klifra aftur, opnast hjartablöðin. Þeir fylgjast líka með tímanum eins og við hin. Viltu blómin byrja að vakna vetur. Það merkir ekki að það sé örugt að opnast. Takk. Þetta getur nú bara verið pólst. Það er þess að skóabotnum. Akkurat. Það getur ekki svolítið pólsku fílingur hann það. Já. En eins og, já. Mér langar bara að lesa ljóð við þig. En að því líka... Þetta er að kveðast á. Svara með ljóði. Þetta er að kveðast á, þetta er gengur á milli og fólk. En þetta er svona reyndar fjallar líka harðindi hér. Eftir að sjórinn gekk langt inn á land, stóð ég eins og Jesús í háflóði. Snerti skín sem spegluðust í vatni í dauðalogni. Undir fótum mér í sortanum lágu þöggur þínar á ógrættum melum. Eftir að sandstormur stóð í 7 daga í senn Guð gleymdi hvíldardeginum og fyllti munn þinn af smásteinum, möl, finnkortni mylsnu. Svo þú yrðir ekki svangur, svo þú segðir ekki frá efasemdum þínum kærleika Guðs. Síðan kom vetur, það sást ekki til sjávar, svo mikill var hafís. Bjart dýr gengu á land, grimm, tekin af hungri. Guð gaf þeim tungu mína til að naga, til að gera hana mikri, réttlátari, svo ég gæti greint á milli ills og góðs. Þetta eru breiði spjót alls saman. Viltu svara þessu? Ég ætla að svara. Gapi og fyrir innan fjöll, hvítar, strítur, sólsleiktar, á köflum, eldsbúandi, dreki, vígtönn, ormur á gulli, þitt tannfé, taug sem vex niður í kjálkan og vex og vex og vex.
Gapi og fyrir innan bönd sem strjúkast og víbra strengt aftur margar aldir en leið aðeins eina sekundu tungumál verður nýtt núna og núna og núna. Þín fyrsta tönn vinnukona, þjarkur, tími sem nagar og nagar og nagar þar til hann sprettur úr beði sínu í lófan. Slef blautur, áfastar tæjur af tannholdi, ég tek hann og vef í gráa ull, kingi. Gapi og fyrir innan fræ, moldugur steinn sem hlær og hlær og hlær á leið niður kokið og tekur að spíra, skýtur rótum í moldarveggjum magans fyrir innan loftbólur í munnvatni, ótal lítil lömb sem jarma, leggir, skeljar. Tungumál ekki annað en klaufur í mjúku kókið þínu, taugræftir, kofar, flámæli, fumlaust, húm, kaffi, rauð, styrndur, gómur. Já, þess að þú þarft að... Ég veit ekki hvort ég get svarað þessu með ljóðum mínum. Það er til að lesa þetta aftur, sko. Þannig takt. Já. Hryðjuverk. Við mægur erum að horfa á sjónvarpið. Pappi kemur inn og tilkynna okkur að vopnaðir menn hafi skotið á fólk í tónleikasal. Ég sæki síman og googla. Mamma horfir áfram á kvikmyndina hreyfingarlaus. Myndir af árásamönnum, hlaupandi fólki, logandi byggingu. Ég kveiki á VPN og fer á Facebook til að merkja mig örga. Skrolla í gegnum nýleg neyðartilvik, atburði allan heim. Eldsvoða, skriðuföll, flóð, storma í Bangladesh, Ekvador, Indlandi, Kanada. Hvergi minnst á hryðjuverka árás í Moskvu. Ég skoða íslenska fréttamiðla. Lóan komin. Lilli heimurinn. En hvað voru margir sem að dóu þarna í tónleikana? Varst þú úti í Moskvu þarna verða? Já, ég man ekki. Fleiri hundruð ekki? Ég man ekki. Þetta var hryllingur, sko. Já. Það stemming hjá okkur. Jólastemning. Jólastemning. Já, ég held þetta svona föndur og svona. Ekkert blítt. Herðu, Má, ég ætla að spyrja það einu. Já. Ég hef aldrei talað við manneskju sem heitir Má. Akkur heitir þú Má? Ég kölluð Má. Varstu kölluð þegar varstu yngri eða? Já, ég var ekki þar, sko, þar ég var yngri en ég nú. En ekki þar ég var barn. Ég var kölluð Má, það var árið 2004, fyrsta sinn sem ég kom til landsins og það var maður frá Frakklandi sem ákvað að stytta ómögulegt langt nafnið mitt sem honum fannst að það var ómögulegt og langt. Ég heiti Małgorzata á pólsku og honum líst ekki vel á þetta. Við vorum að vinna saman fyrir austan og hann sagði nei, ég ætla bara að kalla þig Má og ég var alveg brjáluð til að byrja með. Að við, já, þegar fólk segir Má þá allir hugsa auðvitað hinn Má sem ég alls ekki og ég get ekki verið lengri frá kommunisma, alin upp í kommunisma, þannig þessi bara svona... En ef þú myndir heita Elvis, þá myndu öllum detti í hug sami Elvisin, sko, þannig að það er erfitt að fara fram með þessu Má. Ég er yng fyrir jangið, ég er ljósið fyrir myrkrið. En já, ég kölluð Má og Má í dag orðið bara nafnið mitt og stendur alls þar. Og svo ertu Alheimsdóttir. Það var joke. Sem var líka orðið af nafninu. Ég var að opna Instagram og það vandaði eitthvað fyrir aftan Má og vinnur minn sem var að hjálpa mér að opna Instagram eða svona gera fyrir mig, hvetja mér að gera þetta og hann sagði, en Má hvað? Og við varum á kaffihúsi stödd í Vesturbæ og ég sagði Alheimsdóttir, skrifaði bara það og svo var það bara til.
Og næstu í systir hennar Steinunar Gunnlaugsdóttur myndlistakonu sem að kalla sig á Facebook Steinun Aragrúadóttir. Já, ég hef séð það, já. Þeir eru svona næstu í systur. Já, en það er samt, ég fæ rosalega svona skemmtileg, já, það stundur að hitti fólk og það var einhver tíma svona aðeins eldri kona, hún sagði, ef ég myndi skýra mig aftur en svona fá tækifæri til að nefna mig eftir að myndi heita Alheimsdóttir. Henni fannst þetta svo sniðugt. Já, þetta er mjög fínt. En er þetta skáldanafn eða ertu köllum á í dagstæðlega lífinu? Já, eiginlega bara í dagstæðlega lífi. Systir mín meira að segja byrjaði að kalla mig Má fyrir mörgum árum. Hvaða maður er þetta sem að gaf þér þetta nafn sem að sló svona gegn? Hann hét Romain og hann var mjög svona trublaður ungur maður, ég var líka mjög ung þar og við vorum að vinna saman í Lóni á Stafafelli og já, ég veit ekki hvað varð hann. Ég held hann flutti aftur til Frakklands. En hann hefur haft áhrif á því, hann gaf þér nafn? Hann gaf mér nafn, já. En já, í dag er ég Má Alheimsdóttir og get ekki hugsað mér að vera annað en dóttir minn, hún kallar mig stundum mamma, já hún kallar mamma en hún kallar mig stundum Má og stundum Mágúsata þannig fyrir hana er ég bæði. Er þið talandi Natasja, þú heitir bara S af föðurnafni ættarnafni. Já. Þú mistir það í innrás Rússa í Úkraínu. Já. Heldur þú fáir það aftur? Eða er það bara, þetta er alltaf svolítið smart, sko, það minnir mann á Malcolm X, talandi svona að vera með bara klippa það? Já, ég svona stundum veldi fyrir mér hversu góð hugmynd það var, af því að það er ekki mjög algengt að svona rithöfundar með svona nafn með bara ein bókstaf, en á sama tíma mér finnst líka svona ekki gaman að hlusta þegar fólk er bara Natasja bara einasta skipti, þannig bara það er gott fyrir mig og fyrir aðra. Slappaði bara. Já. Þetta er gert fyrir lata Íslendinga. Á meðal annars, já. Fólk sem kann ekki að bera fram líka, þess vegna þegar fólk spyrir mig hvað ég heiti sér Má, en hvað heitir í alvöru? Ég bara Má, bara svona ég nenni ekki að fá fólk að þess bera nafni með vitlaust fram. Nei. Það gerir mig alveg. En ef þú ferð, ertu Alheimsdóttir ef þú ferð erlendis eða svona, eða þú veist, ertu þá bara, eða þú veist, ég fer ekki erlendis, nei. Eða þú veist, hvernig er með Alheimsdóttir, er það skáldanafn eða? Já, í rauninni, já. En ég hef ekki gefið neitt út erlendis, þannig En í passanauðinum að þá er... Í passanauðinum með stendur pólsnafn, ég er ekki íslenskur ríkisborgar. Ekki ennþá. Má ég spyrja ykkur að þið vorum að tala að það eru margir sem innflytjendur sem yrkja á íslensku og stundum að því að ég er náttúrulega sérstaklega að mér í ljóðum stundum finnst mér og stundum getur að vera blekking sko, maður heldur að sé eitthvað sem er ekki þarna en stundum finnst manni einhvern veginn svona svo frísklegt að sjá eins og sé ný hugsun komin inn í íslenskuna að þið eru alltaf að lesa ljóða svona þegar þið eru að lesa ljóðu þeirra er eitthvað munur á ljóðunum þeirra eða ljóðunum ykkur? Vá, það er... Þetta finnst mann að augljóst að flestir hefðu raðað þessum orðum aðeins öðruvísi. Ég held þetta eigi bara rosa vel við ljóði sem listform að... Það rúm og svo margt. Já, þetta getur verið svona leið... til þess að það leifist svo mikið í ljóðlistinni þarf ekki, jafnvel þótt ég er ekki að segja þetta sé ekki, jafnvel þótt að það væri ekki alveg 100% rétt íslenska út frá svona, ef það væri þannig, ég er ekki að segja það sé þannig þá virkar það svo oft í ljóðlistinni alls konar leið til þess að tjá sig, þannig að ég held að ég myndi ekki taka ég held að ég myndi ekki taka eftir því sjálf ef ég vissi ekki hver höfundurinn væri að þetta veri ekki eitthvað eitthvað íslenskur fætur uppalinn á Íslandi eða ekki sko. Ég held að ég myndi ekki hugsa út í það eða finna fyrir því sko. Nei, ég held að eitthvað svona það mesta sem ég hef tekið eftir að það er oft meiri svona orðasköpun sem fer fram. Stundum. Já, svona þú veist
eins og Jakob til dæmis mjög duglegur að svona skeita saman einhver svona funky dóti. Mér finnst mjög gaman að því. Og en ég veit ekki, ég ekkert rosalega læs í ljóðum, sko. Ég ekkert að marka mig, sko. Ég bara lélegur lesandi, sko. Ég var alltaf með höfundin einhvern veginn með mér, sko. Þau eru að horfa á okkur á bíómynd og þú segir, þetta lítur að vera skrifað af konu og googla það. Þannig ég er alltaf þælast með höfundin, sko. Það getur verið umfjöllunarefni sé aðeins, það ekki? Jú, ólíkt. Það er kannski en ekki held ég tungumáli sjálft. Ég held að myndi ekki finna fyrir því, sko. Já, ég er kannski sammála þér. Umfjöllunarefni kannski verður ekki alveg eins. Að því það eru auðurvisaugu, svona augu annars staðar sem horfa á. En ég held, við erum svona, við höfum tilkynningu að skoða myndir, að lesa bækur, hugsa byttu. Var þetta kona sem skrifaði þetta eða er þetta útlensk manneska sem gerði þessa bíómynd? Ég held að við verðum kannski aðeins að reyna að beygja frá þessari hugsun og svona aðeins svona hugsa frekar úti efni sjálft. Bara, hvað mér finnst mér þetta efni frekar hver stendur á bakvið þetta? Hvað er skilaboð? Hvað eru skilaboð í þessu? Já, nafnleysi getur verið ágætt stundum líka. Með að lesa texta. Það hefur verið mikið umræðu, finnst mér í fjölmiðlum, sérstaklega svona Natus, mig, Jakob, en hver er þessi manneskja á bakvið? Og sjáum við á skrifum hennar, hún sé ekki hérðan. Og íslenska er no go. Og það er mjög ofta að það kemur fram miklu meira okkar heldur verkið. Það sem við gerum. Miðað við fjallunir bækur Íslendinga, það er bara bók. En hjá okkur það er svona helming af umræðu hver þessi manneska. Stríð, Úkraína, Rússland, Póland, finnljós og það er bara það. Og það væri betra kannski ekki hafa það þannig. Meira svona, En við lifum náttúrulega svona í mannheimum, að við miðum okkur alltaf, ég var bara í gær, að þá heyrði ég Blue Moon með Elvis Presley. Og ég googlaði til þess að sjá hvað hann var gamall en söng þetta. Það ég sagði bara, það er eitthvað, það var 19 ára. Ég veit ekki hvað það gaf mér, sko. Það var alveg sama. Mér fannst að skipta máli. En það sem þið að segja er náttúrulega til mjög víða. Það er kannski er það þannig að fyrir einhverjum áratugum, kannski þá í dag, að ef að þið eru múslimar í Frakklandi, þá megið þið vera í Frakklandi sem múslimar. Þannig að það er svo fólk fá ekki að fara alveg inn. Og þið megið vera innflytjendur sem yrkja á íslensku, en þið fáið kannski ekki að fara alveg inn. Þannig að þið fáið, það er sess í upplestarkvöldinu fyrir innflytjenda sem yrkir á íslensku og í umfjöllunni bara í Kiljunni eða Mokkanum eða eins og þér að segja þurfu alltaf að fara í gegnum svona langa umræðu að vera innflytjendur. Og þannig er það bara oft. Þannig var það konur sem að voru að skrifa á 8. áratugnum, kvennabókmenntir og þær þurfu alltaf að fara í gegnum það að vera konur. Og þrátt fyrir að hún sé kona, hún náði samt árangri. Já, hvernig finnst þér að vera kona sem skrifir? Þetta er alveg... Það er að því að menningin okkar er bara ekkert, hún er ekki burður af þetta. Nei, en stundum það er kannski gott til að opna umræðu, en kannski í stað fyrir halva blaðsíðu væri hægt að gera þetta, að segja þetta í 2 setningum. Ég held að sem nefnilega málið. Já. En ég vona að það mun bara breytast með tímanum því fleiri fólk af erlendum uppruna skrifa og gefa út bækur því minna athyglisvert verður það og því minna verður þörf til að ræða uppruna og allt þetta. Eins og með konur. Þannig að mjög auðgandi fyrir okkar, að ég held að þessi forvitni líka hjá fólki, líka sem auðgandi fyrir okkar bókmenntir og okkar menningarlíf. Þú veitir ekki alveg fleiri sem að nota íslensku. Líka sem hafa svolítið annan bakgrunn heldur en koma annars þar að og hafa svolítið aðra sín líka á lífið. Mána, þú veist að Jesú var í ljóðinu þínu, svo veist að lesa. Já, auðvitað. Ertu trúið það? Nei, ég er alin upp í katólskir trú. Nei, ég er ekki trúið. Ég trúi á eitthvað, hann kannski á heiminn, já, á pappa al heiminn. Nei, ég er ekki trúið, en ég er alveg upp katólski trú, ég tekki örugglega Bíblu utan að
ángríns og já. Þannig að þú varst trúð? Já, mjög lengi. Ég var trúð þangað til næstum því ég var fullorðin. Og myndirðu segja, mistur þú trú? Já. Hvernig missir Nei, ég vaknaði. Það er einmitt, þessum er ég að spyrja þessu. Þú veist, hvort það mista. Sko, mér fannst eins og ég misti öryggi. Það var allt svona, trú gefur manni öryggi og tilgang og mér fannst eins og ég misti tilgang, öryggi á mest leyti. Og gerðist þetta bara einn daginn eða? Já, það gerðist bara einn dag. Út af einhverju eða? Ég var í heimsókn hjá svona aðeins eldri vinkonu minni sem ég kynntist upp á fjöllum í Pólandi og við vorum eitthvað að spjalla og mér finnst mjög gaman að rökkræða, þannig við vorum að spjalla og rökkræða og hún var ekki trúið og hún svona spurði mig alls konar spurningar og einhvers staðar miðju nótt kláraði svörin. Ég fann engin rök til að styðja það sem ég var að fara fram að sé rétt og bara morgunin eftir það var bara allt búið. Og hvaða kona var þetta? Hún var blaðakona. Var blaðakona, vann fyrir svona vinstri... Og þekkir hún eitthvað það? Nei, þetta gerðist þar ég var eitthvað 17 ára. Þetta er svo svipað og maður sem gæði nafni, þetta er svona, kemur eitthvað bara fólkinn í lífið. Það er mjög random svona sem gerist svona, já, tilvíðakenn sem gerist lífinu mínu. Það er alheimur sem sendir til þín eitthvað. Greinilega, já. En já, þannig, já, það bara einn dag, já, vaknaði og ég svaf ekki þessa nótt, neitt. Og ég var svo hrædd, ég fór út og labbaði og hugsaði Guð, ef ég degi núna, þá er þetta bara búið. Í guðlausum heimi. Já, bara leikurinn bara búinn, ef bíll keyrir yfir mig. Það er svolítið munur að lifa í heimi þar sem að Guð er í guðlausum heimi. Það er mjög mikill munur. Já. Þannig kom eitthvað annað í staðinn fyrir Guð þá? Mjög lengi ekkert. Þannig ég var mjög týnd í mörg ár og svo gerði allt sem ég mátti ekki gera á meðan trú sagði mér að ég mátti ekki gera það, þannig ég gerði allt fór allt of langt og nei, mjög lengi var ég að leita einhverju tilgangi og svörum fór allavega í huganum ekki svona líkamlega en fór austur, var að leita innan búddisma og daoisma sem er mjög kær sem svona heimspekki en ég myndi aldrei aftur svona einhverju trú að mér. Ég held að öll trú séu svona En þetta með hólu í hjartanu þar sem að Guð var áður? Nei, ég held að svona náttúran bara kom í staðinn. Já. Það segir þú trúð? Nei, hef aldrei verið. Hvað heppin? Kannski en ég trúi á alheiminn. Erum við í fínum samskiptum. En já, ég vil langa að spyrja, eru þið trúað? Þetta er jól og svo, já. Sko, ég er alveg alveg upp í kirkjusókn, sko. Ég var í svona trompet hljómsveit í Bústaðakirkju mjög lengi. Og en ég held að það hafi ekki verið nema svona barnatrú sem síðan bara svona hvarf við fermingu, eftir fermingu. Já, og mér þykir alveg enn mjög vænt Jesú, nei svona, þú veist, ég veit ekki þessa stund sem að maður á í kirkju og þú veist, þú situr einhvern veginn og ert að hugsa dauðan í klukkutíma og þú veist, jú, það er alls konar svona brellur og orða fimmleikar en maður er alltaf að hugsa dauðan einhvern veginn í kirkju? Í kirkjum Já, eða þú veist, þegar þú mætir í messu þú ert til þess að einhvern veginn tryggja þér einhvern farveg þegar þú ert dáinn og þú ert að hugsa kannski þá sem eru dánir eða þannig að einhvern veginn kirkjan fyrir mér er svo mikið einhvern veginn já, svona staður fyrir það Er þetta ekki svona vitnisspör einhvers konar trú að flestir svona að okkar svona kannski kynslóð myndi síður vilja láta þú veist, grafa sig í víðri mold eða slíkt sko. Nei, vilja það sko. Það sé einhvers konar vitnisspurður að það sé eitthvað eftir af trúnni, held ég sko.
Það öruggara, sko. Vera þeim megin ef maður reynist að vera rámt fyrir sér og guðið til. Ég held að trúin sé líka bara svo flóki fyrirbæri. Hún svo ljóði, hún að reyna að snerta það sem óorðanlegt. Já, einmitt. Þannig að það ekki hægt að afskrifa þetta bara alveg svona, ég veit þótt maður trú ekki á Guð Biblíunnar að maður sé trúlaus eða ég held að sé mér erfitt að halda því fram bara. En maður trúir kannski á orðið í upphafi var orð. Ljóðið. Það var gaman, huggulegt, upplýfgandi að vera í kirkju til dæmis á aðfangadag og syngja inn jólin. Þegar allur söfnuðurinn syngur Heims og ból. Já, stemning. Tengismaður svona sameilegum vilja og þrá fólks til þess að það samkoma kannski líka vera í góðum heimi, sko. Og það okkur vantar svolítið að koma saman til þess að í kringum eitthvað sem gott. Það ekki? Ég held að sé samkoma. Ég fer á hverju ári á tónleika í Neskirkju því dóttir mér í tónlistaskólanum og jólatónleikar eru haldnir þar í kirkjunni og það er alveg mjög falleg svona í myrkrinu og maður svona fylgir með sólinni að risa upp og allir eru að syngja saman í Heims og ból eða eitthvað slíkt. Og það er svona þessi samkoma stund og allir svona hugsa hlýtt hvort til annars. Það er ekki líka ágætt að geta ef það gengur ekki vel hjá manni að geta kennt svona eða svona guði eða einhvers konar æðri máttar að gangi ekki vel að miklu betra heldur en að kenna sjálfum sér það. Ég finnst aldrei að fólk kennir bara útlýtingunum. Ef eitthvað gengur ekki vel. Ég veit það að vera svolítið tekið í dag. Já, ok. Já, það er reyndar. Já, það getur verið. Eða Degi Bjarkisni. Það var svolítið tekið fyrir einhverjum árum. Já, ok. En hverjum kennir þið ef það ekki gengur vel? Eiginlega nútgefanda? Það er kannski eftir í hverju það gengur illa. Það er ekki næði, það er ekki sérherbyggi? Það var reyndar ekki, það þurfti ekki allar sérherbyggi, ekki Jane Austen, hún hafði ekkert sérherbyggi. Það er mjög misjað, sko. Sumir geta verið að hugsa og skrifa innan fólk, aðrir geta það alls ekki. Hvernig Já, ég með ágætis næði, sko, þannig séð, ég get ekki kvartað yfir því að hafa ekki... En þarftu að hafa svona... Þetta hafa næði? Já, ég þarf svona, ég tengi líka skrif svolítið lestri alltaf. Ég þarf svolítið að geta farið í eitthvað svona són eða geta sokkið mér í einhver texta heim eða tilfinningar til þess að geta meðlið þetta. Já, mér finnst í rauninni gott að vera bara ein þegar ég er að skrifa, sko. Og lesa mikið. Og lesa svona, vera stundum með bækur að lesa og spá, eða svona spá í einhverja hugsun og einhver orð og setningar og svoleiðis. Skáldur eru náttúrulega að lesa ógeðslega mikið. Ég hugsa það, ég held að það er náttúrulega sum sem halda það eyðileggi eða vera bókmyndafræðingur það eyðileggi sem lesand, en ég er ekki sannfærð um það. Minnst það bara hjálpa stað, sko. Já, að vera lesandi. Ég vil helst vera í kringum fólk þegar ég les. Sem er náttúrulega... Vera í kringum fólk þú að les? Já, sem er svona eiginlega algjörð þverstæða, sko. Hvað er lesa bókasöfni þá? Já, ég fer á bókasöfn og kaffihús. Ég les mjög mikið í strætó. Og jafnvel, sko, í göngutúrum alveg óþolandi típa, sko. En mér bara gengur miklu betur að lesa, bara að lesa á ferðinni eða þegar ég er einhvern veginn í mannmerð. Þetta er náttúrulega félagsleg, þetta talir sérherbyggja allt þetta, en lestur og allt þetta er félagsleg aðtöfn. Já. Þetta er félagslíf. Já. Þannig að það er það sem er kannski svona mótsögnin í þessu. Já, og þú veist, það er einhvern veginn ótrúlega skrítið og það er eins með að skrifa. Mér finnst miklu auðveldara einhvern veginn, og kannski er þetta hugmyndin um áhorf, ef það er einhver í rýminu sem að veit að þú ert þarna og þú ert að skrifa, þá einhvern veginn, þá hugsaðu, já, ég þarf að standa mig og ég þarf að halda mér við efnið, svo að, þú veist, kannski er það einhver partur af þessu, en ef maður er einn heima, þá er svo auðvelt að
En þú ert í bíl, lest það svo skilti svona gúmi vinnustofan. Ég ger þetta alltaf. Kentucky Fried. Þú gerir það? Já. Það einu aukafess með bíómynd. Ég man bara ekki hvað bíómynd sem gerir þetta sem alveg upp á spesmálminni bara í heimsbókum. En svona læri líka tungumál. Ég las öll skildi á öllum tungumálum sem ég var að læra. Ég las allt sem ég sá. Mjög skemmtileg ferðarfélagi sem gerir þetta. En þess að þú búin að segja að þú ert að fara að drífa því að lesa núna. Ljóðin, þú ert að tala rússnesk, ekki, ætti ekki að segja það? Að ég ætla að skrifa ný ljóð. Nei, þú verður að byrja að lesa meira núna af því að ljóðin hefur komið til því svona, það yrkja, hefur komið svolítið aftan að þér. En núna hefur þörf fyrir að fara að lesa. Ætti ekki að segja það? Sagði ég það? Mér það. Ok. Jú, en ég var í burtu 6 mánuði núna og ég hafði ekki aðgang að íslenskum bókmenntum og ég misti aðeins svona byrjun af jólabókaflóðinu þannig að núna ég bara svona, mér langar að lesa allar bækur sem kom út núna í ár. Ég á svona 10. bók núna en ég las mest svona ljóðabækur og kannski bara 3 skáldsögur. En það mjög athyglisvert sem þú sagði, þú að lesa bók á meðan þú ert að labba? Já, stundum. Ég hef prófað það nokkrum sinnum, mér fannst það ekki mjög þægilegt. Við erum ekki að fara saman í fjartgöngu, það alveg á hreinu. Ég er alveg í samkvæmstansi, þannig ég er mjög góð rýmisskynjun. Það kannski partræði, en það þægilisvert. Stundum bara, ef ég þarf að komast eitthvað, en ég vil ekki, mér langar að lesa á meðan að því nenni ekki að... En þá vera svona leiðin tildulega létt. En þú hefur aldrei heyrt heyrnartól og hljóðbækur. Jú, ég ger það líka. En einmitt, bara ef ég er að lesa ykkur bók og þú veist, ég er að fara kannski á pósthúsið. Þá er ég bara að fara á pósthúsið og þá get ég alltaf eins nýtt tíman á meðan, ég veit ekki. En við svo að taka hann væri í göngutúr og hjálpa hann að þessu að ná þessu. Svo getur návinni með að lesa skilti. Það getur verið mjög skemmtilega. Það mun aldrei ganga upp. Ég bara sé þetta fyrir mér svo bara einn stór slís. Herðu, þú lest mikið ekki? Bæði já og nei. Það er svona flókin. Það er svo stjórnmála. Þess vegna fór ég aldrei í pólitík, ég myndi alveg ná langt. Ég veit það. Ég las mjög mikið þegar ég var yngri og svo með árum mingaði lesturinn að því mér langaði svo mikið að vera úti í svona göngum þar sem ekki hægt að halda á bók. Þetta er alltaf hættulegt. Þannig ég er mjög mikið svona í útivist og þannig það er ekki kannski eins mikið tími til að vera alltaf að lesa. Erum við ekki endað þetta með einu svona ljóðahring? Ef að byrja hérna og taka svo bara... Byrja hér? Byrja hér og svo Birgitta. Anna ljóð, pressa. Pressa bara. Já, varstu ekki búin að merkja við 2? Er þið ekki að lesa upp hér og þar? Er þið ekki búin að merkja við 7-8 ljóð? Jú, algjörlega. Það er bara... kannski les ég bara þetta ljóð hérna sem að heitir Sólaruppbrás. Hvað er ást? Hvað er tónlist, var svarað. Bylgjur sem brotna við mörk sjávar og þurrlendis. Þú lítur á heiðan himinn sem er bleikur, fjólublár og hvítblár af því að morgunsólin hefur stigið upp og máninn kveður hálfur. Og þú sér fegurð í héluðum hústökum í desember í ljósaskiptum. Er það galdur ástarinnar að horfa út vegna þess að við meiðum hvort annað? Ég er ekki viss að bleikaröndin í blámanum elski líkt og maðurinn elskar, ekki viss að það sé neinn skilyrði fyrir því að njóta hennar, aðeins skynjanir þínar. Nú hefur hún hvítnað á meðan við tölum. Kannski sástu fegur þar því þú sást sjálfa þig þar og heim sem þú vilt tilheyra. En hvernig heldur maður hjarta sínu opnu gagnvart öðru hjarta sem finnur ekki til þegar sólin rís upp? Takk. Takk að þér. Þú stingur nöglinni á kaf, klórar, mjúkan, börkin, skefur þar til þú finnur rúskin, hvítt, krafsar,
og rifan stækkar. Svo setur þú einn fingur inn fyrir og togar. Fingurgómur mætir þrýstnum bita, þreifar fyrir innan þétt hlaðið aldin. Þú stingur öðrum fingri undir börkin og rífur hann upp. Fingurnir 2 læknatangir, húðin lyftist frá, appelsínugul. Sárið stækkar og stækkar, vilt rífa í spíral en spírallinn slitnar. Afgangurinn situr eftir, eitt lítið kvel. Þú lyftir því af. Það var nú sannanlega aðventa, var þetta ekki mandarína bara? Þetta mandarína. Takk fyrir, Natasja. Allt fyrir ástina. Ég slekka á sjónvarpinu, banna foreldrum mínum að horfa á fréttir. Fyrst mótmæla þau en ég stend föst á mínu. Mætt heim til þeirra og innleiði mínar eigin reglur. Hendi öllum með myndar af forsetanum, hann hátt skrifaður á þessu heimili. Mamma mín bjargar bolla, fellur í djúpum skáp, við rífumst. Tjáningarfrelsi ekki hátt skrifað á þessu heimili. Eins og vopnaður friðagæsluliði banna ég þeim að tala stríð, Úkraínu, pólitík. Maður velur ekki foreldra sína og í sumum tilfellum ekki forseta heldur. Takk fyrir. Ég nú ekki tilbúin, en þá segir maður svona eins og þáttastandi, nú slær má botnin í þetta. Ef ég gæti séð í myrkrinu leiðina heim, í hríð, upp í sker, þar sem jökullinn var, á kafi, í þungum blautum snjó. Ef ég gæti skýrið þögn þína, ef hún líktist gljáandi hrafntinnu, mjúkri og beittri samtímis. Ef ég vissi að þú myndir bíða eftir mér þar, umlykja mig með þunga líkama þins, láta mig sökkva inn í húð þína, láta mig sjatna, sopna. Ef ég gæti bara gleymt þér, ef ég ætti annað í staðinn en æskuminningar, þegar ég steig í dögun út fyrir bæjarhlíð. Það voru engir svartir steinar, aðeins kaldur og votur snjór í jaðri skógarins. Kæra þakkir. Takk fyrir að koma hingað og spjalla og lesa ljóð. Alda, Birgitta, Natasja og Má. Takk fyrir. Takk fyrir. Við ætlum að halda hérna áfram við rauðaborðið að reyna að skilja hana heim. Við ætlum að reyna að spila viðtal frá því fyrr á árinu sem að Oddný Eir Ævarsdóttir áttu við Láru Magnúsdóttur mál sem að hristi þjóðarsólina hérna í nokkra daga. Ástu Lóumálið svo kallað, kemur ég eftir augnablik. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin.is. Allir þættir samstöðvarinnar eru á YouTube. Komið sæl, verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til minni komin Lára Magnúsardóttir, sagnfræðingur. Velkomin og takk fyrir að koma til að tala málana svona sem að sumir segja samt að sé eiginlega bara málana í gær og sé eiginlega ekki ástæði til að ræða mikið meir. Nú sé bara búið að skipta ráðherra og við getum bara, það var svolítið sátónn í fréttunum í gær hjá samráðherrum, bara nú þetta bara búið, en okkur á samstöðinu allavega finnst þetta að vera mál sem
áhugavert að ræða út frá ýmsum sjónarhornum og ég bað þig að koma til að ræða, bara segja mér hvað þér finnst þetta mál, að ég veit að þú setur oft mál í svolítið áhugavert samhengi og ert með sjónarhornin sem að eiginlega nær alveg frá miðöldum, skrifað bannfæringar á miðöldum og forsendur bannfæringa og þannig að mér langaði að spyrja þig svona, hvað fannst þér þetta barnamála ráðherramál? Ég náttúrulega, að rétt hjá þér, bara ég get tekið undir það fyrst, ég er sagnfræðingur og ég hef verið að rannsaka, náttúrulega ég skrifaði bók bannfæringu fyrir mörgum árum en ég hef verið að rannsaka bara sakamál í Íslandssögu og sérstaklega svona alvarlegustu sakamál og er orðin sæmilega vel að mér að því leitin að ég held ég hef lesið ótrúlega mörg skjöl og alls konar mál og ég hef sérstakann áhuga á málum sem eru nálagt hinu persónulega og eru þá oft kynferðismálin og þess sem að kirkjan stjórnaði á miðöldum og reyndar miklu lengur og ég hef bara fylgst með þessu máli núna með ég held að þegar þú talaði þá hefur við talað mál Ásthildar Lóu og ég bara núna efast að þetta sé mál Ásthildar Lóu, ég veit ekki eiginlega hvaða mál þetta maður hefur ekki getað fylgst með öllu sem sagt þetta mál, það hafa mjög margir verið að tjá sig bæði í blöðum og náttúrulega á Facebook og allt þetta. Þú veist, þá máli bara búið, var þetta bara smámál, þetta stórt mál, þetta lítið mál og ég held að kannski það þurfa að gera það upp við sér nákvæmlega hvaða mál þetta og þetta tiltekna mál eins og mjög mörg mál af þessum toga og hafa alla tíð verið að blandast óslega mörg önnur mál inn í, það eru eins og það hefur verið rætt og er nú að vera að ræða enn, var trúnað brestur hjá forsætisráðuneytinu, það er verið að tala það að hvort að hún hafi framið eitthvað afbrot með því að eiga í sambandi við tiltekinn mann á tilteknum tíma, en svo er líka farið að blanda alveg strax frá fyrstu tíð umgengnismálum með og hinn og þessi þetta maður þarf að segja hvaða hluta málsins ætli ég að tala og svo eru sumir sem segja þetta sé bara lítið mál og þú veist þetta sé skiptingumáli og ég setti niður hjá mér nokkra punkta áður en ég kom til þín út frá því sem ég hefur að skoða og ég segi þetta stórt mál, þetta er ekki bara lítið mál. En má ég skjóta aðeins inn í að því þú segir að þetta er flókið hvað þetta mál er og allt svo leiðis að manni fannst kom mér svolítið óvart hvað voru margir sem að einmitt óhikað lögðu orð í belg mjög bara fljótlega eftir eftir fyrstu fréttir og vitandi að þeir vissu ekki eiginlega neitt og jáfnvel siðfræðingur og kemur í hádegisfréttinar minni mig til þess að bara lýsa yfir að alveg án efa eigi manneskjana segja af sér og svoleiðis. Það er eitthvað svo sérstakt hvað einhvern veginn uppróparenda voru miklar eins og þetta væri alveg visst hvað máli væri. Já, einmitt. Mér finnst þetta hafa verið merkilegt og það væri bara, kannski ætti bara að draga lærdóm af þessu eins og í tísku að segja og ég meina raunverulega en þetta er mál sem að hefur bara bein áhrif á ríkisstjórn landsins, hvorki meira en minna sem er bara dálítið stórt en svo snýst þetta líka og það er kannski það sem ég hef mestan áhuga á að þarna er bara nafngreind persóna sökuð glæpsamlegt athæfi og þegar þetta kemur þarna síðdegis á 50-dag þá byrja fréttirnar að koma svona en þetta gerir samt alveg rosalega hratt og eiginlega finnst mér að ég hef verið dregin á asnareyrunum vegna þess að maður bara einhvern veginn mótar sér strax skoðun en hún byggðist á röngum forsendum vegna þess að fyrstu fréttirnar voru rangar og þetta finnst mér standa eftir sem aðalatriði þegar að bara núna eins og málin standa núna en það koma fréttir það að barnamálaráðherra hefði eignast barn með 15 ára pilti
og það gefið skinn að hún hafi verið umsjónamaður eða jafnvel sálusorgari hans. Það stendur í fréttunum að hún hafi leitt unglingastarf í söfnuð þar sem hann leitaði sko í af því að það voru aðstæður voru heima fyrir erfiðar hjá honum. Þetta stendur í fyrstu frétt og í þessu eru 3 rangferðslur. Öll aðalatrið málsins kemur síðan í ljós að standast ekki vegna þess að það sem stendur núna eftir er að árið 1989 þegar að atburðirnir eiga sér stað, þá er þessi maður fulltíða einstaklingur, 16 ára gamall. Það þýðir það að hann heyrir ekki undir barnavernd, foreldra valdið nær ekki til hans, þetta er bara maður sem ákveða sjálfur hvað hann vill gera og það þýðir það að það má enginn skipta sér af því sem að hann gerir, skilur, hans ákvarðanir eru hans eigin ákvarðanir. En þannig að í raun og veru er það mál bara úr sögunni, skilur. Hún var ekki umsjónamaður hans og hann var nógu gamall og það er ekkert það að segja, fólk getur haft alls konar skoðun á því að þessi skrítið eða óspennandi ástarsambandi eða eitthvað en það bara, manni kemur það bara ekkert við og það er bara mjög óviðeigandi að vera að ræða það. Þetta er bara formlega hliðin á málinu og hún getur ekki verið neitt annað en formlega, skilur. En það kom ekki beinleinis svona formleg afsökun frá fjölmiðlunum að hafa flutt rangt mál? Nei. En sem sagt, ég ætla bara að halda þessu áfram aðeins þessari röksendaferðslu sem ég reyna að koma í gegn. Það eina sem skiptir máli, sem stendur eftir, eða stendur ekki eftir, en það eina sem skiptir þá raunverulega máli í fréttinni samband konu og karls, hvað sem þú voru gömur, þá voru bæði sjálfráða og svoleiðis. Það eina sem skiptir máli er hvort hún hafi borið ábyrgð á honum á einhvern hátt. Það er það eina sem skiptir máli. Og ástæðan fyrir því að það er það eina sem skiptir máli er, þetta er sem sagt, þetta er ekki siðferðislegu spurningarnar í þessu máli er bara hluti sem okkur kemur ekki við annað fólk, sko. En ef að þetta væri, sem sagt, sko, lögin eru þannig að það stendur, má ég bara lesa grein úr lögunum, úr almennu hegningarlögunum og það stendur hver sem hefur samræði eða önnur kynferðismök við barn á aldrinum 15, 16 eða 17 ára. Þetta er lögin eins og eru núna. Áður var sem maður ekki barn eftir maður var hann 16 ára. Sem er kjörbarn hans, stjúbarn, fósturbarn, sambúðarbarn eða barn sem er tengt honum þannig fjölskylduböndum í beinanlegg. Það má ekki, en svo líka eða sem sagt, hver sem hefur kynferðismök við barn sem honum hefur verið trúað fyrir til kennslu eða uppbyldis skal sæta fangelsi alltaf 12 árum. Þannig að það sem var gefið í skinn í fyrstu fréttinni að hann hafi leitað inn í þennan söfnuð af því að hann hafi átt erfitt heima fyrir og hún hafi verið einhvers konar sálusorgari hans. Sem sagt, ef að það væri rétt, þá væri þetta glæpur sem varðar 12 ára fangelsi, hvorki meirinu minna eða alltaf 12 ára fangelsi. En ef það er ekki þannig, ef hún var ekki umsjónamaður, ef hann var ekkert á hennar vegum og hún bar enga ábyrgð, þá er bara hinum megin við þetta strik sem að lögin setja, þá kemur bara engum það við. Og þetta er það eina sem skiptir máli. Þessu hefur mér hefur aðeins verið fjallað þetta, en það hefur lítið verið sem sagt lögð áhersla á það, að ef að það reynist rétt sem að virðist vera eins og málin standa núna, þá var hún í fjölmiðlum, bæði Morgunblaðinu og Ríkisútvarpinu, sko þá var henni brigslað þetta er í raun og veru rógur sem sagt glæpsamlegt athæfi án þess að fréttin væri undirbúin. Skilur, þau hefðu ekki leitað þau hefðu ekki unnið fréttina, þau voru með sérstaka fréttavakt þetta á Ríkisútvarpinu. En á þessari fréttavakt eru þau bara að keppast við að senda út æsifréttir. Þau eru ekki að keppast við að afla sér upplýsinga hvað sé mögulega verið að fjalla og þessi slegið upp eins og þessi sakamál og fyrir mér, ég meina sem er bara frekar kunnug lögunum og svona, þá fannst mér þetta voðalegt. Svo kemur ljós að hún var ekkert umsjónaraðil hans. Og þá er ekkert eftir. En
En þá var hún búin að segja af sér sko, það svolítið furðulegt á hvað forsetum segir hún þá af sér ef hún veit, ef hún lítur kannski þekkja til laga, hún var ekki umsjónaraðili og akkur svarar hún ekki fyrir það þá? Eða gerði hún það? Sko þá kemur til bara líka alls konar önnur mál, eins og ég var að segja, svo blandast alltaf önnur mál inn í og þarna bara rosalegur pólitísku þrýstingur og það búið að vera núna að birta, sko, teikna upp svona ása með tíma ás fyrir hvernig, í hvaða röð, hvað klukkan var og hvað dagur var þegar þetta og hitt gerðist í ráðuneytinu og svona, mér finnst það að gefa upp svona fyrir hvað gerðist hjá Ríkisútvarpinu líka. Þú veist, ef sko Morgunblaðið vill vera blað sem að hefur ekki, sem sagt, setur sér ekki mörk, þá það, þetta bara einkaríki fyrirtæki og þau hafa það bara eins og þau vilja. Ríkisútvarpið bara einfallega má ekki gera þetta. Það bara beinlínis tilgangur með Ríkisútvarpinu að gera ekki svona. En sko... Já, þannig að við ættum að fá tímalínu bara eða einhvers konar uppgjörum hvað gerðist inn á fréttavaktinni. Akkurat í dag, núna, hvað mánudagurinn 24. Nei, 50 eða eitthvað. En sem sagt, þá bara lítur málið svona út frá mér séð, kannski þetta úrelt á eftir, ég veit ekki hvað gerist næst, en sem sagt, ef að það grunur leikur á glæpsamlegu athæfi, þá bara á að bera slíkar ávinningar upp við rétta aðila með formlegum hætti og svona, þá ekki bara æpa það í útvarpinu. En sem sagt, þessi málflutningur sem þarna kemur fram og reynd strangur, þetta allt saman byggt á því eftir því sem mann skilst núna að fyrrverandi tengdamóðir hins meinta fórnarlamps, manneskja sem á enga aðild að þessum mál á nokkurn hátt, hún segir, og þetta haft eftir henni í viðtölum og það bara birtist, henni var ofboðið að Ásthildur væri í sæti menntamálaráðherra og nú var ég að vitna beint í einhverjar fréttir og sem sagt, það búið að segja okkur það og það alveg skýrt og kannski var það skýrt frá upphafi, ég veit ekki hvað lengi það var skýrt, að þessar, sem sagt, markmiðið hjá þessari konu var bara að koma illu til leiðar. Skilur, það hennar eina markmið var að bóla ráðherra úr embætti og þetta tekst þessari konu bara á einhverjum undraskömmum tíma á þess að sko með því að beita alls konar þrýstingi sem að eins og ég segi, ég veit ekki hvernig það var, kannski hefur það komið í ljós, en ég meina hún segir ég meina það hefur komið í ljós að það var ekki ljóstra upp nokkurn skapaðan hlut. Ríkisútvarpið nýlega búið að kalla þessa konu uppljóstrara og það til lögum uppljóstrara og Ríkisútvarpið þar með að reyna sko setja hana í eitthvað sérstakt samhengi sko sem að, en ég menna að hún ljóstraði engu upp, en það hins vegar komið í ljós að þessi kona hafði hótunum við ráðuneytið eða við ríkisstjórnin, ég veit ekki hvernig á að orða það, því hún sendir, það búið að byrta núna tölvupósta og svona og þar stendur og hún ætla að láti sér heyra ef það verður ekkert gert í þessu máli. Ég menna þetta bara hún bara að setja einhverja afarkosti og hvað getur hún gert? Nú ég bara að skálda og sjá fyrir mér. Það eina sem hún getur gert að hafa samband við blöðin og hún hefur sennilega verið komin í samband við blöðin og þannig að það sem sagt pressa blöðin, hvernig hefði blöðin annars átt að vita þessu? Blöðinum pressu á æðstu stjórnmálamenn landsins að svara strax málum sem að eiga að fara í farveg. Þau á ekki að svara þeim strax, skilurðu. Og bara klukkan að verða 6 og fréttin að byrtast. Og eins og ég segi, mér finnst bara eiginlega ekki þurfi síður að byrta atburðarásinu og skýra þessa atburðarásinu heldur en sko hjá forsætisráðuneytinu með einhvern, með þennan hvað heitir það, trúnaðarbrest sem haldið fram að hafi verið þarna. En sko eins og ég segja þig áðan, þá þessi fjölmiðlar að beita þessum þrýstingi á stjórnvöld að þér virðist í gegnum það að vera með upplýsingar frá þessari konu og þau verja ekki tíma sínum í það að vinna fréttina, heldur bara sko, þú veist, þetta bara eins og lélegur tengdamömmu brandari einhvern veginn sem að bara eins og má alveg ímynda sér núna og ég vil ekki segja það beinlínis en sko að hve miklu leyti var þetta undirlagi fjölmiðla að þetta mál var svona en sko það stendur eftir úr þessu að þessast eins og ég sé þetta að fjölmiðlarnir hafi látið eftir tengdamömmunni að setja þjóðfélagið uppnám með því að
væna nafngreindan aðila glæpsamlegt athæfi og það í sjálfu sér líka óhæfa. En ekki líka forsvarsmenn eiginlega ríkist? Það óhæfa að hafa mannorðið af fólki. Jú, en ekki allir þetta sem leika láta sagt, hóta sér og núna til dæmis Jón Gunnarsson skrifar það á netinu að það sé nú bara ríkisstjórnin með vara sig, ég man ekki hvernig hann orðar það, að það séu ýmsir aðrir sem að það séu beinagrindur í skápum eða ég man ekki hvernig það orðar, það er allavega svona hugsunum þessi að það sé hægt að afhjúpa fleiri, sko. Já. Og Þórður Snær hann gat ekki haldið áfram að því hann kom upp gamalt mál og svona. Þetta svolítið sérstakt þá eins og þú ert að segja að það kannski bara auðvitað má segja að það jákvætt að þessi meðvitund siðferði þeirra sem að fara með æðstu völd í landinu. Já. Það sjálfur sér hlýtur að vera jákvætt og það sé svona ekki þöggunar tilburðir og ekki sé ofbeldi sé ekki liðið og slíkt, en þetta kannski fjallar svolítið mikið meira annað að það einhver þarna, við veitum ekki hverra hagsmuna hvort þetta bara hennar eigin þessar tengdamóður þarna, að hún geti bara hjólað í valdi með þessum hætti, að það raunverulega láti bæði fjölmiðlar spila með og stjórnvöld, má segja. Fjölmiðlar spila með í það að búa til hennan rosalega pólitíska þrýstinga, allt gerist strax. En allt gerir strax, það ekki líka af óttanum við það og til dæmis að stjórnvöld og svoleiðis ef það eitthvað að þið feli eða eitthvað já, að það sé óttin við að vilja ekki vera í liði með þeim sem eru að hilma yfir með ofbeldisfólki og svoleiðis. Jú, ég menna þetta alveg flókið mál og margslungið og þess vegna það líka svona mikið og margt verið að segja og margt hægt að segja og svona, en ég vil samt gera þú veist, máli með Þórsnæ þar bara verið að sína eitthvað sem hann hafi sagt. Það ekki verið að segja hann hafi orðið, hann hafi framið glæpi. Nei. Það bara verið að segja þetta sagði hann og þetta pólitískt umræða. Þú veist, viljum við hafa mann, ætla ég að styðja mann sem hefur látið svona út úr sér, getur hann breyst. Það þessi siðferðislega og pólitíska plan. Þú veist, viljið þennan mann og eða eitthvað svona. Þetta, mér finnst skipta máli að þetta þarna gefið í skyn og hún hafi framið glæp. Og mér finnst það skipta mjög miklu máli og þú sér hvað þessi glæpur sem að verið að væna hana þetta ekkit smámál, þetta getur varðað alltaf 12 ára fangilsi, þetta bara sambarilegt við þetta bara einn af alvarlegustu glæpum sem hægt að fremja og það á ekki að vera, það ekki bara pólitískt, svoleiðis mál á að skera úr með mjög formlegum hætti og það þarna sem að blaðamennirnir og fréttastofunar verða þekkinan mun og þau verða að vita að þau þurfa að vanda sig skiluru við það hvernig þau vinna fréttina en ég meina ég bara eins og ég segi þetta bara hún segir í millitíðinni gerast hlutir eins og það sem kom strax líka í ljósa Ásthildur Lóa hafi farið að hringja í þessa konu og fara heim til hennar og svona mér finnst það út að vera sér bara alveg næga ástæða til hún segja af sér þannig að ég meina hún hagaði sér heldur ekki rétt við þessar aðstæður. Að Ásthildur Lóa hafi farið heim til konur og það sé ástæða til að segja af sér? Já. Ég meina að það bara algjörlega út úr kú að ráðherra geri það, skilur, að það sé einhver aðilega að reyna að tjá sig og það alveg sama hvað hann að gera að hún á ekki að fara heim til hennar, skilur. Þú ert ekki með ráðherra bankandi upp á þér og segja, þú veist, hvað er þú nú eiginlega að meina góðan, skilur. En er það ekki samt eitthvað sem þá frekar svona óheppilegt og siðlaust, en það ekki glæpsamlegt samt? Það ekki glæpsamlegt, en sem stjórnmálamaður þá finnst mér það ekki við hæfi, sko. Ekki frekar þegar Inga Sæland beitti fyrir sig, það ekki hringdi út af einhverjum íþróttaskóm? Já, ég meina það var til dæmis gert að máli, ég meina það en sko
Það hefur náttúrulega verið ýmislegt hérna, það er náttúrulega alveg hægt að vera með langa sögu til dæmis Bjarna Ben í Ásmundarsal og Þorláksmessu þegar það var grímuskylda eða þessar hringingar til ríkislögreglustjóra. Það er alveg langur listi. Það er til óundarlega mörg svona mála og þau eru til alveg sko mörg 100 ár aftur í tímann, skilur, þannig að það er í hvert skipti verður alltaf eitthvað svona uppnám og það þarf að ræða það og hérna, þú veist, var þetta viðeigandi, var þetta kannski brot á einhverju reglugerð, einhverjum lögum eða þú veist, en svo er bara allt annað skref að ásaka fólk glæpi og að ríkisfjölmiðl sem hefur beinlínis þann tilgang að bara láta þjóðfélagið ganga, ég meina hann er bara hluti af því öllu saman, að hann skuli birta frétt það án þess að kanna málið. Mér finnst það vera stóra málið, ég meina, og þetta er, já, ég meina, hvað getur maður sagt endalaust þetta ekki fréttastjóri frekar, ef einhver á að segja af sér, þetta ekki fréttastjóri Ríkisútvarpsins að segja af sér til dæmis? Ég vil ekkert sitja í einhverju sjónvarpi og segja að fólk eða segja af sér, mér finnst bara þetta ætti bara algjörlega aðtuga, skilur af því að það er eitt af því sem að sko í þessu sögulega samhengi. Ein af ástæðunum fyrir því að ég hef áhuga á þessum málum er að á öllum tímum þurfa stjórnvöld, löggjafinn að gera upp við sig hver er munurinn á því að eiga í fallegu ástarsambandi eða að það hafi verið framinn glæpur og það bara verður að draga þetta strik einhvers staðar. Ég hef ljótu ástarsambandi. Nei, löggjafinn skipt sér ekkert að ljóta ástarsambandi. Ég er að meina það, þannig að þú segir hver er munur á því að eða bara ástarsambandi eða kynferðissambandi eða einhverju skilur og svo eru náttúrulega bara alls konar önnur sambönd sem er fullt af lögum viðskiptasambönd og hérna þessi sambönd sko. Það gengur ekkert allt út á kynlíf en hérna og þarna hefur verið dregið og það er alltaf eitthvað strik og mér hefur fundist áhugavert að þetta strik er pínulítið, það færist aðeins í sögunni sko. Það er svona aðeins það, þú veist, við hvaða aldur er miðað og hitt og þetta og eitthvað svona, en það er alltaf einhver staðar er munur á barni og fullorðnum og það er sko mjög gamalt, það er mörg 100 ára gamalt að sko sá sem að hefur valdi yfir einhverjum, er kennari eða eitthvað svoleiðis, að það er litið á það sem glæpsamlegt athæfi, sem það refsiverður glæpur að misnota stöðu sína í því og það hefur verið svona í einhverju stóru samhengi bara túlkað beinlínis þannig. Þetta eru málefni sem hafa við núna undanfarna áratugi verið í mjög mikilli umræðu og það til dæmis ekki verið skilið þannig á Íslandi að prestur megi ekki reyna við konu í sókninni sem hann er í og giftast henni sko. Sumir hafa jafnvel nefnt að það ætti að vera þannig. Þannig það hafa alveg verið einhverjar túlkanir á þessu en það má ekki vera barnakennari. Menntaskólakennarar hafa komist upp með þetta á þess að nokkur geri við það athugasemdir. Enda var það þannig að menntaskólakrakkar voru alltaf orðnir sjálfráða. Þannig að það getur hreyfst sem sagt eftir að 1997 var sjálfræði fært upp í 18 ár. Og það er sko, það eða, hvað heitir það, heitir ekki bara sjálfræði, það er eins og mörg hugtök á bakvið þennan aldur sem að núna er bara skýrt 18 ára, barn þá til 18 ára og þá koma fullt af réttindum. En það var þannig að sem sagt, ungmenni fengur réttindi smám saman. Og það er ennþá aðeins þannig, það er ekki til dæmis má ekki kaupa áfengi 18 ára þótt maður sé orðin. En það sem að lagarhafin hefur nú aðeins breyst kannski, en þá kannski ekki skrýta þessi ákveðin ringulreið kannski umræðinni þar sem að líka hefur bara verið gagnrýnt eins og til dæmis í MeToo-hreyfingunni, eða má tala það sem hreyfingu eða bara á okkur svona síðustu árum, að það sé ekki nóg að hafa lagarema þegar það er ekki kannski dæmt eftir honum eða þegar það er eitthvað svona kerfi í kring sem að það er orðin ákveðin hefð fyrir því að telja eitthvað bara eðlilegt eða svona ósaknæmt sem að samkvæmt lögum er kannski saknæmt
og þess vegna þurfi að koma af stað svona eins og vakning og þess vegna þurfi að beita þrýstingi og umræðu bæði og þá fara menn í gegnum fjölmiðla náttúrulega ákveðni þrýstihópar til að minna á réttlæti og gæta rétta barna. Þetta eru umræðefni sem ég hef komist að eru bara búin að vera í gangi í mörg hundruð ár og ég meina bara eðlilegt að sé verið og það að ræða það og það hefur verið eins og ég myndi bara alveg orða þessum hreyfingu undanfarin ári ekkert bara hér á landi heldur mjög víða en það líka hefur komið fram núna í sambandi við þetta mál sem við erum að tala um með Ásthildi Lóu og hennar barneign hann fyrir á árum að að þótt að lögin hafi verið öðruvísi hugsað hlutina þá hafi þá sé fórnarlambinu jafn mikill hvað heitir það skaði gerður og hvernig sem lögin voru eða gott að viðhalda og þá kemur bara aftur að þessu hún var ekki forsjáraðil hans eða skilur eða kennari og þar með það líka fallið af því að einhvern veginn verður maður eða maður verður ekki, það eru bara mörk utan það hvernig má tala hlutina og hvenar yfirvöld mega fara að ganga inn í það að skipta sér af og svona og þetta bara fellur ekki undir það eftir því sem maður helst veit En þá ekki að meina kannski ef segjum sér svo, getum talað MeToo hreyfingu eða vakningu segjum, þessu vakning fyrir og í ljósi þess þá getur fólk haft svolítið ýmsar skoðanir á því, til dæmis að þetta hafi verið ósiðlegt eða óheppilegt eða eitthvað svoleiðis, en að það sé svolítið mikið annað að hafa skoðanir á því að það eigi ekki að sofa hjá börnum ef barn var að ræða. Það sé svolítið mikill munur á því að hafa skoðun það bara er rosalega mikill munur á því bara hvort það sé álöglegt refsivert eða ekki það er allir munur og það er það sem ég er að reyna að segja og svo er ekki allt mannlíf gengur ekki allt út á kynferðismál það sem ég líka reyna að koma hérna á framfærið það að væna manneskju opinberlega alvarlegan glæp er bara ekkert síður alvarlegt heldur en að beita hann líkamlegu ofbeldi og það er strikið sem að mér finnst að að Ríkisútvarpið eigi ekki að fara yfir og í raun og veru á enginn að fara yfir það og þess vegna er fólki borgað fyrir sitt starfa því það á að vinna fréttirnar sínar ekki bara vera að þjóna einhverjum, ég veit ekki hvað var að baki þarna og svo er það bara á einhvern annan hátt líka alveg rosalegt að það sé bara einhver konu út í bæ sem segir eitthvað og þar með sé bara einhver ráðherra bara ríkisstjórnin leysist upp eða eitthvað en það sé birt röng frétt alvarlegan glæp sem nafnkunn manneskja á að hafa framið það er alvarlegt og það það er ekki bara réttindi manna snúast ekkert bara kynferðismál að fattar hvað ég er að reyna að draga hérna fram hvernig, ef þú getur skýrt það verður kannski ekki rannsakað hvað kom fyrir á fréttastofunni eða af hverju svo komið fyrir fréttastofunni og það er náttúrulega Fréttastofa Ríkisútvarpsins hefur verið nú gagnrýnd fyrir ýmislegt líka Já, og það á alltaf verið í gangi gagnrýni, það er eðlilegt En hvers vegna heldur þú í þessu máli, tiltekna máli, því þú ert nú samt með sjónarhornin frá miðöldum frá ýmsum það ekki aðalega svona kynferðislegum glæpamálum má segja. Af hverju heldur að Ríkisútvarpið sé svona, af hverju getur þetta gerst, sem sagt? Ef ég á að fara að spekulera, þá held ég að það megi tengja þetta bara við aðra svona bylgju sem er í gangi bara í heiminum og hefur haft áhrif líka hér og inn í Ríkisútvarpið hér að það er svo þetta er náttúrulega bara mjög flókið ég meina það að vera að selja klikk skilur að klikka á interneti setja hvað heitir það svona spennandi titla á fyrirsagnir og svona til þess að margir opni það er náttúrulega bara eitt sem er farið að stjórna ótrúlega mörgum hlutum og hafa áhrif á það hvernig þeir þróast en það er líka þessi áhugi á þessum svo kölluðu sönnu sakamálum sem hefur gert að verkum að
það hefur borist til Íslands þar sem að hefur verið að gera að fólki þykir rosa skemmtilegt að búa til vera að fjalla sakamál og jafnvel möguleg sakamál og mér hefur blöskrað líka sumt af því sem hefur verið gert þar sem hefur verið að tala alvarlega glæpi eins og manndráp og það verið að nefna fólk í því samhengi en það ekkert á bakvið annað heldur en spekulasjónir hjá einhverjum þáttagerðamanni, skilurðu. Og þetta hefur kannski smám saman svona tekið broddinn af því sem var algjört tabú að segja opinberlega að einhver hafi frammi glæp án þess að vita nokkuð það, án þess að vera sá aðili sem að myndi kæra það til lögreglu ef að það væri eitthvað hæft í því, skilur, eða það væri ástæða til þess eða eitthvað. Þannig að hinn og þessi farin að koma núna fram og segja kannski var þessi maður drepinn og það geti alveg verið að þessi þarna maður hafi bara drepið hann og það verið að nefna nöfn og oftast þetta fólk sem fallið frá og oft fyrir löngu. En þetta bara ágiskuna því hér eru við bara í einhverju svona frekara almennu spjalli en ég held þetta sem mjög varhugavert vegna þess að ég meina þú veist nú bara fullt af fólki sem ekkert að horfa á samstöðuna en ekkert að hlusta á mig tala í þú veist langan tíma og eitthvað eða einhverja aðra en það bara búið að fá fregnir af því að Ásthildur Lóa bara sé barnaníðingur eða eitthvað og segja svona, já það væri nú allt önnur viðbröð en margir að verja hann og það væri nú allt önnur viðbröð ef að kynjónum væri snúið við og eitthvað svona. Þetta bara málun algjörlega óviðkomandi en þegar maður svona bara úti á meðal fólks þá þetta það sem fólk að tala skilur við. Og það búið að segja þetta opinberlega. Það ekki og ég myndi ekki vilja lendi í Ég get bara sagt þér það, ég veit ekki hvort ég hef nokkuð meira að segja þetta mál. Nei, en svo kom að getgátunar einmitt hvað henni gekk til konunni sem fór að tala þetta og af hverju henni var ekki bara vísað þá til lögreglunar. Þú veist, það er ýmsar getgátur en getur þú sagt okkur, sko, takk fyrir að setja þetta í samhengi miðaldana og það nú stuttu tíma eftir og ekki bara miðaldir, ég hef alveg líka verið að lesa mála alveg fram á 20. öld sko, Jú, ég veit, ég bara svona það hljóma svo vel svona fyrir ekki, en að því að það sem ég finnst svo áhugavert að þú ert raunverulega með svona sagfræðilegan vinkil á það en þú ert raunverulega, það þýðir ekki það, þú ert raunverulega algjörlega með það gefur þér eiginlega bara, þú ert með ákveðið tæki höndunum til að lesa þetta mál betur en held í flestir af því að það einmitt bara ruglingurinn og ruglingurinn umræðan verður svo mikill að það verður bara erfitt að ræða hvað það sem skiptir máli, hvað það sem áhugavert við þetta mál, hvað það sem vont við þetta mál, af hverju slærir þetta okkur sem svona óþægilegt og tilfinningir mitt sem að sumir segja og ef á nú bara fara ef að hver sem getur bara komið með grafið upp eitthvað mál. Já, ekki einu sinni, skilur þetta var ránt. Það eiginlega það sem hryllilegast við þetta. Já, og ég vil bara tala eitthvað sem svona sem einhver flugufótur fyrir. Það er alltaf erfiðustu málið. Þegar þú kemur einhverja kjaftasögu, þannig nú flest mannorðsmorðin. Þegar það einhver flugufótur, það eitthvað sem til í þessu sko, en svo kemur lygin eða skekkjan inn í það og þá væri hægt að kannski að búa til ýmis mál ýmsa til dæmis aðra og þá það ekki svolítið svona varnarleysi. Hvað getum við þá, hvers megum við þá vænta, hver það þá sem fyrir hönd okkar, almennings sem að hugsa með sér sko, fyrst þetta fyrir ekki dómsliðina, hver þá þarna sem að stoppa athugar og tjekkar, býtum við, þessi fréttastofa, hver getur tjekkað fréttastofu Ríkisútvarpsins af, ekki fréttastofa Morgunblaðsins, hvað með hina fréttastofunar, hvernig eru fjölmiðlarnir á Íslandi? Já, ég hef náttúrulega verið að gagnrýna það að Ríkisútvarpið sé ekki faglega, því sé ekki stjórnað fagmennsku og ég hef ekki fjallað fréttastofuna en mér finnst þetta mál sína það að það ekki fagmennska endilega þar inni en mér finnst í svona stóru sögulegu samhengi þá finnst mér augljóst að það einhverjir múrar einhverjir veggir sem hafa brostið
þar sem að menn vissu hvar lá takmörk þess sem maður getur sagt aðra opinberlega en kannski bara að því ég hérna þá get ég kannski sagt sko það sem að ég veit ekki hvort að ég lesi þetta endilega betur en ég hef eins og segir samt ákveðnar aðferðir við að skoða svona mál og þar sem sagt það sem ég finnst mjög oft gleymast í umfjöllunum bara til dæmis alls konar söguleg málefni að sem sagt báðir aðilar hafa rétt sá sem að brotið var á og hinn sem braut á honum og í raunum veru hann ekki formlega sá sem braut á honum fyrir en það búið að dæma það og þannig að það sem sagt réttur beggja og hann jafn gildur og það ástæðan fyrir því að alveg eins og það má ekki ráðast á mann og lemja hann, það má ekki heldur segja hann sem morðingi af því þá verið að þú veist, ganga inn á bara mannhelgin eða svið sem að sko þetta verður kannski ekki aftur tekið alveg sem menn geta bara mist fótinn í ofbeldi eða verið af því afleiðingar og þá geta líka orðið afleiðingar og svona málum. Það komið náttúrulega samfélagsmiðlunum. Þarf að taka þetta alvarlega. Já, þú veist, mér finnst bara skipta mjög miklu máli hvort að þetta stofnun eða hvort það bara einhver almenningur að segja eitthvað, sko. Ég átta með því, en hvað finnst þér, að því nú voru sko engir í gegnum söguna hefur ekki verið þessi vettfangur, tjáningar þar sem fólk raunverulega sýnir sko mikla dómhörku eins og í þessu máli og eins og segi kannski margir gerður að fíblum voru við yfirlýsingar og heldu þau verið að tala eitthvað allt annað mál sko, og margir einmitt bara eiginlega tóku allir baka og sögðu ég vissi bara ekki þetta en enga síður að þú segir að það farið yfir þetta svið og það eitthvað svona þú veist í staðin fyrir að fara út og berja eitthvað þá á sér stað alveg óbærslega harka á samfélagsumræðinni og það ekki hægt að fara og segja við eitthvað vendarlega, akkur sagður þetta en ef maður bara fara í þetta debatt þar sko og það alveg utan við allt það kannski þátt í því að sko mörkin að mást út en það þýðir ekki það að stofnanir eigi eða opinber fyrirtæki eins og Ríkisútvarpið eigi að slaka á vinnubröðunum ég meina bara alveg svo það verið að selja fullt af drasli út allt sem á að lækna krabbamenn og ég veit ekki hvað og hvað en þú veist vísindamennir eiga bara áfram að halda þeir verða að viðhafa vinnubröðin rétt fattar það þetta bara rosalega stór mál og mikil og mikið að gerast í þessum málum en ég ætla bara að segja það aftur sem ég sagði í byrjun eins og málið standa núna nokkrum dögum eftir að þetta uppnám verður með barnamálaráðherrann að það sem eftir stendur að fréttirnar sem birtust þarna á 50-dagskvöldið voru í megin atriðum rangar og það það sem ég hef áhuga á í þessu pólitíska samhengi núna að því bara það mitt áhugasvið og mér finnst það bara mjög alvarlegt. Já, það mjög alvarlegt, en mér finnst líka skrítið allir konan sem meintur sakamanneskja, skuli segja af sér sem sakamanneskja. Ég meina, af hverju var ekki, gat hún ekki tekið sér tíma til þess að það þessi líka hraði? Gat hún ekki svona sagt sko ég þarf aðeins að athuga minn rétt til dæmis, bara ég sek? Mér finnst hún ekki hafa sagt af sér sem sakamanneskja, mér finnst hún hafa sagt af sér undir pólitískum þrýstingi og hún sagði ég ætla ekki að vil ekki að þessi mál hafi áhrif á störri ríkisstjórnarinnar og eitthvað þannig sko og ég meina það þessi pressa sem sett á, ég meina hún hótar því að gera eitthvað, þessi tengdamamma þarna fyrirvænandi og blöðin virðast hafa verið fréttastofunar verðast hafa leið í ráðuneytinu og satt bara við erum að flytja fréttina og þetta panik, þetta bara greinilega panik. Þannig að fréttastofa Ríkisútvarpsins svona mjög, hefur ekki staðið sig í stikkinu en finnst þér stjórnvöld sem sagt taka svona ákvarðanir í panik og ótta við almenningsálitið Er það ekki líka eitthvað sem maður má svona spyrja sig og þá er það kannski ekki endilega pólitískt í hvaða flokki en bara þegar að stjórnvöld eru farin einhvern veginn að hugsa sko hvað fólk segir á netinu eða
Þetta samt ekki bara fólk á netinu, þetta var Ríkisútvarpið, skilurðu, nei, en ég bara alveg hugsa yfir því líka, og ég ímynda mér að fólk hafi sagt eitthvað svona, sko, þetta verður aldrei hægt að þurrka af, það bara búið að gera þetta og það náttúrulega þeir sem gera það vita líka að þeir hafa það vald og ættu að vita og ættu að taka tillit til þess þeir eru að vinna fréttirnar sínar og ég meina, ég held að þau hafa, ég meina það ráðherrarnir hafa örugglega að tala saman, Ásthildur Lóa gerir þetta örugglega ekki bara alveg ein, ég veit það ekki. Nei, það kom nú fram að þegar Kristrún hafði talið saman. En ég bara mjög hugsa yfir því líka að þessi panik hafi orðið komið upp og Já, mér finnst að það sé ekki og mér finnst að þurfi líka ekki láta helgina líða og ræða málin og það þykir raunverulega svona neikvætt að ræða málin. Fyrstu fréttirnar á eftir þetta, þar gengur rosalega mikið út á það að ásaka Kristrúnu það að hafi tekið sér of langan tíma í það að vinna þetta mál og hún var að reyna að segja það bara, það verður að fara eftir ákveðnum leiðum og þú veist, við getum ekki bara brugðist við mér finnst það svo einmitt óhugulegt að fólk sé svona en fréttastofurnar bara vildi ekki heyra þetta og voru þá að reyna að búa til einhver skandal úr því þannig að það nú alveg tilefnin til að kalla til þá virkilega umræðu málefni rannsóknarstofnunar fréttastofurnar segi ég og jafnvel að bara að rannsaka þetta ferli sem það náttúrulega. Já, ég veit ekki alveg hvernig það ætti að vera, mér finnst það allavega þyrfti að kalla á einhverja naflaskoðun og líka bara umræðu það. Það rosalega mikill munur á því að segja að einhver hafi framið alvarlegan glæp eða segja mér, ég ósammála í pólitík. Já, og líka þetta með vamleysið. Við viljum ekki endilega að það séu allir bara sko, það svolítið munur að vera glæpamanniske sem tekur við embætti ráðherra og að hafa kannski lifað skrautlegu lífi, það ekki? Ég ósammála siðfræðingnum sem kom í blöðinu og að því leituna, mér finnst ekkit óeðlilegt að dæmdir glæpamenn verði ekki ráðherrar en þetta sem þú tala þetta náttúrulega sko mikið til af dæmum þetta í gegnum söguna og það dæmi það frá síðari hluta 17. aldar þar sem eru kallar sem hópast saman og skrifa endalaus bréf og vilja losna við tiltekinn prest og segja að það gangi sögur að hann sé faðir einhverju barni og sem var aldrei sannað en það var samt á endanum dæmt á hann en þá svarar biskupinn og skrifar þeim og segir eitthvað sem svo að það þyrfti nú að leita lengi ef að það ætti að finna prest sem að hefði aldrei gert neitt af sér vegna þess að hér áður fyrir var gengið út frá því að maðurinn væri gallaður og allir, enginn syndlaus allir hafa gert eitthvað en synd ekki að sama glæpur sko. Þetta svo munurinn á bara siðferði og glæp þannig að þetta gerist alltaf af og til menn voru meðvitaðir þennan mun en svo stundum erum menn það ekki og þá koma upp mál og svo en allavega þá þannig erum við komin á þetta ekki nýmál og það finnst mér dálítið sko eiginlega skipta máli bara fyrir mig sem sakfræðing þá finnst mér það stundum leiðilegt þegar menn að tala að það hafa aldrei verið talað svona mál áður og eitthvað og nú sé búið að finna þau en ég get alveg bara sagt hér 700 ára gamlar heimildi fyrir því að þetta var aðalmálið sko. Já, það ekki að þegar persónulegu málin fóru svona inn í að vera pólitísk að það hefur oft verið Já, og svo líka þetta alltaf að greina á milli sko, það alltaf verið að þegar, þú veist, hvenar það persónulegt og hvenar það Já, það ekki þannig að það jákvætt að við reynum að greina þarna á milli á réttan nöðsynlegt, af því annars væri bara hægt að setja hvert sem í steinin eða engan og þá kemur menn upp með það að brjóta hver og öðrum og þannig að það nöðsynlegt, það engin undankomu leið í, sko, ég meina þetta bara það sem okkar hefur gert ég held nú bara beinlínis eiginlega allstaðar sko, en alveg örugglega í þessum vestræna heimi þá þetta algjört grunnatrið frá bara að það að greina á milli þess sem að eru ekki höfð afskipti af því sem stýrt og sett á reglur það og svo hvað gerist ef að þessar reglur eða þessi lögur brotin og í sumum tilvikum þá varða slík brot og það eru glæpur þá varðar það beinlínis réttindi hins seka þá hann
beittur ofbeldi. Já. Hann lokaður inni eða settur í þrældóm eða jafnvel tekinn að lífi eða... Þannig við þurfum, það er eðlilegt að þessi skil séu endur skoðuð, sko. Þau bara er alltaf í skoðun, sko, og ég held að þeir sem og það er það sem ég var að athuga við, sem sagt, eins og Ríkisútvarpið. Fólk sem vinnur svona vinnu, það á bara að þekkja þetta. Þetta er ekkert, skilur, þetta er ekkert leyndarmál. Allir sem að kynna sér það hvernig þjóðfélagið funkar í stórum dráttum veit þetta svo sem alveg og sumir vita bara býsna vel, sko. Þannig að þótt að það sé verið að endurskoða þessi mörk millins persónulega og pólitíska þá eru samt mörk, sem sagt, það þýðir ekki bara láta eins og séu ekki og sérstaklega þeir sem eru að vinna á fréttastöðu Ríkisútvarpsins. Það er þeirra hlutverk að hjálpa okkur hinnum að skilja þannig að við vita, ég menna það er bara hvað ætti þau annað að vera að gera. En þakka þér fyrir að hjálpa okkur að skilja hérna á samstöðinni, þetta ekki á fréttastofu Ríkisútvarpsins heldur hérna í samstöðinni. Kæra þakki fyrir Lára Magnúsardóttir sagnfræðingur fyrir að koma og ræða mál barnamálaráðherra fyrrverandi og hlustendum og áhorfendum þakka ég fyrir að vera með okkur og Laufey Líndar Ólafsdóttir fyrir að varpa spjallinu yfir til ykkar ekki fara langt í við höldum áfram eftir smástund að ræða samfélagið hérna við Rauðaborðið. Takk. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason. Hvar skrá ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, velkomin aftur. Það eru komnar hingað Lína Hallberg og Viktoría Baksína. Þú ert frá Svíþjóð, fættar? Ég er fætt upp alveg í Sviss, en mamma og pappi eru frá Svíþjóð. Og þú ert frá Rússland, þú komið inn áður? Já. Herðu, það er íslenskan og innflytjendur. Það er, við erum náttúrulega búin að tala svolítið innflytjendur í íslenskuna. Það átti mjög gott samtal við Agnieszku Sokolovsku hvernig er að lifa sem innflytjandi í landi sem er alltaf að skamma fyrir mann fyrir að tala ekki nóg og endanum veit maður að maður mun aldrei ná því að geta talað svona. En Ármann Jakobsson, hann skrifaði grein daginn þar sem hann talaði að við erum að heyja sjálfstæðisbaráttu til þess að venda íslenskuna og vandamálið var ekki innflytjendur, heldur það að innflytjendur töluðu ekki íslensku og við værum að svissa yfir í ensku sem millimál og það hættan væri svo að við myndum tapa íslenskunni. Má ég spyrja þig, myndirðu meta þannig að íslenskan væri í hættu? Kannski ekki íslenskan, en ég held það sé mjög mikilvægt að við lærum að tala íslensku af því annað held ég að það verður ótrúlega mikið vandamál í þjóðfélaginu. Að því við erum 15% útlendingar núna. Komið 16,3. Það er svo mikil aukning núna. Ég held fyrir 20 árum voru það 5.000, núna er það 60, eitthvað það. En ef þetta heldur áfram það verður að voða vandamál. Að við vitum það eru kom út 2018 að ef maður kann ekki íslensku er það miklu erfiðar að fá vinnu og maður er frekar atvinnulaus eða líka krakkar sem kunna ekki íslensku það verður bara erfiðar í skóla og það verður líka fyrir Ísland miklu dýrari ef við kennum íslensku núna það er miklu ódýrari en að fá vandamál og vesen og þá reyna og bjarga þessu. En svo segir fólk að það skiptir ekki máli þótt þú lærir íslensku af því að þú ert útlendingur, að þá bara færð ekki almennilega að vera með. Það dugar ekki. Mér finnst það mjög mikilvægt að kunna íslensku. Það var svona mér fannst það mjög geggja fyrsta skipti sem ég skildi áramótaskaupið. Já, gætt leið. Já, ég fattaði svona hvað fólk var að tala en það er ekki mjög skemmtilegt að fara
í veislu og allir reyna að tala ensku, það er ekki skemmtilegt fyrir Íslendingar, það er ekki skemmtilegt fyrir mig. Nei. En þú missir svolítið mikið þegar þú kannt ekki tungumálið, finnst mér. Það eru líka menningin og það er svo margar þú verður alltaf svona aðeins utan. Það verður bara útlendingur. Já. Ekki alveg verður svona svo innflytjandi. Ég hef búið í útlöndum og maður er ekki alveg með. Það er ekki gaman, sko. Maður er svona auka. En mér finnst í þessum samtölum sem ég átt hérna við, svolítið verið að tala um að svona viðtökur Íslendingana á innflytjendum sem er að tala íslensku. Mér finnst kvartaði undan því. Já, þú veist, fyrst og fremst er ég svolítið ósammála Ármanni þar sem hann segir að útlendingar læri ekki tungumál. Ég kenni íslensku sem annað mál, það eru alltaf, þú veist, biðlistar. Fólk kemst ekki á námskeið því það eru svo margir sem vilja gjarnan læra íslensku nákvæmlega núna og það sem hann sagði líka fyrir 2 mánuðum þegar þessi gríðarlega umræða íslensku byrjaði, hann sagði að íslenska sem mál væri stærsta grein á hugvísindasviði sem satt, en samt þessi fjöldi nemanda bara svo gríðarlegur að það trufli einhver veginn, þú veist, háskólagrein. Og mér persónulega fannst nákvæmlega þessi athugasemd mjög særandi. Af hverju fer fólk á þetta námskeið til dæmis í háskólanum? Fyrst og fremst vegna kostnaðar. Námskeið í tungumálaskóla núna, svona 6 vikna eða 10 vikna námskeið kostar 50.000 krónur, tæplega. En 1 ár íslensku sem öðru máli, BA, kostar 75.000. 1 ár, ekki 1 námskeið. Og fólk fær líka miklu meira út úr þessu og þar íslenska kennt á mjög hástigi sem ekki hægt að sækja til dæmis í tungumálaskóla. Þar sem íslenska stundum ekki kennt á stigi svona 4, 5, 6 og 7 út af því að það eru ekki nógu margir nemendur. Það líka íslenska ríkið, það með grunnnámskrá og framhaldsnámskrá. Grunnnámskrá kom út 2008 og framhaldsnámskrá 2010. Það eiga að vera til 9 námskeið, svona 540 klukkutíma. Ég var búin að hafa samband við alla 18 aðila sem fengur styrk frá Rannís í ár og það enginn sem byrður upp á þetta og það vantar bara peninga og það ekki til kennsluefni. Og hvað það sem vantar? Þetta 6 áfangar? Það eiga að vera 9. 9? Og eru þá bara hvergi kendur númer 7, 8 og 9 eða? Ég var einu sinni í nummer 7 í Mými en það var 2018 og ég held að það hafi verið fyrst og síðasti skipti sem var til. En það var bara út af því að kennarinn, hann held áfram með okkur. En venlega það ekki til. Flestu bjóðu upp á 3 eða 4. Stundum 5. Stundum 5, en það var búið. En fyrsta, það líka eftir 5 námskeið, það kanntu ekki að tala íslensku. Það núna í ár í Háskóla Íslands, það til hagnýtanámið og svo BA-náminu sem 3 ára nám. Í ár eru 145 í hagnýta og 123 á fyrsta ári. En við vorum bara 13 sem útskrifuðust BA-náminu í ár. Svo það minna en 15%. Á hverju? Ég held að það alltaf margir sem hafa ekki erindi í háskóla sem fara þangað að því það engin valkostu til. Það bara hægt að læra íslensku í Háskóla Íslands. Og svo líka, ég meina, ég fór í nám en ég vann ekki í 3 ár. Ég bara svona 50% kannski. Fólk hefur ekki efni á að fara á 3 ár í námskeið. Þú menar að það að læra íslensku sé svo mikil vinna að þú gerir það ekki með fullri vinnu? Þetta meina það? Þú þarf að fara í háskólanám og það bara mánudögum til 50 milli 8 og 3 eða eitthvað slikt. Svo þá áttu bara að vinna kvöldið þegar helgar og það verður bara svolítið erfitt. Það hægt að bara taka 1 námskeið
fullnám væri 30 einingar, það hægt að taka 5 eða 10. En já, þú á bara það vinna minna, af því það er ekki fjarnám, þú á bara að fara í háskóla. Og þá erum við líka mismuna fólk, af því þá má fólk frá Akureyri eða Egilsstöðum. Ísafjörði. Já, hvað er fólki þar að læra íslensku? Við vorum líka að tala ríkisborgarrétt. Já, bara rétt áðan. Og þá áttu að fara í íslensku próf, en það eru ekki til kennslubækur. Við vitum ekki einu sinni hvað kröfunar eru. Jafnvel engar svona leiðbeiningar almennt til dæmis. Leiðbeiningar snúast fyrst og fremst kannski að nefna helstu þemu sem fólk þarf greinilega, þú veist, að vita til dæmis svona fjölskylda eða ágamál eða, þú veist, að fara í búð, að fara til læknis eða, þú veist, leiðbeiningar hvers konar málfræði verður partur af prófinu. Það er ekkert slíkt í bóði. Veist ekkert fyrirfram? Getur ekki séð gömul próf eða? Jú, það er eitthvað á netinu, en samt það frekar gömul próf sem nú aðgengileg, held ég. Ég hef til dæmis ekki séð próf frá svona 2020. Það sem ég hef séð var svona frá 2016 held ég síðast. Þannig að það er svona ekkert í bóði og Lína er búin að senda tölvupóst á alla aðila sem bera ábyrgð á þessu og hvaða svar hefur þú fengið? Sko, mér langaði bara að vita hvaða kennsluefni mælið þið með og annarkvort var ég ekki búin að fá svar eða þá bara mælt með bókum sem eru ekki góðar eða svo, og ég fæ ekki leiðbeiningar eða neitt. Og það sem kannski líka gott að nefna ef þú vilt fá styrki, ef þú tungumálaskóla og vilt fá styrki, þá áttu að segja að námskeiði mitt er á stigi A1 eða eitthvað slíkt. En vandinn er, þetta hefur aldrei verið rannsakað. Við veitum ekki hvað A1 er. Þetta snýst evrópska tungumálaramma og til dæmis ef fólk er að læra þýsku, það er hægt að sækja sem sagt þetta skjal á netinu og þetta er venjulega svona 100, 200... Ég held þessi franska útgáfan sé 297 blaðsíður. Já, og það er hægt að sjá bara allan orðaforða sem þú verður að kunna ef þú ert að fara... Öll þessi 9 stig eða bara fyrsta stig? Nei, það eru 6 stig sem sagt A1, A2, B1, B2... C2. Það er allt öðruvísi en þessi grunnnámskrá og framhaldsnámskrá. Ef þú búin með 9 námskeið, þá væru á stigi B1 og kannski smá B2. En það er ekki fyrir en á C1 sem þetta reybrennandi og með góðvalda svona töluðu og skrifuðu. En er það að segja það að skilgreiningin á fyrsta stíi og svona, að hún er ekki almennilega til? Hún er ekki til. Nei. Og svo þar á ofan að þá er enginn að kenna upp fyrir 5. Sko, tungumálarammin á Íslandi var ekki rannsakaður vel. Þar sem er til er 1 blaðsíða tungumálaramman, þar sem talað er sjálfsmat. Þannig að þú getur kannski lesið þessar hvað er þetta? Eru þetta lýsingar á stígum eða? Já, það eru svo 5 þættir sem þau átt að kunna, svona lesa, skrifa, hlusta, tala og samskipti. Og þá getur sagt ég skil auðvelda setningar og þá er þetta kannski á stigi A2 eða eitthvað slíkt. En lærða áramótasköpinu þá ertu í 8. stigi. Það eru kannski svona aðeins herra en við vitum ekki hvað það hefur ekki verið rannsakað, við vitum ekki fyrsta 1000 orðin sem maður þarf að læra og þannig að líka bækurna sem eru til það svona, ég myndi segja það er bara fólk sem er svona þetta virkar kannski, en það er ekki neitt sem hefur verið rannsakað. Það er til dæmis íslenska fyrir alla eru 4 hefti, bækur sem eru til í kennslu en það eru ekki mér finnst það ekki góða bækur og ég held að höfundur hafa aldrei kennt íslensku af því ef þú kannt íslensku þá kanntu kannski ekki kenna íslensku sem annað mál af því til dæmis í bók nummer 1 það er 1 æfing þá áttu að segja að þetta er kartafla og þetta eru 3 kartöflur svo þú áttu að vita kyn
En æfingin svo slæm að ég held þessi ástæðan fyrir því að margir segja ég get aldrei lært íslensku. Af því það 19 orð og það væri ótrúlega auðvelt svona, ef það endar á A það yfirleitt kvenkinsorð eða kalkinsorð, en það eru sveppur, tómatur og þá bara svona, já, ok, það kalkinsorð. Og þá kemur appelsínur, sítrónur, þá þú blanda eintölu og fleirtölu. Það var líka flest kalkinsorð sem enda á í eintölu eru ar í fleirtölu, svona hestur, hestar. Það eitt dæmi, það sveppir. Og það sem ótrúlega svona mæs og kál, og veistu hverju kál og mæs má ekki vera í... Þannig að bækurnar eru óþarlega erfiðar. Já. Það komast í gegnum þér. Og ég meina, hvernig segir þetta kál, en þú getur ekki sagt þetta 3 kál. Og þá ertu að segja, já, veistu, þetta eintölu orð og þá ekki hægt að telja og það allt og flókið. Og orðaforðin, það eru kennslubækir, þá ertu að læra í byrjunni bara lífeyris sjóður og sálfræðingur. En mismunandi efni, þú sagðir að vera 18 sem hefðu fengið styrk frá Rannís til þess að vera með íslensku kennslu. Mismunandi hvernig það kennt á þessum stöðum? Ég meina það IKEA. Ég kenni í 2 sem sagt tungmálaskólum og aðferðin mjög öðruvísi. En þú veist, efnið virkar og að mestu leyti líkar nemendum frekar vel við þetta efni sem við notum í kennslunni. En að mínu mati væri líka gott sem sagt að fá svona fræðilegan stuðning við þetta efni því þetta efni virkar en við skiljum ekki sem sagt hvers konar svona fræði á bakvið þetta því þú veist við kennslufræði sem sagt. Af hverju notum við nákvæmlega þetta efni sem sagt til dæmis til að kenna þetta þema eða til að kenna þessa málfræði af hverju notum við þetta sem sagt þetta virkar en það voða lítil fræði á bakvið þetta stundum. Herðu, ef ég reyna að skilja þetta komuðu til landsins það sem afverða þessu ári 9.000 innflytjendur eða 6.000 innflytjendur og 3.000 flóttamenn. Það sem í boði hérna kennsla fyrir hluta í námskeiðum út í bæ sem að fara bara upp í svona 4. og 5. stig þar sem að maður eiginlega ekki orðin mjög sleipur í íslensku. Hinn kosturinn það að fara í háskólan þar sem að eru kannski 100-130 sem komast inn en hvað sagður 3 eða 5 sem að útskrifast? Það voru 3 í febrúar og 10 núna í sumar. Þannig það ekki í boði að læra íslensku þannig að maður sé góður inn á Íslandi. Þið eru eiginlega að segja það. Hvað maður að gera það? Þetta mikil vinna, þú veist, þótt maður sé til dæmis í háskólanámi, þá þarf maður samt að leggja mjög mikið í þetta nám. Þannig að það kannski engin svona auðveld leið að læra íslensku. Þetta snýst mjög mikið áreynslu. En samt ég held að Ármann sé formaður málnefndar eða eitthvað svona sem á að hann að segja það að vandamálið séu innflytjendur og að þeir læri ekki íslensku. En við erum ekki með kerfi til þess. Við erum ekki með kerfi. Já. Það ekki til bækur. Hvað til dæmis? Það skýrslur, alls konar skýrslur þetta og Lína var mjög góð í því að benda fólki á þetta sem sagt. Hér skýrsla, hér eru lög, af hverju ekki fylgt þeim. Ég með svona baráttu byrjaði í maí, en það byrjaði raun og veru ég fór í háskóla til að læra íslensku og það var námskeið sem heitir kennsla íslensku sem annars máls og ég kvartaði svolítið mikið að það væri ekki til bækur og þá sagði kennarinn, já, hverju skrifuð þú ekki þessa bók? Og ég bara svona, ok, ég má ekki kvarta og ekki gera neitt, svo ég byrjaði að skrifa bók, eða svona handbók íslensku sem annað mál og lokaríkarinn minn í háskóla var af hverju ég að skrifa bók og hvers konar bók þetta? Og þá þurfti ég að hafa samskipti við menntamálastofnun og eitthvað slíkt. Og núna þegar var í nóvember, það var í íslenska kennslu fyrir útlendingar undir 4 ráðuneyti núna. Og fullorðna fólki undir vinnu og félagsmálaráðuneytið. Og
eftir 6 mánuði vissu þau ekki að við vorum þar og það breytist Þau í ráðuneytinu? Nei, það var alltaf Var það þegar það var að vera stokka upp ráðuneytuna fyrir árið síðan eftir kostingarnar? Já, en í maí vissu þau ekki að við varum þar. Það hljómar ekki eins og þetta sé eitt af mikilvægustu málunum í íslensku samfélagi. Alls ekki, og það enginn sem sérfræðingur og hann sem vinnur hjá Rannis, hann hefur ekki skilningu og ekki græna glóru íslensku sem annað mál. Manstu auglýsingu sem við lásum í maí? Hvenær var þetta? Í sumar? Það var leitað að lektor og þá sen svona, ok, þú ætti að vera með doktorskráðu í íslensku sem öðru máli sem ekki einu sinni til í háskólanum. Það ekki til. Það ekki hægt að ná í þessa doktorskráðu? Nei, það ekki einu sinni meistranámi í íslensku sem öðru máli, bara BA. Og svo fer maður, þú veist, í þýðingafræði, í bókmenntafræði, í málvísindi. Og það besta var það þarf að tala góða íslensku. Og það gengur ekki upp, þú ert með doktorskráðu en ég veit ekki. Þetta var mjög skrýtin auglýsing og við erum búin að senda tölvupóst á aðila sem skrifuðu sem sá þessa auglýsingu og við höfum fengið mjög svona klísjukenn svar. Já, svo ég byrjaði þá að senda svona hvað í boði og hvað ekki. Svo núna í maí byrjaði ég í hverju viku að senda tölvupóst og spyr þá hvað í boði, eða til dæmis sonur minn hann nýbyrjaður í skóla og þá áttu að lesa 5-7 sinnum 15-20 mínútur á hverjum degi. Að æfa að lesa sig. Og það var námskeið mjög fínt og flott í skóla og þá spurði ég bara hvað með útlendingar? Hvaða hjálp gætum við fengið? Já, þið þurfum bara að leyfa að það sé íslensku heima. Já, en það allt. Og það rannsókn af krakkar sem kunna ekki íslensku. Það svo mikið vesen og halda ekki áfram í skóla. Og það kom út 2018 en við erum ekki komið með neitt og ég sendi þá tölvupóst fyrir mánuð hvers konar stuðning gæti ég fengið ekki búin að fá svar ég meina hann á pappin hann íslendingur og amma og afi og hann tala íslensku en hvað með fólk sem bara báði foreldrar útlendingar. Agnieszka talaði þetta að börn eru send heim og að lesa með foreldrum sínum til þess að bæta íslenskuna. Foreldrarnir geta ekki stutt í því. Nei, skilja kannski ekki. Skilja ekki og hún talaði nú svolítið að hún væri bara hrædd að smita sínum þykka pólska hrein á barnið. Það væri eiginlega betur einhver annar gerði þetta. En það var ekki stuðningur í skólanum. Nei, en það væri kannski auðveldari eða ódýrari sem sagt að af hverju ekki einn kennari. Til dæmis, ég fætti upp bara í Sviss og ég var útlendingur. Í Sviss fyrir 1 ár í leikskóla en það sem ég var útlendingur þá byrjaði ég ári á undan. Svo ég fór 2 ár í leikskóla. En hefði ég ekki verið tilbúin hefði það verið hægt að fara 3 ár í leikskóla til þess að læra tungumálið. Og þetta raunverulegt að brottfall úr framhaldsskólum á annarri kynslóð innflytjenda mikið. Ég var að tala hérna við Gylfa Sóega sem prófessor í hagfræði. Hann var svolítið að tala þetta. Það væri bara augljóst mein í samfélaginu að því að það kæmi engin innflytjendur til hans. Þú veist, þeir væri bara dottnir út úr námi áður en koma inn í háskólann. Og það vita allir. Segðu mig það því að það alltaf verið að tala þetta. Þegar þið hlustið á Íslendingana verið að tala þetta og enginn þeirra veit að ástand eins og þeir að lýsa. Þetta ekki svolítið skondið að hlusta á? Já, mér finnst alltaf svolítið særandi því talað okkur reyndar, en talað án okkar. Við erum ekki partur af þessari umræðu, sem að okkur ekki búið að taka þátt. Þetta finnst mér mjög skrítið. Ég fæ mjög svona hrós að þú tala svona vel en hinir líka að læra íslensku og þá finnst mér svona gott tækifæri. Þetta er svona keso rassismi finnst mér að nokkru dæmi. Þá byrja ég svona en já, við erum ekki einu sinni með ensk-íslensk orðabók. Með góða orðabók. Og fólk sem vinnur þessu fær ekki einu sinni styrk. Til dæmis Sigurður Hermannsson sem var að vinna við svona, hvað var þetta, World Reference vefsíða og hann
gerði sem sagt alla vinnu bara ókeypis og sótti alls konar styrki og hefur fengið bara enga. Sem sagt fólk sem hefur áhuga að vinna í þessu fær ekki nægan stuðning frá ríkinu eða þú veist ráðuneytinu bara fyrir frá öðrum. Ég til dæmis sótti að fá styrki fyrir bókina sem ég hef skrifað og ég sendi inn 170 blaðsíður, ég kom með 500 núna. En ég fæ ekki styrka því ég einstaklingur. Ekki fyrirtæki eða? Já, eða þú átt að vera, ég gæti fengið styrki fyrir rannsókn en ekki fyrir kennsluefni. Og hvað þarf það að vera? Þarf það að vera stofnun eða fyrirtæki eða? Fræðikona. Tungumálaskóla eða í háskóla. En sem einstaklingur færu ekki styrki. En það ekki þannig að Íslendingarnir alltaf að tala þetta, að þá framleiðu bara skýrslur ástandið og svona, en við erum ekki að framleiða skólana vegna þess að við sjáum það ekkert því að við erum ekki í þeim. Það svo ákveðin hætta að þið töluðum að alltaf búin til nýjar skýrslur. Já. En það kannski vegna þess að umræðin drifin áfram af Íslendingunum sem sjá ástandir ekkert og það bitnar ekkert á þeim, það enga reynslu af því. Getur það ekki verið? Það verður svona bara eins og svona blekkingartjöld. Svari sem ég yfirleitt færi, það svo margt til. Það svo marga kennslubækur til. Já, hvers konar kennslubækur? Allir benda á Icelandic Online sem frekar góð vefsíða. Það líka mikið úreld sem sagt að á að uppfæra hana líka. Sem sagt þetta gott tól kannski til að byrja með, þetta líka ókeypis tól en samt, það líka mikið úreld, það má bæta alltaf. Icelandic Online frá háskólanum og það svona rafræn sem við gæti lært íslensku, ég notaði það aldrei að ég vissi ekki að það væri til og þegar ég byrjaði þá var fyrst að það ekki 4, það var of auðvelt. Þegar ég byrjaði það voru þar 5 áfangar, núna þeir orðnir 4, já. Og þá þegar það var svona stig sem ég skildi, þá var það bara eitthvað blóm og tegund af mís og mér langar ekki að læra mís. Mér langar að geta sagt, hefðu, mér illt í maganum, gætu fengið tíma hjá lækni. Ég þarf eitthvað sem gagnlegt og ekki læra fjöll. Það líka skemmtilegt og mikilvægt að læra menningu. En það vandar þetta svona ótrúlega auðvelt. Praktist úr það sem þið þurfum að nota. Samskipti við leigusalan. Mér finnst það ótrúlega leiðinlegt að lesa svona komment þegar það kvartað útlendingar eða ég get ekki farið og panta mat niður í bæ. En Íslendingar vilja ekki vinna þessa vinnu en fólki sem þar fær ekki tækifæri til að læra íslensku. En það væri frekar auðvelt, ég meina þú þarft að kunna ávexti og bara mat, orðaforðina matur en það væri ekki ótrúlega flókið og búa til bara námskeið fyrir þetta fólk. Það væri bara betri eftir viku í því að vera í einföldu starfi við að bjóða þennan matseðil. Þú veist, það bara myndir strax sína bata á bara mjög skömmum tíma. Af því að þú átt að tala að kenna bara þess að þarf að kunna til þess að sinna starfinu. Já, það byrja bara með því að ég segja góðan daginn og eitthvað takk fyrir og ég mæli mér. Það ekki ótrúlega flókið. Herðan, hvað gerum við í þessu? Hvað eru kröfunar? Hver býr til kröfunar? Já, sem sagt, fyrst og fremst á að svona þróa þennan tungumála rama og kannski bara skilgreina hvað svona held ég núna. Já, hvað svona kunnáttu á færni. Það er ekki innflytjendur að segja sko það vantar þetta. Það vantar þetta. Það vantar hann að 7., 7. og 8. Já, við þurfum að þróa kennslubækur, við þurfum að rannsaka betur hvað þurfum við að læra fyrst. Að því líka þess að til dæmis íslenska fyrir alla bók nr. 4 eða bók nr. 3 er miklu flóknari hvað sem varða málfræði nr. 4. Það gengur ekki upp. Eða eins og eintöluorð, þú mátt ekki nefna eintöluorð í viku nr. 2. Það er bara allt of snemma. Svo við þurfum að rannsaka bara íslensku sem annað mál. Við þurfum að vera með kennslubækur. Það þarf að koma inn fjármagn og mér finnst ríkið á að sjá til þess að það séu til nýju námskeið.
En þá á ríkið líka að koma með, á steg nummer 1 á að vera þetta og það á að vera til að minnstakosti eina góða bók. Og það þurfa að vera bækur sem eru hægt að nota í kennslu en líka hægt bara heima. Það fólk sem hefur ekki tök á því að koma til Reykjavíkur eða það á að vera eitthvað rafrænt. Ég veit ekki hvað það á að vera ókeipis. Mér finnst það allavega að hluti til kannski, en ég ekki með kröfur að ég ætla að vinna minna, eitthvað slíkt. En það sé ekki krafa að sé íslensku kennsla í vinnutíma? Það væri flott og draumur, en fyrst og fremst þurfum að gera allt að það væri hægt að vera með svona kennslu. Af því við erum bara með ekki neitt. Það vantar líka íslensku kennara. Það vantar efni, það vantar... Hver og einn getur sagt ég íslensku kennari. Af því það ekki til neitt sem það ekki starfsheiti sem hétur íslensku kennari. Fyrir með annað mál? Nei. Þannig að þú þarft ekki að vera kennari til þess að... Nei. Þarft að kunna íslensku, einhverju liti. Já. Svo það og ég held að sé það sem sé vandamálið, að margir halda að það sé eitthvað til en það bara ekki til. Og líka fólk sem í mikilvægi stöðu þarf í raun og að kunna eða þekkja þetta efni, en það bara... Þekkja hvað efni? Þú þarft að vita hvernig það að kenna íslensku sem annað mál. En stundum finnst mér svona það það frendi minn sem fekk vinnu í gegnum Fríða frænku. Svona íslenska leiðin. Já, velkomin til Íslands. En það væri svolítið gott að fá fagfólk inn í þetta. Og kannski líka að ég hef heyrt að þessar umræður alltaf svona að tala við tungumálaskóla. En þau alltaf svona, ég má ekki kvarta of mikið, þá fæ ég ekki styrk á næsta ári. Að ég hef heyrt sögur af fólk eða frá skólum sem hefur kvartað og þá fengur þau ekki styrk eftir ári. Svo þá það kannski vera háskóla eða, ég veit ekki. Nú hafa margir innflytjendur komið til Íslands og það hefur breytt Íslandi. Það hefur Íslendingar til dæmis þurfi ekki að hafa áhyggjur af öldruð þjóðarinnar næstu áratugina, af því að það bara komið svo mikill þróttur í samfélagið. Gríðarlegur mannauður sem hefur komið hingað. En stundum finnst mann eins og Íslendingar tala ekki innflytjendur sem mannauð og ekki flottamenn. Þú veist, það ekki vandi að leika sig með að reikna það að koma einhver sem tvítugur til Íslands, að það bara eins og að Íslendingar fái 75 milljónir sem að kostar að koma manni til tvítugur. Það alveg gríðarlegt afl sem að felst í innflytjendur sem koma. Og svo getur náttúrulega hugsað hvað myndi gera stöðu bara færu í dagina, þá myndi bara Ísland, það var ekki hægt að reka Ísland nema út af innflytjendum. Finnst ykkur svolítið eins og að Íslendingar líti ekki á innflytjendur sem svona mannuð, sem eitthvað sem að maður gæti sagt þessu, það eiginlega sama hvað kasta miklum peningum í því að kenna íslensku, það mun skila sér svo stórkostlega mikið tilbaka fyrir Íslands samfélag. En finnst ykkur svona hugmyndin að innflytjendur eru kannski bara verða hérna stutt, eru komnir hérna til að vinna tímabundið, við erum ekki að fara að fjárfesta eitthvað í því. Hvernig upplifið þið svona, hvernig samfélagið hugsar þetta mál? Ef ég má spyrja. Það flókin spurning. Mér finnst mjög ofta Íslendingar líta á innflytjendur sem, vinnuafl, fyrst og fremst. Ekki mannuð, svona vinnuafl og frekar ódýrt vinnuafl. Þannig að það fólk sem kemur hingað kemur kannski í stuttan tíma til að afla sér næga peninga og svo flytja heim. En það bara lítill hluti innflytjendurna. Já, það eru farandverkamenn hérna, en það bara lítill hluti. Já, nákvæmlega. Og fólk misskilur sem sagt þetta frekar oft þar sem innflytjendur geta verið bara gríðarlega fjárfesting í framtíðina. Ef maður nennir kannski að rannsaka stöðu innflytjenda aðeins betur, kannski þróa jafnvel innflytjendastefnu sem ekki nóg skýr, finnst mér. Er hún jafnvel til innflytjendastefna Íslands? Ég veit það ekki. Mér finnst það ekki. Mér, við
allt sem að gerast núna og umræðunar sem eru í gangi. Sem það mér finnst að maður verður að þróa, þú veist, innflytjandastefnu og líka málstefnu líka, þú veist, og bjóða upp á námskeið, ókeypis að hluta út af því að við höfum líka rætt þetta held ég áður eða Agnieszka hefur nefnt þetta að fólk hefur ekki strax rétt á endurgreiðslu námskeið að fólk verður að vinna í þar nokkrum tíma til að öðlast þennan rétt og þá fær það endurgreitt frá svona stéttarfélögum. Það þannig að þú ert ekki fullgildur meðlumur í stéttarfélagi fyrir eftir kannski hálft ára eða 9 mánuði og á þeim tíma sem er kannski viðkvæmasti tíminn að þá færði ekki endurgreiðslu út á íslensku náminu. Nei, ég var til dæmis óleitt þegar ég kom hingað og þá detti ég svona typisk ég mömmu eða mamma og ég fær hver að borga fyrir mig og ég er ekki, ég vinn í Háskóla Íslands og ég vinn sem tannlækni en ég hef aldrei fengið neina styrka því ég er ekki í stéttarfélag og það eru svona hópur, ég held að sérstaklega konur sem er viðkvæmar og oft vinna heima og mér finnst kerfið þarf að breytast af því ef þú fer í tungumálaskóla yfirleitt er það svona 2 eða 3 kvöld er það þá daginn og oft heyri ég að útlendinar nenna ekki að læra íslensku, bara svona grunninn en bara í alvöru, ég meina, hver nennir að fara 9 námskeið sem eru 10 vikur, 2 og 3 kvöldið. Já, og stéttarfélagi greiðir oftast svona 2 eða 3 námskeið af þessum 7 sem eru í boði núna og hver veit sem sagði það verða 9 námskeið kannski hætta stéttarfélagi borga jafnóðum. Og svo líka svo til vandinn finnst mér að það eru enga kröfur og ég held það væri miklu betra til dæmis bara að segja ok, við tökum námskeið einu sinni í viku en þá ætlum við að vera með kröfur, þú þarft að fara í prófu eftir á og þá kannski segja ok, ef þú er búin að fá í 3 svona námskeið og 3 námskeið og búin að ná bara prófin þá færi ríkisborgararétt eða þarft ekki að fara í þetta próf af því það er líka núna er það þannig, þú fyrir í tungumálaskóla, borgar og þá er bara... Já, þú fær skjörteini að lókum og búið. En það er enginn sem sér hvað þau búin að læra eða neitt. En ég held að það er leiðinlegt fyrir fólk sem þarf aðeins meira tíma en það er líka leiðinlegt fyrir fólk sem vill læra mjög hratt. Að það er svona, ok, ég er núna fyrst stig 4, ég er komin á stig 5 og svo byrjum við raun og vera stig 4 að því hinir eru ekki komin svona langt. Og það er líka, það þurfa að vera 10 nemendur svo skólinn fái styrk og það er svolítið vandamál til dæmis fyrir norðan eða út í sveit að það eru ekki nemendur til. Og sérstaklega því ofar sem kemst í sko 4., 5. og 7. stig. Já, það verður ótrúlega erfitt að finna kennara að því Mimi tókst þá ekki lengur að finna kennara fyrir stig 8 að því það skiptir engu máli, þú ert ekki fastráðin kennari, þú ert svona verktaki og það skiptir engu máli hvort þú ert að kenna ég heiti Lína eða hvort þú er búin að ræða svona hvernig notur þú orðið manns og þetta er það verið svolítið flókið það því ég held að Íslendingar fatta ekki að til dæmis uppskrifti miðast við 5 manns en það er ekki hægt að segja 4 manns en það er hægt að segja 100 manns, 1000 manns en ekki 1000 manna og það er svona spurningar sem við viljum vita en það er ekki til í kennslubækur. Af hverju er þetta svona? Í Háskóla Íslands við erum að nota bækur sem eru skrifaðar fyrir Íslendingar en ekki fyrir útlendingar. Ég meina, Íslendingar mynda aldrei spyrja á hverju klukkan 2 og ekki 2. Já, klukkan slagar 2 högg eða þú veist út af því að þetta er svona abstrakt og svo framvegis. Stundum höfum við líka fengið svar, þú veist, jafnvel í íslensku kennslu. Af hverju er þetta? Að því bara, þetta er tungumálanorm. En það eru svör, en við þurfum bara að finna svör til að setja með klukkan er... Það vantar svör við spurningunum sem að þið spyrjið, af því að Íslendingar spyrja ekki þessar spurningar. Af því klukkan er 2, þú ert ekki að telja klukkur, heldur það er bara svona, ok, við erum að telja og þá er bara hlutlæsa kynið, það eru hvorukynið í þessu tilfelli. Já. Ég hef aldrei hugsað út í þetta. Já, það er líka, þú veist, klukkan slagar 2 högg. Ég lærði þetta bara þegar ég var 30 ára. Þess vegna er þetta svona. Já.
og ég myndi svara af því bara, þetta bara svona því bara. En þú nefndi málstefnu. Já. Og það var gerð ný málstefna og það ekki verið að fjalla innflytjendur þar í málstefnunni. Það verið að fjalla áhrif enskunnar á ungu kynslóðina. Og þessi málstefna tiltölulega ný. Við ræddum hana við Rauðaborði fyrir svona 3 vikum. Kannski endurposta því samtali. En það svolítið merkilegt að það vantar eiginlega að búa til málstefnu sem gert ráð fyrir því að það eru 16, bráðum 20% af landsmönnum eru ekki með íslensku sem móðmál. Já, þú veist, og jafnvel ungir íslendingar nenna ekki að tala íslensku því þeir eru alltaf svo skammaðir. Út af því að, þú veist, þeir gera náttúrulega alls konar villur. Til dæmis, það býr svona unglingsstúlka bara rétt við hliðina á mér og ég heyri hana að tala, þú veist, við vini sína á ensku. En þegar við hittumst, þú veist, bara í stíðunum, þá segir hún sæl og hvernig gengur. En svo hittir hún vinkonu sína og þær tala bara á ensku saman. Af því að þetta einhvers konar bilding hjá þeim líka. Sem sagði að þeir nenna ekki að vera skammaðir. Þeir vilja, þú veist, unglingar vilja líka læra íslensku og læra hana vel, en það alls konar fólk sem alltaf að gagnrýna þá, þannig að þeir nenna ekki að tala íslensku heldur. Já, það svona viðtökur íslendinga við íslenskunni eiginlega óþolandi. Og ég held það sé líka svolítið mikið þetta margir vinir mína í Sviss tala ekki ensku, af því allt efni bara til á þýsku. Þú fer í bíó en það til á ensku en yfirleitt fyrir það bara á þýsku en það vandur svo mikið efni hérna líka bara á íslensku. Eins og hvað? Bara ég meina við erum að horfa á sjónvarpið til Netflix og þá bara svampið svo eins og það til á íslensku en flestir þættir eru bara á ensku en ef það væri meira makt til það líka skemmtilega bækur fyrir krakkanir það eru líka ég meina, fyrsta bókin sem ég las var Pallir einn í heiminum. Það var Tumi fer til læknis og þá kemur svona ekki mikið og næsta bók var Arnar Indriðarsson. Eitthvað bók man ekki hvað hann hét. Svo það svona barnabækur eða þá aðeins og flókið en þetta svona millimál eða hvernig við kalla þetta bara ekki til. Það núna Caritas Rundar, hún búin að skrifa 2 bækur. Það eru 2 bækur. En áður við hættum að í uppbæðinu var það að það væri mikilvægt að innflytjendur lærðu íslensku og þeir eru sammála því. Já. Það væri slæmt ef við myndum missa samfélagi þannig að enskan yrði millimál og 20% af þjóðinni talaði ekki íslensku og 80% myndi tala við þessi 20% á svona misgóðri ensku. Það væri slæmt samfélag. Ég held það. Já, það er líka svolítið, það er kannski svona smá gettó og meira vandamál, fólk getur ekki tala við hvort annað, svo ég held það væri bara ótrúlega mikilvægt fyrir Ísland að allir myndi geta að tala íslensku. Varstu ung þegar þú fórst frá Sviss? Ég kom til Íslands 2016. Frá Sviss? Já. Þar fleiri erlendir ríkisborgarar heldur en Íslandi, ég held að síðan árið 25% í Sviss. Já, það voru þeir jólst upp 15 og það 25 pluss núna og þá maður líka, ég meina ég útlendingur en telst ekki lengur sem útlendingur að því ég búin að fá svissneskan ríkisborgarétt. Svo ég held að séu mikið fleiri en við erum líka með 4 opinber tungumál. Svo það meira en Ég hef komið til Sviss, en maður ekki efna að vera það svo lengi, þess að Íslendingar finnst það dýrt. En mér fannst ég einhvern veginn skynja þetta á samfélaginu. Það voru allir sem að voru að sópa eða skúra eða afgreiðamann voru innflytjendur. Mér fannst það svolítið svona, ég hugsa til Sviss þegar maður sé tölunar hækka hérna, að það sé ákveðin hætt að við verðum með svona samfélag sem svona tvískipt. Ég held það líka og það líka, það svona góðri og slæmir útlendingar. Ég hef alltaf verið svona, það svona hypokúlt að vera frá Svíþjóð. Þegar ég fer 1980 og þá voru Ítalar og það var bara svona, tjingi það ekki gott orð fyrir Ítalar en þá kom stríð í Júgoslavíu og þá voru Ítalar góðir útlendingar og núna er þetta bara ef nafnið þér endra á íts
þá það svolítið, já, þú fær ekki viðtal, svona atvinnuviðtal af því það svona, nei, þá gæti verið að þessi hefur verið í Sviss í 30 ár. En svo mér finnst það ótrúlega sorglegt að mismuna fólk og það kannski hérna á Íslandi, það kannski Pólverjar af því það svo margir. En ég finnst það bara ótrúlega duglegt fólk. En auðvitað það góðir og slæmi manneskjar allstaðar, en... Herðu, takk fyrir að koma hérna og tala íslensku. Viktoría Lína. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gaggrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Íslensku og undanfarið. Í gær var hérna Sigurlaug Friðþjófsdóttir og hún hafði skrifað ritgerð málstefnu og var að fjalla það að í nýrri málstefnu sem bara frá því fyrra held ég, mikið talað ungt fólk og svona þáttöku þeirra sem ég held að sé kalla málnotendur. En hún var að kvarta eiginlega yfir því að það var eiginlega ekkert fjallað innflytjendur sem að íslenska ætti nú að vera svolítið stórt mál fyrir og það svolítið stórt mál fyrir íslenskuna að 15% þjóðarinnar eru innflytjendur sem ekki með íslensku að móðumáli. Og við ætlum að halda aðeins áfram að ræða þetta og hérna komin Agnieszka Sokolowska. Velkomin. Takk fyrir. Herðu, við ræddum aðeins við Sigurlaug það að svona hreintungustefnan, svona ákvörðun það að orrustan íslenska menningu væri það að allir töluðu rétt mál og allir væru eiginlega varðmenn þar og allir hefðu rétt á því að skamma fólk hvernig það talaði og hvernig það skrifaði. Að þetta væri kannski ekki fallegt samfélag. Nú hefur þú lært íslensku? Jú. Já. Og hvað í mörg ár. Já, í mörg ár. Og hérna getur það verið harkalegt að vera að tala íslensku með pólskum hreim í íslensku samfélagi? Eru margir sem að vilja segja það til? Skamma þig? Já. Leiðrétta þig? Það eru svakalega margir og þetta gerir neinum greiða. Ég verð að segja. Þetta upplifun á næstum hverjum degi og ég ekki sátt. Ég ekki lengur sátt við það. Þannig að núna ég pínu pyrrð við þetta og mín skoðun á svona hreintungustefnu með því að fá þetta til að byrja með. Íslandingar eru að gera íslenskuna allt steingerving og veist, en þetta stór mál fyrir okkur innflytjenda að íslenska okkar ógild, þú veist, út af hreimi eða beygingavillu. Þú getur aldrei gert þetta rétt. Þú getur aldrei talað þetta. Nei, aldrei. Þú getur aldrei koma inn til okkar. Nei. Þú upplifir það þannig? Já. Já, ég upplifir það þannig og ég alveg búin að fá nú, verð að segja. Og undanfarið hef ég skipt aftur yfir í enskuna. Bara í einhvers konar mótmælaskyni. Þú veist, út af hverju á ég að reyna? Af hverju eigum við innflytjendur að reyna að læra íslensku ef hún aldrei nógu góð fyrir helstu Íslendinga. Þú munt eiginlega aldrei alla þína ævi sleppa inn í að verða að tala rétta íslensku. Og þannig að þú verður aldrei viðurkennd. Það verður aldrei, hreintungufólki fólki mun aldrei sætta sig við hvernig þú talar. Þú munt ekki ná því. Nei, ég held það ekki. Og við erum innflytjendur, við
erum alltaf að reyna að útskýra eða bara segja við Íslendinga að íslenska með hreim líka íslenska, en þetta kemur ekki til greina. Að segja ekki hlustað á okkur og þú veist, og þegar ég að tala íslensku við einhver sem þekkir mig ekki, þú veist, eða var ekki að bjóða mér sérstaklega í viðtal eða samráði eða bara hvað sem mér líður alltaf að það sé ekki hlustað að hvað þeir að segja, þú veist, hvað skilaboðin það bara beðið eftir fyrsta villu. Og þá þegar ég búin að tala, þá bara heyrðu, þetta beigir ekki svona. Og þá ég bara, þú veist, ég gefst bara upp. Af hverju að tala við þetta fólk? Það sé ekki hlustað á mig, bara út af því að ég tala öðruvísi. Og mér finnst þetta bara alltaf svo skrítið að margir Íslendingar eru að reyna að segja við mig að ef ég segi águrka, þá þetta fínt. En ef ég segi águrka, sem með pólskum hreimi á bara rangt atkvæði, þú veist, þá það allt í þá skilurðu ekki hvað ég sagði, þú veist, að hugsa tómata og þetta mín upplifun, þetta bara svona, þú veist, dæmi, en þetta lýsir marga, nei, engin. Og þá Íslendingar halda að allir eiga rétt að leiðrétta okkur. Það enginn svo aumur, hann get ekki leiðrétt þig. Já. Akkurat. Og ég vildi bara benda á að það eru talsvert margir Íslendingar sem kunna ekki íslensku, góða íslensku heldur. Það leiðrétta þig. Já. Hérna, ég ætla ekki að vera með þetta yfirleitt, en þú talar góða íslensku og það augljóst að þú lagt töluvert á þig við að læra íslensku. Hvað hefur lagt á þig til þess að læra íslensku? Þetta allt annað mál. Bara út af því að ég með svona tungumála hæfileika. Veist, það ekki erfið fyrir mig að læra tungumál. Ég skil hvað fólk að segja við mig og veist, þó að ég sé með hreim, samt helst ég skiljanleg. Veist. En málið að það eru ekki allir svona. Og ég alltaf að reyna að útskýra að, eru allir Íslendingar bara senar í stærðfræði? Nei, ég held það ekki. Og kunnið þið öll, bara nefnilega öll, reiprennandi dönsku? Nei, ekki heldur. Og þú veist, það eru ekki allir sem geta lært nýtt tungumál, sérstaklega á svona 40 að 50 aldri. Þú veist, en samt við erum að gera okkur besta og það svakalega mikið sem ég gæti sagt upplifun. Svona hvar ert að reka þig á þetta? Þú segir endar að gerist oft á dag, þannig að þú ert börn í íslensku skóla og þú ert foreldri þeirra. Eru það vandamál? Það stundum vandamál og það skortur á skilningi af hendi kennara og skólakerfisins og bara Íslendinga almennt, hvernig þetta lítur út í fjölskyldunum þar sem ekki talaður íslenska á hverjum degi. Til dæmis hver á aðstöða börnum okkar við heimanám. Út af það svo mikið áhersla af svona, veist, góða og hreina íslensku og börnin mín eru send heim með eitthvað svona lestrarvasa og orðaskrifbók og ég eða pabbi þeirra einhver á bara að lesa upp hátt fyrir þau og þau eiga að skrifa þetta niður. En málið ef ég segi þetta rangt, þú veist, það það mistök þeirra, ef það eru villur, þú veist, og það enginn að pæla í því að börnin, þó að börnin mín eru íslensk, móðurmál þeirra
í skilgreiningi móðurmáls íslenska og ekki pólska. Það móðurmál ekki tungumál sem móðir talar, það heldur Það talar ekki pólsku heima ykkur? Jú, en móðurmál skilgrein sem tungumál sem talað í kringum, þú veist, það ríkismál og bara óbúinbar mál. Það ekki móðurinn, það bara hjallkonan. Nei, en það svo margir bara út af þetta svo villandi, þú veist, mother tongue eða native language. Þetta skilgreint líka í íslensku og að það alls ekki pólska í mínu tilfelli. Og börnin minn skynja sig sem Íslendinga, Pólverja og Íslendinga, þau eru í raun og veru með tvo móðurmál. En það mjög takmarkað, þú veist, þessa aðstóð við heimanám og bara í skólagöngunni áfram og það vantar upp á orðaforða. Við höfum aldrei gengið, þú veist, í íslenskan skóla. Við vorum flutt hingað bara 28 ára eða, veist. Og þetta, við erum að læra með þeim, en ég ekki í grunnskóla. Ég get ekki bara sest niður og lært allt sem sonur mér að læra. En það sé ekkert pælt í því. Þau eru bara sendt heim og við eigum bara að bjarga okkur, þú veist. Og þetta stór vandamál í seinni árum. Þegar það komið í framhaldsskóla? Já, nei, bara á svona unglingastigi. Og þá falli börnin frekar út úr námi og... Já, út af íslenska þeirra ekki jafn góð eins og, þú veist. Það að fólk talir rétta íslensku, það var notað áður en að hér voru innflytjendur til þess að halda ómenntuðu fólki á mottunni. Það svona í stéttarlegum tilgangi. Að þú talar ekki nógu vel og þú ert ekki nógu menntuð og þess vegna get ég alltaf verið að leiðrétta þig og bara til þess að þú vitir hver þinn sess í samfélaginu. Heldur að Íslendingar sé að nota þetta gagnvart innflytjendum sem eru mjög í stórum hópum í láglaunastarfi, að þetta sé hluti af einhverju svona arfleifð að halda vinnuhjúunum á mottunni? Já, og það íslenska fyrst og fremst, þú veist. Sem svipan? Já, en þó að það margir innflytjendur sem læra íslensku og tala og skrifa góða íslensku, þá þetta ekki bara punktur, ok, nú eru þið bara öll velkomin og þú mátt bara alveg færa sig í starfinu og svo framvegis. Þetta virkar ekki þannig. Þú meinar að þótt að innflytjandi sé fullfæra íslensku, að þá sé eitthvað lok, þannig eitthvað glerþak eða hvað viljum kalla það? Nöfn okkar og bara við séum ekki Íslendingar, þú veist. Og já, kannski virkaði þetta hingað til. Það sagði mér eitthvað sem var að leita sér húsnæði sagðist bara heita Jón Jónsson. Það þýtti ekkert að heita Agnieszka Sokolovska af því að þú hafði ekki hringt í þetta bara. Að senda atvinnuumsóknir. Þú veist, það eru svo margir. Það var birtist mjög áhugaverð grein í dag á Vísi, held ég, eftir pólskri konu sem búin að vera hér í eitthvað 30 ára. En hvernig þetta virkar í raun og veru fyrir innflytjenda að sækja starf og hvert öll þessi ferðiskraf að fara hjá fyrirtækjum, þú veist, og þetta eru bara fordómar, það ekkert annað. Þannig að Íslendingar hafa ríka fordóma gagnvart innflytjendum og íslenskan notuð til þess að... Já, það fyrst og fremst íslenska. Og hvað gerum við þá? Sumir eru alveg að gefast upp. Það alltaf sagt við að þið að læra íslensku. Nú spyr ég, hvað eigum við að gera við sem að tölum íslensku? Bara halda kjafti og hætta að leiðrétta? Já, nei, það sumir sem vilja vera leiðrétt, en bara virða okkur. Veist, það þetta allt saman svo mikið virðingarleysi. Veist, og það sem Íslendingar geta gert bara vera meira opin og ekki halda að
við erum eitthvað heimskir bara út af því að við tólum ekki fullkomlega íslensku. Það er ekki þannig, þú veist. En Sigurlaug, hún nefndi þolinmæði, þú veist. Ég veit að þolinmæði er ekkert, þú veist, skadlegt, en samt þegar ég las þetta, þú veist, að Íslandingar eiga að vera þolinmæðir, meira þolinmæðir, gagnvart innflytjendum og íslensku þeirra, mér leið eins og ég var 3 ára krakki, eða hundur, þú veist. Nei, þið þurfið ekki að vera þolinmóðir, þið þurfið bara að sýna okkur skilning. Virða ykkur sem manneskju. Já, akkurat. Og kannski hlusta á okkur og á skilaboð sem við erum að reyna að komast á framfæri heldur en að leita eftir beingarfyllum. En svo er líka alltaf, það er erfitt að vera innflytjandi fyrir Íslendinga. Ég hef verið innflytjandi í Danmörku og í Frakklandi. Og það er rosa erfitt að vera með 60 heila en tala svo eins og 8 ára því að maður hefur ekki tök á málinu. Maður getur verið alveg að springa einhvern veginn inn í sér af því að þetta er svo erfitt. Já, og þú veist, það er, markmiðið er að læra tungumál landsins sem þú ákveður að búa í, en samt ég nenni ekki og ég alltaf aldrei og vill ekki losna við hreiminn. Út af ég er pólsk og ég vil ekki vera Íslandingur, ég er innflytjandi þannig að ég get talað íslensku en mér finnst pólsk hreim bara allt í lagi og settið ykkur í okkar spör. Ef þið eru að flytja einhvers staðar til Frakklands, segjum við, og þið lærið frönsku en þið aldrei tala frönsku jafnvel og frakkar og hvernig myndi líða okkur ef einhver var bara að segja ok, hreiminn, þú veist, er bara ógild. Við erum að ógilda þig sem manneskju bara út af hreimi. Hvernig er þetta hægt? Hvernig dettur ykkur í hug að gera þetta við fólk? Ég bara skil þetta ekki. Björk, sem er líklega frægasti Íslendingur í heiminum, hún talar ensku með mjög afgerandi íslenskur heim. Já, og fólki finnst þetta bara krúllegt. Já, bara hluta af hennar, bara karakter. Já, og væri þetta fínt að segja við hana bara losnaðu við. Já. Og þegar þú upplifir það að þú sett ekki full gild fyrir þú losnar við pólskar heiminn. Sem er hluti bara af þér. Já, akkurat. Sem þú ert. Það er eins og að taka af þér bara, þetta er svona barátta eins og bara fyrir að fá að vera samkynhneigður. Já, þetta er, veist, það sem sár vandar á Íslandi, bara almennt, er svona fræðsla hvernig fjölmenna samfélagið virkar. Og að það sé í lagi að fólk tali með hreim og það sé í lagi að tali ekki íslensku fullkomlega og það sé ekki bara í bestu lagi að heyra önnur tungumál í kringum sig og ekki vera pirraður við það. Þetta er annað dæmi. Þú meinar að okkur vinnustað sé eins og svo að það eru 3 Pólverjar að tala saman? Já, til dæmis. Eins og það sé eitthvað í gangi sem að þeir ætti að fá að vita? Nei, þessi Pólverjar eru ekki að skipta sig af ykkur. Þeir eru bara að tala, þú veist. Hvernig, þetta er aftur það sama, hvernig myndi líða ykkur ef þið voru bara 3 í útlöndum að tala saman íslensku og einhver var bara að skamma ykkur fyrir þetta og banna og bara beinlínis banna ykkur að tala móðurmálið og þú veist, þetta er bara eitthvað rugl en það eru margir sem gera það. Þá þarf eitthvað stórkostlega breytingu, það þarf eitthvað bara umturnun á hugmyndum Íslendinga íslenskuna. Já, það er, þú veist, en það er, nú er mikið talað jafnréttisfræðslu í grunnskólum og en Íslendingar skilja jafnrétti sem kynja jafnrétti og það er bara punktur, þú veist, og það sé ekki hluti af þessari fræðslu er ekki, þú veist, innflytjendamál og fjölbreytileiki og bara allt, nei. Þetta eru bara
hvítir miðaldra karlar að tala við hvítar miðaldra konur. Og okkur finnst líka, ekki öllum, en samt, það eru margar konur af erlendum uppruna, að íslenskar feministar eru að bara skilja okkur alveg eftir og út undan. Út af, þú veist, feminista umræða snýst ekki konur af erlendum uppruna. Við erum bara... Snýst ekki ykkar svona kröfur eða erfiðleika? Já, akkurat. Ekki bara tungumálið, heldur bara stöðu ykkar í samfélaginu? Þetta allt, þú veist, þetta stór vandamál. Og núna... Því að sko feminismin myndi nú styrkjast mikið við að taka þær konur sem að kannski þurfa helst að berjast fyrir bættum rétti. Að tala ekki fyrir okkur. Þetta líka eitthvað sem svakalega frustrandi, að Íslendingar eru að rannsaka innflytjenda í stað þess að tala við okkur. Veist, það eru ýmiss konar háskóla rannsókn á stöðu innflytjenda og við erum að svara ýmiss konar kannanir á netinu. En það eru niðurstöður kynntar og það sé ekki einasti útlendingur á staðnum. Það er að tala íslensku og útlendinga og það er alltaf íslendingar sem eru að tala saman. Já. Þetta ávið margir hópar sem eru skildir svona eftir. Þannig að það þú veist, hvort það séu feministar eða einhver annar hópur. Við myndum þykja það að vera gefin rödd. Það hefur orðið breyting. Ég manna eftir fyrir nokkrum árum að þá heyrði ég í Morgunútvarpinu, ég hef sagt þetta kannski áður, þá heyrði ég í Morgunútvarpinu viðtal við 2 pólskar konur sem voru að tala og það var svona úttalað með hreim og það var eiginlega fyrsta skipti sem ég heyrði bara verið að tala við pólskar verkakonur og það var bara að tala verkalýðsbaráttu og störfið þeirra og það var ekkert svo stórt atrið að það væri innflytjendur, það bara vildi svo til að töluðu með pólskur hreim og ég var voðalega ánægður og sagði, nú kemur meira þessu, svo gerðist voða lítið, en samt svona finnst manni svona undan fyrir 2 ára, það er eins komið frétta fólk sem að tala með svona eilitlum hreim, það er svona pínulítið, sérðu eitthvað svona, er þetta eitthvað pínulítið að skána? Það gæti verið, en þú veist, þetta bara svona kallar good PR. Og þú veist, þetta eru fréttastofur en stóra málið í raun og veru samfélagið, þú veist. Og svona, hvernig horft á okkur og farið með okkur á hverjum degi, bara í búðinni og bara, þú veist, allstaðar. En vinnumarkaður, það það erfiðasta. Húsnæðis og vinnumarkaður, þú veist. Það svakalega mikið mismunun. Og mér finnst það sorglegt, bara sorglegt að hlusta á innflytjenda eða á aðra kynslóð innflytjenda sem eru alin upp hér og tala bara íslensku eins og Íslandingar, þú veist, við fóru í skólan hér og í kafinni og allt, en eru með útlensk nafn eins og barnið minn og þau lenda líka í sama, þú veist, hópi sem ekki tekin til greina þegar það sé ráðinn í yfirskoðunarstörf. Bara út af því að það stendur ekki einhvers dóttir eða son, þú veist, á ferðskránum. Og það er alveg sama hvað þú gerir, þú verður aldrei viðurkennd. Nema þegar það sé leita sérstaklega til pólskumælanda eða veist, ef það sé leita til túlk eða veist, pólskumælandi þjónustufulltrúa eða eitthvað slíkt, veist. En svona almenn störf þar sem þú veist, óglýst einhver svona staða bara hvar sem þá varla tekið til greina að bjóða útlending í atvinnuviðtal, þú veist. Þannig að þetta mín upplifun, þetta ekki einungis mín upplifun. Þetta mikið megin í samfélaginu. Agnieszka, takk fyrir að koma. Takk fyrir. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni fjörug,
opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Já, þetta eru lokin á rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka öllum þeim sem tóku viðtal hér og Laufey Líndal fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakka ég náttúrulega mest sem hafið verið að hlusta og horfa og breytt þessu samtali okkar í fjölmiðlum. Minni á að þið hafið byggt upp dreifikerfi samstöðunar bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem að þið hafið heyrt hér eða séð, og þá finnir fólk okkur á Facebook og það byggir upp dreifinguna þar eða YouTube og það byggir upp dreifinguna þar eða í öllum hlaðvarsveitum. Við erum bæði undir nafni samstöðunar og einstakra þátta. Við erum í útvarpinu á 89,1 á Stórhöfuðborgarsvæðinu. Það má líka sækja þær útsendingar á spilarann. Spilarinn er á netinu, spilarinn.is, og svo spilar líka app sem að má hlaða niður í símann og hlusta á samstöðuna og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem er í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Símann. Þar erum við með 5 á fjarstýringunni. Svo erum við komin í kabalkerfin hérna suður með sjó og kannski, ég veit ekki, munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sína viðskiptunum upp á efni frá samstöðinni sem er 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunar, allan ársins hring, samfélagsumræða við þetta borð og í öðrum þáttum samstöðunar. Það sem að knýr samstöðuna áfram er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifendur. Það eru þeir sem að gefa okkur afl til þess að halda samstöðunni gangandi og vonandi að byggja hana upp. Ef þú vilt slást í þann hóp bakhjarla samstöðunar sem að telja að samstöð sé mikilvæg í lýðræðislegu samfélagi, að umræðu vettvangur hérna skiptir máli og fréttinur okkar skiptir máli, að þá getur þú slegist í hópin með því að fara inn á samstöð.is, þar er hnappur sem ástendur áskrift, þar getur þú skráðið fyrir grunnáskriftinni sem er 2.750 krónur, þú mátt borga meira þú vilt og þeir sem að kjósi getur látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið, en það er einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Við látum þetta gott heita í kvöld og svo verður rauðaborð hér aftur á morgun klukkan 8. Góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.